dosbarth 85. Bore da iawn I chi gyd a chroeso nôl ato ni yma yn Llanelwedd, lle ni'n parhau I fwynhau y sioe odidog yma, sioe Frenhinol Cymru. Mae'r maes yn prysuro a chyffrod I mercher yw dimlo'n barod. Dydd Mercher, diwrnod y cobie. A prynhawn yma fydd yr eisteddle yn sicr o dan I sang a phawb yn barod am sioe yn llythrennol. Chydig bach wedi 8 o'r gloch a'r Prif Gylch fel arfer yn rhedeg fel watch a mor ddibynadwy ag eriod wrth yn ochr I mae Rob Jones. Bore da iawn I ti ar fore di Mercher. Bore di Mercher, yma ni off to de. Ie, fi'n gwybod. Ac cyn bod ni'n troi'n sylw ni at y peth mawr, yr adran dy, dy ddileit di yn cyrraedd yma heddi ar ddi Mercher? Ie, ar y trydydd diwrnod fel arfer, dyma'r diwrnod cyntaf fe welwn ni'r adran by. Ni wedi gweld 3 o'r 5 adran Gymraeg, yr A, C a D, ddo, a maen nhw yma heddi to. O na, mae'r C yn benni fori, a D ar, fel wedon ni'r adran B, a cipolwg gynta ar yr adran A bydd o dan y beirniad Richard Miller. Ie, ac Richard Miller, heniarth, wedi, 1995. Ie, maen nhw wedi bod mwy tim dyma bach o amser odyn. Maen nhw wedi gweithio'n galed I fagu batrwn o adran B, maen nhw yn magu adran A. Fyd, a wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda'r ddoi adran, ond fe drafon ni yr adran B heddi, maen nhw wedi cael, yn credu, 2 bencampwriaeth, prif bencampwriaeth yma gyda poni Roson Shem, ag beth arall oedd Heniath Woodwind, march, maen nhw wedi magu, ond wrth gwrs yn enwog yw'r gaseg Earth Windflower wedi cael ei magu gyda Jesse Parry Williamson o brydfa Earth Richard a'i partner Meirion yn y brydfa Heniarth wedi parni honna a wedi ennill fan hyn rhyw 6 o weithiau. 6 o weithiau. Ennill dosbarthu 6 o weithiau a thi mlaen. Mae wedi bod yn is-bencampwr unwaith a buodd hi'n bencampwr dros popeth un flwyddyn a wedyn cael tocyn bach mewn llaw I fynd I sioe gethyn y flwyddyn. Y gorau gallu di wneud yn y sioe hyn. So mae'n llwyddiannus iawn. Tocyn air ne. Y tocyn air. Ie. Wel, fydd yr adran by yn nes ymlaen yn y rhan ddeheuol y Prif Gylch. Ond yn y canol, fi credu allwn ni weid yn ddigon hyderus, dyma fydd lot o'r sylw a'r cyffro gyda'r cobie. Mae di Mercher yn hanesyddol, ti'n gweld y dorf yn chwyddo o gwmpas y Prif Gylch yn dweud? Odi, mae rhywbeth yn bwytu'r cobyn Cymreig yn y sioe Frenhinol, a fel I ni'n gweud, maen nhw'n cael ganol y Gylch heddi, nhw sydd yn holl bwysig i'r sioe ag i'r dorf heddi, fel yw ti'n gweud. A bydd tipyn bach o sŵn amser dewn ni diwedd barni yr adran, ond ddo fe welon ni'r cyffyle ifanc, y cobyn ifanc, ag heddi amser yr oedolion yw y cesig gwag, cesig magu a'r meirch. Ac oedd tipyn o batrwm yn dod gyda y beirniad a'i ddewisiadau fe o edrych yn ôl ar ddo, sef Mr Ernest Gant. Ie. Ac o ti'n gallu gweld bron, unwaith oedd wedi wneud ambell I benderfyniad, le oedd y patrwm? Ie, oedd e'n glir I bawb tu fas y cylch, ti'n gwybod beth oedd I batrwm e, a I wedi gwir, mae rai gweud ni'n cael nodiadau wrth cyflwyno cyn y sioe a beth oedd e'n gweud ar bapur oedd e wedi wneud yn y cylch, a mae hwnna beth pleser I weld rhywun yn dilyn y geiriau gyda, tyma bach o bwrpas yn y cylch. Ie. Ond ie, dyma'r diwrnod y cobiau yw mae rhaid gweud, a maen ganol y cylch heddi, a gan bod y tymerau wedi cwmpo tyma bach tu fas yn yr awyr, fe welwn ni bydd y tymerau yn dwym iawn yma ganol y cylch. A fel nis eisiau bod. In the far end, in the men's pavilion of the main ring, we'll be soon to start the section B. So we'll be having the junior classes this morning. So we'll be starting with class 33, the earring top. And I'd like to take this opportunity to welcome our judge, Mr Richard Miller from Henry Stud in Fariside, Carmarthenshire. No stranger to this ring, having worked many, many times with the Henry ponies. As I weld yn nifer o boris yn dod, i'r ffilm ar hyn o bryd, a fi'n siŵr i'n wylir o gyffylau o'na, Mr Richard Miller, fod yma I farn.
Dydd Mercher, diwrnod mawr yn y Prif Gylch, ac wy'n credu llewyd yn ddigon hyderus fe fydd yr eisteddle dan I sang fan hyn yn edrych ar y cobiau. Diwrnod yr adran dy yw hi, ac wrth yn ochr I hefyd, bydden ni'n gweud gyda un o seddau gorau, y sioe. Mae rhaid gweud, oedden hynny yn y seddau gorau. Mae Rob Jones, croesato ni Rob. Diolch I ti. Da iawn I gael dy gwmni unwaith eto. Ac mae 'na rhywbeth am brynhawn Dydd Mercher. Mae'r Prif Gylch yn agor yn Llydan, ac wyt ti'n gallu timlo y naws y newid. Ni'n gallu clywed y peth cyntaf yn y bore, yndyn ni, mae digon o sŵn, digon o dorf yma. Dyna fe, ond y cobiau, fel wyt ti wedi gweud, sy'n holl bwysig heddi ar ôl gweld y cyffle ifanc, y cobiau ifanc ddo. Heddi fe welwn ni'r cesig a'r merch, ac wrth gwrs yr holl bwysig prif bencampwriaeth prynhawn am tlws, am cwpan tywysog Cymru. Gorau gallu di wneud os wyt ti'n cadw cobs. Ac mae yn sioe unrhyw un wyt ti'n gallu gweld fel mae pobl, wel, maen nhw y tu fas, mae'n arhesu o bobl tu fas yr eisteddle a'r brynhawn Dydd Mercher, pawb eisiau'r sef yna. A mae gymaint o wledd i'r llygad. Odi mae a wedi gwir, does dim rhaid bod ti'n cadw cyffyle neu copyn. Mae pawb jyst yn gwybod bod y sioe Frenhinol a'r brynhawn Dydd Mercher am bopeth am bwyti'r copyn, a mae rhaid fynd I weld a clywed. A twmlo. Ie, mae'r synhwyrau gyd yn cael eu tanio, a teuluodd yma, plant a phobl ifanc yn ogystal â'r to hun. Ie. Ffrindiau da fi dram o'r dod i'r sioe Frenhinol tro cynta, dyna beth maen nhw'n cofio prynhawn yma. Gwych. Wel, dyma ni y gŵr pwysig iawn yn beirniadu yr adran dy, Mr Ernest Gant, a wedi wneud gwaith ardderchog yma ddo, ac o ti'n crybwyll Rob, o edrych ar ei benderfyniadau, a'i feirniadaeth ddo, oedd na batrwm penodol gydag e. Yn bendant I fi, yn lygad I, oedd e'n glir pwy sort o anifel, pwy batrwm oedd e moyn, achos oedd e yn dewis nhw. Y dosbarth cyntaf yn hyn, sef y gasau gwag, neu'r adfarch 4 I 7 mlwydd ddod, a'i liged craff, ti'n gallu gweld I liged yn dwyt. Dyna beth o'n i'n gymeriad yn perthyn I wyneb e. Odi, mae fe'n cael sylw, a does dim neb yn mynd I effeithio hwnna, ti'n bod, wyt ti ddim yn gweld yn edrych rhywle ond at y ceffil sydd I flaen dda fe. Mae hwnna'n beth sy'n dangos bod e'n cymeriad y gwaith yn bwrpasol ac yn ti'n bod, mynd I fod yn deg I bawb, achos o'n i'n gath ambell I ddosbarth mawr ddo, o'n i jyst oedd e'n tynnu sylw I bod e'n dechrau, gwmws fel welon ni, ond oedd y ceffil diwetha'n cael yr un sylw. O parch iddo fe. Arbennig. Felly, 17 wedi nodi bod nhw am gystadlu, 13 wedi dod yma heddi. Ffigwr sy'n dyblesio di? Bydd e'n bleso Mr Grant, dwi'n siŵr, achos Mr Grant yn un o fi, achos, ti'n bod I gael rhan fwyaf o'r dosbarth mlaen, mae hwnna'n tipyn o gamp. Ar safle yn ddafyd, o beth fi'n gallu gweld, mae'r anifeiliaid yn y gyd. Mae bob un o'n nhw, does dim un gwael I gael i'n negad I. Tipyn bach o waith gyda fe wneud fan hyn. Os. Felly'n cael yr olwg gynta. Wrth iddyn nhw gerdded o gwmpas y cylch. A mae hwnnw yn bwysig yr olwg gynta yna, yr argraff cynta maen nhw'n rhoi ar y beirniad. Mae'n holl bwysig, odi wir. Os ydy dy geffil yn dod mewn tu flan i'r grandstand fan hyn a cael ofan, wel ti'n gallu colli popeth, ti'n bod mae rhaid i'r geffil ddod mewn i'r sioe a wneud sioe. Atgoffa ni am y patrwm, ac atgoffa ni beth sydd yn mynd â llyged Ernest Gant? Wel, oedd e moyn rhywbeth a tyma bach o fel o hyd, tyma bach o'r stretch, scope, fel ni'n gweud yn Saesneg. Rhywbeth tipyn wedyn ni yn hen ffasiwn mewn ffordd, patrwm hen ffasiwn. Digon o gorff, digon o asgwrn, ond yr un beth, mae rhaid ni drafod y beth cyntaf yn bore fyd, oedd e'n gweud yn glir bod e'n moyn digon o benôl. Oedd e'n moyn y part ôl I fod e'n gryf, digon o muscle na, dyna le mae'r nerth yn dod i'r cobyn Gymraeg. Gan gofio, wrth gwrs, I hanes, fel cobyn. Ceffil gwaith. Ac I fod yn glir o'n i'n gweud yn gynharach, ni'n cael nodiadau wrth gyflwyno, a beth oedd e'n gweud ar bapur, wy'n credu wedi bod digon clir yn dewis yn y cylch. Ambell waith, ti'n bod, wyt ti'n darllen lan beth mae bobl yn gweud, mae'n anodd gweud ambell waith wrth gwrs, a wedyn mae pethach yn newid yn y cylch. Ond mae ddiwysiant wedi bod digon clir, digon bwrpasol. Wel, mae yn tynnu nhw mewn nawr, ac maen nhw yn dod yn ei llinell ar ôl i'r beirniad
Ernest Gant gael y cipolwg cynta arnyn nhw. Ie, ar hyn o bryd, gaseg i bobl gyda ni ddo yn edrych ar y copiau ifanc, mae hon yn real batrwn to tir gwyn Monica Mai i Mr M Roberts. Wy'n siŵr enillodd Mr Roberts ddosbarth ddo a ceffeil bach arall. Felly mae'r beirniadu wedi dechrau ar fore di Mercher a mae'n argoli i fod yn ddiwrnod ardderchog unwaith eto yma yn Llanelwedd. Second. Felly, i ni'n dechrau nawr gyda'r cyfle i Ernest Gant i gael golwg manylach ar bob un. Ie, tir gwyn Monica Mai wedi cael eithon ni mewn ar y brig ar dachrau y dywys i fod yn glir. Mae Monica Mai wedi cael ei fagu gyda Mr M.W. Roberts, y march Gwenllan Samson a'r dam Gylch Magi. Mae hwnna rhywbeth sy'n dalan ligad i y gwad yn ni'n siarad trafod fan hyn, Gwenllan Samson a Gylch Magi. Mae Gylch a Gwenllan oedd lot o'r gwad na yn enillydd y ceffylau ifanc. So, ti'n gweld beth sy'n ei ben e? Wyt. Ti'n gwybod, mae fe'n edrych am yr patrwn hyn a mae'r gwad na yn helpu bown o fod. Diddorol. Pleser gweld y cesig gwag hyn mewn gran da, dim rhy dew. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n bwysig iawn i'r gymdeithas Cymraeg ar hyn o bryd. Mae nhw'n rhydd yn ei symud dim chwysu a cario gormod o bwysau ar problemau mae'r gallu achosi. A oedd hwnna'n glir ddo fyd yn dod? Oedd ambell i nifel eitha, ti'n gwybod, ffit mewn ffordd. A oedd dim ofn gyda Mr Gant i ddim edrych efo hwnna, jyst edrych arno'r corff a popeth dylai fe. Ie. Na, pleser gweld rhai'r cyffylau flwyddyn hyn. Daeth holl bwysig na gyda cerdded oddi wrth y beirniad ac yn rhoi trot fach nôl tuag ato. Ni'n gallu gweld pwy mor bwysig yw'r parti. Ni'n gweld y coesau yna'n symud, mae gofyn bod nhw'n symud yn syth. Dyna beth yw pwrpas yr pishin hyn o'r beirniadu. Dan y Morwenna, fydden ni'n dychmygu sydd wedi ni gyda. Ie, dan y yw e, so wedyn ni'n dychmygu pwy yw i. Eiddo i deulu ratro, yn deulu cyfarwdd ac enwog iawn yma yn y sioe wedi bod yn gefnogol ers blynyddoedd, ac i ni'n clywed hynny hefyd yn yr eisteddle. Ie. Droged a Stormy Tempest yw'r march dan y Madeline yw'r gaseg. 971 nesa mas i teulu'r Charmans, Rhyd Eilian Welsh Princess wedi cael ei fagu gyda Alun Hughes a'i deulu yn Sir Fôn. Wrth y march Brynhaethon New Image ac allan o casgob Powys Princess y gaseg ddi sy'n nesaf i fynd. Cyfle weld y cerddediad hefyd a bod yr trad ddim yn troi mewn. Oeddi'r patrwm yn glir fan hyn, fydde ti'n gweud? Eto, wedyn ni bod e, i wedi gwir, wedyn ni bod e. Mae'r lliw yn wahanol, ond mae'r patrwm rhywun beth, un ligad i. Ydy'r lliw yn rhywbeth sy'n bwysig i Ernest Gant, neu... Dim o gwbl, oedd wedi bod clir yn gweud na ffasiwn i'w lliw, i wedi gwir, dyw e ddim yn ei gwynt dim gwahaniaeth i'r geffil.
Dyna ni, Rhydeilian Welsh Princess. Iddo I deulu'r Charman. Ac yn ddosbarth cryf iawn I ddechrau'r cystadlu gyda'r adran de. I ni'n troi at rhan ucha'r Prif Gylch, at yr adran A ym Merlod Mynydd Cymreig. Ar ebolion blwydd o'd, sydd o dan ligad y beirniad Judith Reid, o Hwlffordd, a dyna hi, yn edrych yn fendigedig ar y ddimercher wedi wneud shift o waith ddo, Rob, yn do? Lot o waith o yn y tymeredd yna, ac eto, Judith yn y farn I, oedd yn bwrpasol yn edrych yn gwmhws beth oedd wedi ysgrifennu cyn y sioe rhywbeth. Eto, a tyma bach o'r sgôp yma, rhywbeth gallet ti farchogaeth, rhywbeth am farchogaeth, ac edrych am rhywbeth oedd yn Gymraeg yn ei batrwn, a yn bob yn y lledd fe nath I yn gwmhws ni. A pan wyt ti'n gweud yn Gymraeg yn ei batrwm? Ie, mae'n anodd I egluro beth yw Cymraeg, ond wi o hyd yn cofio beth o dy ci yn gweithio fi, na bwtsiwr o dy ci, so allwch chi wneud beth chi moyn o hwnna. Ond o dy ci wedi gweud ceffil Cymraeg, neu tymod, unrhyw adran Cymraeg, dylen nhw fod llondechot. Yn naturiol yn llondechot, dim just bwydo nhw'n dew. Os ti'n troi mas ar mynydd yn ganol geia, bydde fe'n still yn disgwyl eitha solid. Bod ei gallu edrych ar ôl ei hunan, bron? Ie, a dim bach o drwch yn y corff, dwi'n cario digon o bwysau mysl yn naturiol. A wedyn ar dros ben hwnna, ar y trwch, mae eisiau tyma bach o'r pert. Yn y pen yn bendant. Cwt yn uchel, tyma bach fel yr Arab. Ti'n gwybod, mae rai cofio mae Arabs I gael yn gwad y Cymraeg I gyd. Ac maen nhw'n anifeiliaid pert. Y pertas I gael mae rai yn gweud. Ac mae'r pen a tyma bach o dish lliged mawr. Felly rhywbeth ffein yn y wyneb yr cryfder yn y corff. Digon o gorff. Digon o asgwrn fyd. Ti'n gwybod, yr asgwrn yn y coesau nhw'n ambwysig. Wyt ti'n moyn tyma bach o drwch glân fyna. Wyt ti ddim yn moyn fel coesau fel pensils bach. Yn tria cario'r corff na. Ie. Yr elfen ymarferol yn perthyn iddo fe. Ie. Judith Reid yn Wraig ffarm, yn rhedeg ffarm. Da godro, wy'n deall. Mae rhyw gant a 15 o Holsteins gyda nhw, so mae siŵr o fi o lan yn godro bore yma cyn dod ma fe. Wy'n gweithio nag I wi, ond falle rwy'n gael day off heddi. Deall bod Mrs Reid, fel nath I ddo, I weid y gwir, ddim yn plesio popeth I ddechrau. Mae'n dod ar llynelli mewn, fel maen nhw'n gwmpo mewn, a wedyn fe fydd dewis ar ôl ni. Wy'n Aberdeen, gŵr newydd, Dora, Brydfa, Islin. Yn dangos. Yn dangos, ie. Wy'n credu bod yr number wrong ar ei efenau. Dy bach o hast bore yma, falle. Ie, what a dig. Os yw'r number yn wir, maen nhw'n gweud taw Ebo Claire Willis-Burton Hope Tacey yw'r anifel.
A Judith Reid yn wraig ffarm, o'n i'n sôn yn rhedeg ffarm Modro, ond I thad Brian Reid yn 92 mlwydd o'd, ac oddi wrtho fe, mae wedi cael y diddordeb mewn ceffyle, o fe yn hela, a diddordeb mowr mewn merlod mynydd Cymreig. Ie. Fel mae hwnna eitha amal yn digwydd yn diwedd, mae fe'n y teulu, mae fe'n y gwad, mae'n gweud. Cael golwg manylach ar bob un ohonyn nhw ar ôl yr argraff gynta. Llyged pert. Llyged pert, odi, mae pen bach a llyged bach ffein ar y ceffil bach hyn, fel o'n i'n gweud, digon o gorff, digon o drwch, llond I got, ond eto mae rhaid cael yr elfen ffein yna. Pert ffein. Ie. Ti'n edrych ar gwynebau bobl yn wyt ti, dyna beth sy'n tynnu dy sylud I. Mae'r un beth ar cyffyle. Ydy, wrth gwrs. Senators Masterclass. O'r march Senny Kendall. Ac allan o'r gaseg Little Wern Carry. Ni Judith Reid yn edrych yn fanwl ac yn rhoi sylw I bob un o'r merlod yn unigol. Justin Davies, brydfa Popsters, ond mae Justin a'i wraig Heidi Bennett yn enwog iawn yn trafod cyffyle bobl eraill paratoi a trafod nhw, so wedyn ni ddim ceffil Popsters yw hwn siŵr o fod yn talu I gael dod yma. Gewn ni weld pwy yw nawr. A'r berthynas bwysig yna rhwng rheini sydd yn trafod ac yn arddangos a'r perchnogion. Ie, ti'n gwybod mae pawb sy'n cadw cyffyle ddim yn gallu rhedeg y cylch. Mae'n bwysig bod bobl yn cynnig y gwaith na. A does dim un sy'n fwy fysi na Justin a Heidi wythnos hyn. 18. Ie, i'r enwog Sandy Anderson, brydfa Thistledown Eileen Moore wedi cael ei fagu yn brydfa Thistledown Heniath Showbiz yw'r tad ac allan o Thistledown Eileen Dwf. Gweld tym bach o wad heniath, beirniad yr adran B I ddod. Mae'n ni'n gweud yn sôn bod Richard Miller yn magu adran A B. Dyna ni'n gweld march tad y ceffil bach. Oedd tu flaen y beirniad Judith Reid, cario prefix heniarth. Judith Reid di beirniadu yn Heleth yn Affrica, wedi bod i'r Iseldirodd, a'r sioe mwy lleol fel Llambed. A'r sioe tair sir hefyd. Mae'r amgylchiadau'n braf iawn heddi i'r anifeilied a'r rheini sy'n dangos y tymheredd digostwng. Odi wir. Mi'n siŵr bydd digon. Bydd y tymheredd y cylch yn poethi. Mae'r rhaid gweud ni. Tir pentre, Ace Jackson I H. Williams, mas nesa. Lynard Jackson yw'r march a tir pentre Petal y gaseg. Sy'n symud yn rhydd ac yn dda fyd, fi'n siŵr bydd Mrs Reid yn cofio hwn. A mae rhaid bod e'n dimlad hyfryd achos yw ti mor gyfarfod yn neud hyn pan maen nhw yn ymateb yn hollol gywir I ti ar y pryd. Odi, mae fe'n bwysig. O ti yn becso falle, mae'r dorf, mae'r cobia drws nesa, mae'r lot o sŵn, mae'r gall. A ni fel ifanc, ceffil blwydd I hwn gofio, mae fe fel dy blant i'n Odi, llai o brofiad. Odi, tipyn I gymeryd mewn a ambell waith, maen nhw yn gallu just planto a meddwl, god, mae'n gormod I fi. Ond na, fe ath e'n dda.
10 gyda llaw nath rhoi henwe lawr I gystadlu 2 ar 10 wedi dod yma heddi. Digon da, wir. Jones a Roberts, Nerwyn Gwalch. Wedi cael ei fagu yn brydfan Nerwyn gyda Wyn Jones. Nerwyn Llenior yw'r tad ac Nerwyn Gwenol ag aseg. Ni'n gweld mae pin bach ar siaced y beirniad. Mae bob beirniad yr sioe Frenhinol blwyddyn hyn yn cael y pin bach air I atgofio bod nhw wedi cael beirniadu yn y sioe Frenhinol a'r pin wedi cael ei rhoi gyda'r Gymdeithas Gymraeg. Am y tro cynta Lenny? Ie, tro cynta Lenny, ie. So pawb sy'n beirniadu'r adrannau Cymraeg neu'r rhanfryd Cymraeg fe gewn nhw un o'r pins bach I ni gadw. O, mae hwnna'n rhywbeth neis i'w gadw, yn dwi? Odi, neis. Yn gofnod pwysig. Ie. Wi ddim wedi gofyn os ydw i'n air bir, ond gewn ni weld. Ewn ni lawr i gael chat, oi. Ie. Distracta iddi, gymera di fe. Ie. Nerwyn Gwalch yn hyn. Nesa mas I Mr Griffiths, I lar Denfar. Nawr te, ffrind bach I ni, yn dyfe, Owen Griffiths. Sydd oedd e'n cyflwyno gyda ni ddo, a fe gwyn I lais heddi to, dyma poni bach mae Owen wedi magu I lar Denfar, yn frawd I boni bach sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn blwyddyn diwetha, neu blwyddyn cynt, ond mae hwn wrth y march Waxwing Flypast, ac allan o Waxwing Dainty Diner. Llond gwad waxing, sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn, wrth gwrs. A Dr Owen gyda llaw. Ie, fi'n deall. Do. Ond fe nath ei dderbyn y ddoethuriaeth Dydd Llun. Do. Bydd rhaid parchu fe nawr, yn bydd e? Bydd, gyd I ser. Ie, na fe. Ilar Denfar. Yn dwylo brofiadus, Sam Mosley, un arall sy'n yn trafod cyffyle I bobl. Owen yn rhif isi ddangos yn disgu. Ie. Sam yn neud y gwaith. A dangos yn dipyn o yrfa, ydy? Odi, fi'n credu bod e, ie. Odi. Wy'n credu nawr mae wedi cael gweld pawb un ar ôl llall. A fe eiffi nawr am wacen fach I gael camaru cyn benni a penderfynu. Stiwardiad yn cadw cwmni i'r beirniad. Ie, maen nhw'n handi iawn. Yn ogystal â nid yn siŵr bod y drefen yn iawn. Edwin Prosser yn ni'n gweld fyna wedi beirniadu'r adran B yn y sioe hyn blynydde cynt, so mae fe'n digon cyfarwydd a bod yn canol y cylch yna. A mae yna dimlad braf mae Lenny o aduniad a chael pobl yn ôl at ei gilydd. Ie. Mae'n od fel yw ti'n anghofio'r blynydde cynt. O'n nhw digon gwael I ni gyd yn dod e, ond mae rhywbeth fel y sioe fawr yn helpu anghofio os gallwn ni. Odi. A gywinebau newydd yn enwedig pan I ti'n edrych ar y dosbarthiadau ifanc, yr ebolion yma, y cyffele newydd I ni wedi gweld Lenny yn cael ei cyflwyno'r gwad newydd. Ie, ar ôl 3 blynedd o'r Covid, mae bobl yn cadw magu wrth gwrs bydd yr cyffele ifanc blwydd, 2 flwydd a 3 flwydd falle. Byddwn ni ddim wedi gweld I gwynebau nhw o blaen. A mae hwnna'n bleser fyd. Mrs Reid yn cymeryd I amser I fod yn siŵr. A Mrs Reid I hunan. Odi. Wedi cael sawl llwyddiant ar hyd y blynydde. Odi, Haverford Cirrus, fenllodd hwnna'n 2006, fi'n credu, Haverford Imp, Haverford Little Maid, Haverford Hayes, beth ni'n cofio yma, Misty Maid, spel fach yn ôl. Dangos faint o blynydde mae wedi bod yn cadw'r adran A. Ie. Na, mae digon, mae
yn ganol Gylch, mae wedi dangos digon a ennill digon fyd, ond ei gwaith heddi yw penderfynu, a mae wedi penderfynu gofyn i'r cwpl gynta o'r rhes gynta i fynd mas. Mae rhaid cofio fe dynodd nhw mewn yn dim ordor o gwbl, just fel o'n nhw'n gwmpo mewn. So yw'r cynta sy'n ar y llinell fach hyn, dwi'n ddim yn meddwl bod yn gynta ar hyn o bryd. Does dim trefen ar hyn o bryd? Dim ar hyn o bryd, na. Cymryd i amser, nid yn siŵr. A mae'n prysuro gwmpas y prif Gylch yn barod. Odi mae, yn dwi. Ti'n clywed ni. Felly dyna ni. Marsh Caligula. Berchen i John Luden. O'r march Haverford Walk in the Clouds. Ac allan o'r gaseg Cwm Sera Eli. Mrs Reid, mae'n dechrau cerdded i'r canol. Ni'n gweld o'r efannau'n dod. Mae'r eiliadau yn gyffroes, cofio, pan ti'n trio darllen wyneb a'n rhoi dim. Mae hi'n ar un peth a bernion y copiau. Dyw'r gwyneb ddim yn dangos gormod i ti'n o gwbl. Ni di bod y blynydde cynt, yn cael tipyn bach o sport yn edrych ar y gwynebau. A ni'n gallu gweld digon agos ar y teledu, wrth gwrs, a mae ambell un, wyt ti'n gallu gweld mae'r llygar yn mynd. Ond ni'n trial ddo. Dim clyw. Na. Stewart yn cael gwybod nawr falle. A drafodaeth, mae'r het i ffwrdd. Rhys Williams, fi'n nabod y dyn. 63. Yn y lled yw Four Oaks Skyfall. I Rhys Freeman ei hunan yn y perchynog. Wedi cael ei fagu gyda Wendy Low Barnes, mas o'r march Four Oaks Carfel ac allan o Thistledown Skyfall. A digon o gyfeillgarwch rhwng y cystadleuwyr hefyd. O'n i'n gweld Justin yn gweud da iawn. Pwy fydd yn y trydydd safle? Dyma'r trydydd i Owen Griffiths. Ilar? Ie. Ilar Denver yn drydydd, efe? Ie, wy'n... 5-9-5-9 and 6-9-6-3. Mae'r tynnu still yn mynd mlaen ma, i ni just i egluro. Mae Rhys Freeman ar y brig, a dyma fe a Four Oaks Skyfall. Ac yn ail ar hyn o bryd i Sandy Anderson yn dwylo. Justin Davis, Thistledown Ellen Moore, ac yn drydydd yw Owen Griffiths yn ffrind ni yn cyflwyno ac gyda Ilar Denver. Allan o'r march Waxwing, Fly Past, a'r gaseg Waxwing Dainty Diner. Chi'n clywed wrth y bloeddio mewn yr eisteddle bod hi yn llenwi'n barod a lot o gefnogaeth i'r gwahanol ddosbarthiadau yma ar fore di Mercher. Ond yn sylw ni ar yr ebolion gyda'r adran A. Yr ebolion blwydd ddod i bihafio'n arbennig. Odi, ma' nhw. Ac yn disgwyl yn dda fyd, mae rhaid gweud. Mae'r tri cynta hyn wedi troi mas yn bert iawn. Dim gormod o bwysau. Ac mae'r stori'n wedi bod yn eitha clir dros y diwrnodau y gofal yma maen nhw'n cael a pa mor bwysig yw hi bod nhw'n cael i gorfwydo yn gynnar iawn yn ei bywydau fel bod e ddim yn straen ar y cymalau a bod nhw'n tyfu naturiol. Yn bendant, mae fe'n holl bwysig. A diwedd dydd, ceffil mewn llaw i weheddu, tymo mewn 3-4 blynedd, bydd y blentyn di ar ei gefenau, so mae gofyn bod e'n gallu neud yn bach o waith yn dyfe. Felly dyma ni y cynta, sef Four Oaks Skyfall. Aelod i Rhys Freeman. Yr ail, Thistledown Eileen Moore. Ac yn drydydd, Ilar Denver. Ac y ddau ohono ni yn gyfarwydd iawn ar perchennog
Owen Griffiths. You can see in the first class for this morning, the welcome to Tony, he's the other goal. The student must give a time decision. She's handing out with that. The first prize winner, class, this is number 63, Peace Freeman. So, congratulations, Peace, with the next class. This is for Skyfall. Second, is number 58. Felly mae yna benderfyniad yn rhan ucha'r Prif Gylch gyda'r merlod mynydd Cymreig. Yr adran A, a'r ebol blwydd sydd wedi dod i'r brig yw Forox Skyfall. A'r hebane a'r cerdyn goch y meddiant Rhys Freeman sy'n dangos ac yn berchen hefyd. A mae'r wen yn gweud cyfrolau. Yn credu Rhys a'r ebol ar dan i fynd i ddangos. Ac o'n i'n gweud mae yna gyfeillgarwch mawr iawn rhwng y cystadleuwyr yn yr ail safle. Yn ni'n gweld Thistledown Elien Moore. Dwylo Justin Davies am y perchynog. Sandy Anderson wrth gwrs, brydfa Thistledown. Ac yn drydydd Ilar Denver. Perthyn i Owen Griffiths, sydd yn gyfaill i ni fan hyn ac yn rhan o'r tîm sylwebu, a Sam Mosley yn dangos. A dyma ni, enillydd yr adran A gyda'r ebolion blwydd o'd ac yn amlwg wrth i bodd hefyd yn cael y sylw yma yn y Prif Gylch. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Forox Skyfall yn dod i'r brig ac yn berchen i Rhys Freeman, a Rhys Freeman ei hunan yn dangos ac yn dal gafel yn dyn iawn ar yr rhuban a'r garden goch. In second place, number 444, Mr. Sammy Anderson still down for our master. In third place, number 445, Mr. and Mrs. Davises and Ms. Haycroft's Cumnor Valley Masterpiece. In fourth place, number 451, Vicky Andrews from York City. In fifth, number 443, Mr. Chris Piper's comic Prince Charming. And in sixth place, number 448, Natalie Barrett, Sarah Alex. So I'm going to have a mawr iawn I chi wrth i gydo ar ei rediadau yma. Sorry to be having to see on the familiar and now at the very blue. Which is a job, so I got to down in the blue, so you can go or tackle. And then the tree, his leader, the fourth Skyfall, and I and Sam Jamison. Digon yn digwydd o'n blaenau ni yn nghanol y Prif Gylch. Mr Ernest Gant yn beirniadu yr adran D. Dosbarth cynta'r adran D heddi yw'r rheini i'r gasau gwag neu adfeirch 4 i 7 mlwydd o'd. Oedd na 2 ar 10 yn y dosbarth i gyd, yn ddosbarth cryf iawn allan o 17 oedd wedi cofrestru, a'r safon yn uchel iawn, Rob, a gran da a cas cadw da yn dos ar y cobiau. Yn bendant, ie. Mae'r dosbarth hyn o gysu gwag ifanc wedi plesio'n legadu. Mae rhaid gweud a fi'n siŵr bydd y beirniad yn meddwl yr un peth. Oedd e llond llond llygad o geffyle oedd yn
plesio i gael wedyn ni, o beth ni'n gwybod a beth mae fe wedi dywys yn y cyfle ifanc. Digon o drafod yr stiwardiad ar hyn o bryd? O, ie. O, dyma'r sponsor, Roland Williams, o Greenlands yn dod, maen nhw'n garedig iawn. Yn supporto'r adran hyn. A dyma Mr Williams yn rhoi'r cardiau mas. A wedi gosod nhw yn ei trefen. A fe gewn ni weld yn swyddogol yn y man. Pwy sy'n dod i'r brig? Ac Ernest Gant, y beirniad, wedi dangos yn glir ddo wrth feirniadu bod na batrwm arbennig. A batrwm pendant dy fe. Ie, o na, mae fe wedi bod digon clir. Does dim pare. Wel, diddorol iawn. Mae'r enillydd just wedi troi gefen i ni gael gweld y number a Mr M Roberts a tir gwyn Monica Mai sydd ar y brig fan hyn. A diddorol iawn, mae gwad tir gwyn wedi ennill to yma. O'n i'n trafod yn gynharach yn ni, gwad giler, gwad... mae ambell i geffil march neu caseg wedi chosi tipyn o enillydd fan hyn, a dyma siampl arall o ni. A dyna ni, yn dod i'r brig tir gwyn Monica Mai. Simon Pring yn dangos, a llon gyfarchedig bresog i teulu Roberts yn berchen ar yr enillydd. And now we see, as everybody said this morning, in the main ring here. To the right-hand side, where we have the main stand, we have the left up to 4 heat. This is the earning fully class, the earning delta class. Landing on entries forward. In the middle ring, with the Welsh Cops, Baroners, the senior Baroners. To the left-hand side of the commentary box, the member sector, we have the sector views. Yn rhan isia'r Prif Gylch, cystadleuaeth y Merlod Cymreig yr adran B. Ac yn croesawu nhw am y tro cynta heddi ar ddi Mercher. Ac mae'r rhosyn a'r garden goch y meddiant un yn barod ar fore di Mercher. Moel Garnedd Mabon. Ie, gynta, Moel Garnedd Mabon. Yn ail yw Thistledown Ground Master ac yn drydydd i y brydfa Cadlan Valley Masterpiece. A dyna ni Richard Miller, y beirniad yn yr adran B, yn dyfarnu. Mae Moel Garnedd Mabon sy'n dod yn fuddigol. Mabon wedi cael ei fagu gyda brydfa Moel Garnedd i'r teulu Williamses. Wrth y march, Moel Garnedd Stadros, sydd wedi ennill prif bencampwriaeth mewn llaw yn sioe ceffyl y flwyddyn, a Moel Garnedd Mimosa a gaseg.
Yes, I will. Digon yn digwydd o'n blaenau ni fan hyn, yn y canol. Yr adran dy, y cobia Cymreig, y gaseg wag neu'r adfarch dros 8 mlwydd o'd, y dosbarthiadau hŷn heddi gyda'r adran dy. Mae hwn yn ddosbarth sydd yn y farn ni, falle'r gorau yn y cobiau o'r 2 ddyrnod. Mae gweld o'r pellter fan hyn, mae yna bob yn ifel yn just plesio delegad i. Mae fe'n gormod i gymeryd mewn ffordd. Mae pob un yn batrwn, marchogaeth, gallu ti feddwl bydde fe'n dwlian o bob un o'n nhw, ond dewis un mae rhaid wneud. Ond mae hwn yn rhywbeth i weld. A hwnna yn neud y dasg, mae'n siŵr, i Ernest Gant y beirniad yn anoddach, ond falle'n fwy cyffroes i ni sy'n gwylio, achos mae mor agos. Odi, mae fe'n agos, ti'n bod, bydd e ddim yn gyfforddus iawn iddo fe, fi'n siŵr yn y dosbarth hyn, ond beth sydd gyda ni nawr, Hannah Bevan, tu flaen i ni ar Ceffi Palomino, Llan Wnen Golden Delight. Wedi cael ei fagu gyda Mr Thomas, Menoi Sparkling Imperial, march bach enwog iawn yw'r tad, a Llan Wnen Awel Haf o ddam. 31 wedi cofrestru 19 yma yn cystadlu heddi. A dyma ni fan hyn. Prif Lady Model. Ie, Einaethon Minet. O'r march Gwenllan Brynmor. Ie, wedi cael ei fagu gyda Steve Everett. A'r gaseg Tirif New Moon. Faint oedd mlaen wedys ti? 19? 19. Glas da. Rhaid cofio wrth gwrs, mae'r adferch yn cael cystadlu yn erbyn y menwod hyn. A fi'n credu bod yna un iddo i adferch miwna. Mae'r adferch yn boblogaidd iawn yn y wlad hyn yn yr adran, bob adran de. Adran A, B, C, A, D, a'r ceffylau rhanfryd fe welwn ni fori wrth gwrs. Os na reswm pam bod nhw mor boblogaidd? Wel, mae'r menywr yn gallu fod yn anodd iawn yn dyn nhw ti'n bod. Mae'r adferch yn rhwydd. La. Na, maen nhw'n rhwydd. Rhwydd i gadw. Ti'n gwybod, mae rhaid fod yn wir, ti'n gwybod, mae'r cesig, maen nhw'n cael eu seasons, maen nhw'n gallu bod, ti'n gwybod, os oes oedolion ar ei ochr, mae hwnna'n lot o waith, mae'r meirch wrth gwrs, ti'n gwybod, meddwl o beth yw'r merched, yn dife, mae'r hynna'n gallu bod yn anodd iawn, so mae'r adferch yn fwy dwf, ti'n meddwl? Ie, rhwyddach i farchogaeth, a just trafod mewn ffordd, ie. Lly, mae na ambell i benderfyniad yn cael ei wneud yn barod. Osi, mae Mr Gant wrth gwrs yn tynnu nhw mewn yn yr order mae fe moyn nhw i ddechrau, ac ar hyn o bryd, Martin Grist ar Riverbank Rose Queen wedi cael ei fagu gyda Howard Grist allan o Wern Llan Sentinel a mas o Riverbank Rosina ar hyn o bryd wrth gwrs, ac yn ail 984 wy'n deall i teulu, Jones wrth gwrs yn Ceredigion, teulu Fronarth Michelle Keegan. Difeir eto, gwad Geler fan hyn. Odi we? Odi, oddi wrth y march Geler Spark. Odi, mae hwnna wedi bod yn boblogaidd yn llyged Mr Grant yn we? A'r gaseg Fronarth Zita Jones. Ie, wir.
Ond mae fe'n wad sy'n twlu patrwm bach digon cryf, ti'n bod, mae'r merch yn stampo y plant yn digon clir o beth wy'n gwybod a gallu gweld. So, fi'n deall fel mae'n digwydd ma. Fi'n deall beth mae fe'n gweld. Bod ti'n gallu darllen y wyneb, ti'n dechrau gweld sut mae'r meddwl yn gweithio. Ie. Na ni. Mwy o benderfynu ar y rhes. Yn drydydd, Bryneglir Moli. Eto, mae Geler fan hyn. Oes e? Allan o'r march Geler Sparc. Geler Sparc, to. Ie. A Brynithon Mystic y Gaseg. Odi, mae digon clir yn dwi. Dyna siwt mae Ernest Gant yn gweld pethau ar hyn o bryd. Gawn ni weld os wneith bethau newid. Nes mlaen. Ie wir, ar hyn o bryd, yn dosbarth y cysig gwag a adfer. Yn y llydd, wel dim yr yn y llydd wedi cael dod i'r brig ar dechrau'r berniadu yw Martin Grisg a Riverbank Rose Queen. O beth fi'n cofio, 2018 yn credu fe, fi oedd hon yn bedwerydd na'r gorau mae wedi wneud yn y cylch hyn. Wwn i a hi yn lot well heddi. Yn ddifyr iawn, fe ddechreuodd Ernest Gant y beirniad ei daith gyda cyffyle, gyda gadran B. Achos na'r poni cynta nath e brynu. Wir? Ie. Wel, o'n i ddim yn gwybod ni. Nawr te. Wel, ti'n gweld le mae'r patrwn marchogaeth yn dod o falle, achos mae'r adran B yn cael ei fagu i fod yn anifel o dan gyfrwy. Fwyaf na dim byd arall, really. Wrth gwrs, mae'n anifel Gymraeg, mae'r rhaid bod yn disgwyl yn Gymraeg. Ond marchogaeth yw bwrpas e. So, ie, falle bod, fel plentyn, dyna fel mae'r llygad wedi dysgu. Yn dyfa? Ie, diddorol. Prynu i gobyn Cymreig yn nghanol i ugeiniau. Os mae'r tri cynta, just dechrau dal lan yma, mae'n feddwl i'n dechrau meddwl nôl, ie, mae'r ceffil sydd yn ail i'r gaseg wag sydd i flaen i ni nawr, caseg Fronath wedi ennill yn y sioe Frenhinol blynydde nôl, so mae tipyn o res yn codi yn y cylch yma. Mae'r dosbarthu hyn yn mynd yn anodd. Ond dyma'r enillydd ar y brig ar hyn o bryd, Martin Grist, Riverbank Rose Queen.
Pleser cael cwmni. Owen Griffiths to, croeso nôl ato ni Owen. Diolch Rob. Wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y Cylch yr adran A, o'n i'n trafod yn gynharach. Do'n wir. Trydydd, ynddo fe? Trydydd heddi, ie. Ond yn hapus iawn gyda'r perfformiad a'r erfennu wedyn oedd yn cynhyrchu Sam Mosley wedi gwneud jobyn arbennig iawn ohono fe. Na gyd, gallai di ofyn am ynddo fe. Ond i'r canol y Cylch fewn ni, i'r dosbarth y cesig gwag ag adferch dros 8 o oed. Ie wir, y beirniad yn ysgant o frydfa Northwick. Mark Ingram, dan away Helen of Troy, sydd yn cael ei drot. Wedi cael ei fagu gyda teulu'r Atrels wrth y march trefalion Troy ag allan o dan away Madeline. Boblogaidd iawn gyda'r dorf wrth y sŵn. Y gaseg na'n ail yn y sioe Frenhinol nôl yn 2019 hefyd. O'n i'n gweud mae'r 34, wel, falle 5 cynta a tipyn bach o lwyddiant yn y sioe hyn, falle'r un sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Pedwerydd oedd y gorau mae di wneud yn y sioe Frenhinol. Diddorol iawn. Ie. Nesa mas, Mr Hughes, fouled morning surprise, fi'n deall. Wedi cael ei fagu gyda Rob Manship, lawr yn Gaerdydd, wrth y march trefalion Picasso ag allan o ffald Myfanwy. Ffald Myfanwy hefyd wedi ennill yma yn y sioe Frenhinol yn y gorffennol, dwi'n meddwl. Mae'r gwad yn gryf, yn dwi? Ydy wir. Ond ni wedi gweld bod gwad, yr un gwad eitha aml yn dod mas yn ei ddywysant e. Ti'n meddwl, mae Gylch, mae... Ie, mae hynny'n wir. Ie, dwi'n meddwl mae hwnna'n dangos wedyn y teip mae'n mynd am, mae'r ffaith bod y llinach yn debyg yn arwydd bod y teip yn gyson wedyn gyda fe'n diwe. Odi, fi'n gytuno. Nathan Mined, tirif Lady Model, Gwenllan Brynmor, y march ag allan o tirif New Moon. Ar ôl gweud y bwyd i'r gwad, Gwenllan, Gylch, dyna beth yw'r stamp. Ie, wir, a Gwenllan Brynmor yn amlwg wedi cael crynlwyddiant yma yn y sioe Frenhinol yn y gorffennol hefyd, wedi ennill yma dosbarth y merch ddwywaith a'i fab wedyn Pennal y Brynmor wedi mynd ar brif bencampwriaeth yma. Odi nhw? Yn y sioe Frenhinol yn y gorffennol, felly mae'r llinach eto yn amlwg iawn. Wyt ti'n gweld y teip, o bosib bod y teip yn mynd nôl ymlaen, ti'n gweld y teip Gwenllan, Gylch sy'n seiliedig ar Pentref Comet, a wedyn ti'n gweld teip gwahanol wedyn o bosib gyda brydfeidd tebyg i Nebo, er enghraifft sy'n o bosib yn mynd nôl fwy tuag at Hendy Brenin. Felly gallai ti weid bod y cobiau Cymreig yn cael ei rannu mewn i 2 deip mewn ffordd yn seiliedig ar p'un yw'r cyffyle yma yn deillio o Hendy Brenin neu Pentref Comet. Ond mae'n ambell i frydfa wrth gwrs wedi cyfuno'r ddau. A ti'n cael y cyffyle yma wedyn fwy yn y canol o bosib. So bosib bod ti'n medru ei rhannu mewn i 3. Sef y Hendy Brenin, y Pentref Comet a wedyn beth sy'n y canol. Ond beth sydd yn glir, mae eisiau tyma bach o hyd, tyma bach o sgôp arno Mr Grant yn se. Ie, mae hynny'n wir. Ni'n gallu gweld bod e wedi mynd am deip sydd o bosib y lliw coch. Dwi'n meddwl bod hynny'n liw ffefryn ganddo fe. Ni'n meddwl nôl yn y gorffennol, Gylch Pearl, nath e cael llwyddiant yma gyda Gylch Pearl nôl yn 2006. Mi oedd hi'n il bencampwr benywedd. Felly ffaith bod e'n hoffi'r gaseg ni yn arwydd mae dyna'r teip mae e'n chwilio am heddi. Pleser gweld plant yn trafod yr cyffyle hyn. Mae hwnna wedi dynnu'n sylw i trwy'r wythnos hyd nawr. Faint o bobl ifanc sy'n trafod yr cyffyle Cymraeg yma. Mae'n neud gwaith da fyd.
A dyma ni, nôl i'r gogledd. Ac Judith Reid, y beirniad yr adran A y flwyddyn hyn. Dosbarth yr ebolesu blwydd. Ie, ebolesu blwydd neu adfarch. Ar hyn o bryd, mae gyda ni Tom Clark, gyda Ceidrith Scarlett yn ferch i Pendoc Page Boy sydd wedi ennill y man gorffennol. Oedd yn ail ddoi yn dosbarth y merch un adran A, a'r fam wedyn Dylami Hermione. Dyma ni Judith Reid, y beirniad eleni, Brydfa Haverford yn Hwlffordd, yn Sir y Benfro. A Tom Clark gyda Ceidrith Scarlett. Mae Mrs Reid yn creu fel patrwm bach yn ei beirniad i. Dyw ei ddim yn tynnu yr anifeiliaid mewn i llinell mewn order o gwbl. Mae'n cymeryd ar ôl gweld y cylch yn cael drot, y drot gynta. Mae jyst yn tynnu nhw mewn i sefyll fel maen nhw'n dod. Ie, mae threfen yn wahanol i o bosib i'r beirniad eraill yma heddi, ond dwi ffordd ddim yn anghywir wrth gwrs. Felly beth mae hi'n neud, mae'n sicrhau bod ni'n gweld y ceffylau yma'n agos cyn gwneud y beirniadaeth. Ie. Tracy Jones, nant fforchog Blue Taffeta. Ie, a'r tad wedyn o'r iseldiroedd, Centennial Ramos a'r fam wedyn a'n fforchog Blue Moon. Y frydfa mae wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol gyda ceffylau yn cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy. Odi, mae fel bod hi'n magu. Mae'n magu batrwn pert, ond mae'r lle yna i gadw cyfrwy yn bwysig iawn iddi hi. Ie, a'r pen llinyn hefyd yn hynod bwysig, a'r ffordd mae'r gwddwg na'n troi, a bod yna hyd hefyd yn y gwddwg, a bod y ceffyl bosib yn symud hefyd o'r ysgwydd ac yn taflu'r gos ymlaen yn hytrach na codi'r benglin i fyny. Nesa mas yw Crig y Bar Poppy i Lydia Young. Wedi cael ei fagu gyda'r Williamses yn Cwman. Ger Llambed, Crossfield Cock Robin yw'r march a Crig y Bar Prydferth yw'r gaseg. A Lydia Young, a dderch ifanc sy'n perchen yr eboles blwydd ac yn ei ddangos i. Felly dyma ni'r beirniad Mrs Judith Reid, Prydfa Haverford. Yn y gorffennol, dwi'n meddwl bod hi wedi bod yn magu ceffylau ar gyfer y pwrpas o farchogaeth. Mae gyda'i gefndir mewn hela hefyd. Odi, ie. O bosib dyna pam ni'n gweld i'n mynd am geffyl sydd yn mynd i fod yn addas iawn i gyfrwyo. Wel, ar diweddu, ddweud, os wyt ti'n cytuno, mae bob ceffyl yn cael ei fagu i wneud gwaith yn diwe. Mae'r chogaeth yw i bwrpas nhw fwyaf. Ie. Maen nhw'n cael ei amser yn y cylch. Ie, dyna yw'r dewis mwyaf poblogaidd yn amlwg, sef dan gyfrwy. Mae gyda ti'r blant yn marchogaeth yr adran am wrth gwrs. Be fydd ambell i feirniad o bosib yn mynd am deip bach yn wahanol, bosib y teip gyfer gyrru, ond dyw'r teip yn ei ddim o bosib mor boblogaidd. Ie. Na bod y gwyneb, Will Perrins? Ie, wir. Ydw i'n reit? Ie, Will Perrins. Wyt ti'n iawn. Dwi'n meddwl mai ebol Dylami yw hwn, ond... Wedi cael ei fagu gyda Dylami, yn dyna fe, ie. Oeddi, mae'r eboles hyn yn dangos yr pwrpas Mrs Reid fyna. Oedd hi'n dangos yn dda yn sefyll bod eisiau dyma bach o sgôp, ysgwydd, gwddw glân, rhywbeth gall gario cyfrwy. Mae hon yn berffaith wedyn ni i'r patrwn. Yn ddrwg dy fi, dwi'n meddwl mae Heaton Charlie's Angel yw hon. Mae gyda fe ebol Dylami yn ddrwg dy fi. Felly Heaton Charlie's Angel yw hon. Y tad Casgob, Wild at Heart, a'r fam wedyn eto'r iseldiroedd Shamrock Lake Royal Sharakila. Ie, Charlie's Angel, Heaton Charlie's Angel yn cael ei thro tu flan y beirniad Judith Reid yn dosbarth yr ebolesu neu adferch blwydd oed.
Felly, coed y llan Roxanne yw'r eboles yma. Y tad wedyn Hope Lord Lucius ar fam coed y llan Arabella. A'n dangos heddi Georgia Marshall. Lot o bobl ifanc. Wyt ti'n cytuno da fi? Neu just yn ei gadi hwnna? Ni ddoi. O'n i'n gweud, tair blynedd yn ôl, bydden ni wedi nabod pob un o'r pobl yma, ond erbyn lenni, mae'n lot o bobl newydd yn y cylch, pobl dwi ddim wedi gweld o'r blaen, yn bosib bod nhw wedi eiddfedu, wedi newid i golwg, ond yn sicr mae lawer o bobl ifanc newydd yn y cylch yn ddangos y gyfle yma lenni. Na, fe wir. Mae gwyneb newydd i fi, tybini, yw Georgina Thomas. Dim yn arwen, i fod yn glir. Mennau Môn Alana wedi cael ei fagu gyda Peter Jones yn brydfa Mennau, gyda Llandysil. Glyn Coch King Cai yw'r march a Mennau Môn Armani. Pryd newydodd yr enwau yma gwed, oedd e'n arfer bod mor rhwydd o'n oedd e. Mennau Josie neu rhywbeth oedd e'n arfer bod, mae yna nawr enwau mawr. Felly, yr eboles yma, y lliw Palomino. Yn dwylo Geraint Lewis, wy'n deall. Ffasiwn lliw wedi bod, ywen wyt ti'n cytuno yn yr adran A yn sicr? Ie, mae ffasiwn yn newid yn gyson yn diwe. Mae'n ambell i liw o bosib yn fwy poblogaidd ar rai adegau, ac wedyn ni'n gweld lleihad yn ei nifer nhw, ond mae'r Palomino i weld yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd. Mae yna ddosbarthiadau i'r lliw hynny yn y cylch arall, a mae'r dosbarthiadau hynny yn hynod o gryf ar hyn o bryd. Odi wir. Nesa mas i Stephen Williams yw rhesfa Dangerous Lady. Mae hon wedi bod yn eboles blwydd sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn flwyddyn hyn, yn dwi, Owen? Dim hynny ond llwyr, nath i ennill yn Llambed yn gynharach yn y tymor, oedd hi'n gil bencampwr yr adran A. Tipyn o gamp i eboles flwydd. Derek Dykes yn arddangos ar ran Steve Williams, sydd yn byw heb fod ymhell o Gaerdydd. A wedyn, wylwn ni dwy gaseg o frydfa rhesfair yn mynd ar wobr gyntaf ar ail. Wobr bosib bod hon yn deip fydd Judith Reed yn chwilio am heddi, so bosib fydd hon yn neud yn reit da, gan i weld. Mae'n symud, gawn ni weld nawr o'n wrth y march Crossfield Cockrobbin ac allan o Caer Heilog Lady Jane, a Lady Jane yn fam un o'r enillydd. Wyt ti'n sôn am Owen Ddo yn y cesig adran A. Derek Dykes yn arddangos ar ran Steve Williams. Odi, fe oedd hi'n symud yn dda, ti'n gytuno? Fi'n creu mi siŵr bydd honna. Dwi'n meddwl fydd honna yn tiro ar y drws yn fydd hi lan ar y top na'n rhywle. Bosib fydd hi'n yn gyntaf, ond gen i weld gyda amser. Ond yn sicr, fydd ni'n dweud bod hi y teip fydd Judith Reed yn chwilio am heddi. Felly ni'n gweld Miss Edwin Prosser, y steward yn y cefndir, gyda'r bowler. Yn rhoi gorchmynion i rywun. Mae rhywun heb fod yn bihafio. Yn disgwyl yn grac, yn dwi? Ond mae Judith yn... 75 nesa, T. Hughes, dol helfa Angel y Cwm. Felly'r eboles chestnut yn Saesneg, felly yw melyn. Llanphilosonic y march, ac allan o Mennau Angel Eiraidd. Flin da fi. Byddwn ni'n gadael yr ebolesu blwydd yn cylch yr adran A.
ag ymuno. Anifeiliaid sydd wedi gweld tyma bach o bywydau, felly, y cesig gwag dros 8 o oed. O dan y beirniad Ynys Grant. O'n i'n sŵn Owen Griffiths yn cadw cwmni ni. O'n i'n sŵn yn gynharach bod hwn yn ddosbarth sydd really wedi dalan ligad i am y quality sydd yn y cylch yma. Wyt ti'n cytuno? Falle yr un gorau yn yr adran da i fi, rhyw ffordd? Dwi'n meddwl hyd yn hyn, dyma'r dosbarth cryfa o ran ansawdd. Mae yna gysondeb yn y dosbarth yna. I ni'n gweld yr rhes gynta, a maen nhw yn debyg iawn yn dyn nhw. Yn Saesneg fyddai'n gweud fel peas in a pod. Odi, maen nhw. A mae'n anodd iawn gwahaniaethu rhwngddyn nhw. Wel, y tri cyntaf fel ni'n gweld fyna, ond ar hyn o bryd i fod yn glir, dim ond dewis cyntaf yw i Riverbank Rose Queen. Gath o mewn yn gyntaf, ac yn ail wedyn Fronath Michelle Keegan. A wedyn Bryn Eglur Molly, wy'n deall, oedd ar hyn o bryd yn drydydd. Pan ti'n gweld y ceffylau yna nawr ar y sgrin, maen nhw'n edrych yn debyg iawn. Mae yna gysondeb yn yr ansawdd ac yn y teip. Mae'r bein ar bod yn chwilio am. Brian Grist, perchennog y cynta. Wy'n cytuno. Mae fe digon clir i rhywun sydd yn dilyn falle'r adran i ti'n edrych ar y gaseg hyn sydd ar y brig ar hyn o bryd. A mae fel patrwn o'r eboles blwydd yn illodd yr pencampwriaeth y cyfle ifenc, yn dwi. Mae ti'n gallu gweld yr oedran yn symud, ond yw'r patrwn ddim yn symud. Bosib yna newidiadau? Ie, mae Mr Grant wedi gofyn i'r linell cyntaf, neu falle dim ond y cwbl cyntaf i gerdded mas i gael pwyso mesur, i gael cymharu, a tyma bach o bellter rhwngddo fe a'r cesig un ma. Ond mae'r 4 cyntaf yna, maen nhw fel... Mae yna batrwn. Ie, mae hynny'n hollol wir. Bosib bod yr un sy'n gyntaf bod yna bach fwy ddymder yn perthyn iddi? Ie, falle wir. Bosib bod yna bach fwy o eiddfedrwydd. Y ddwy wedyn, yr un sy'n ail ac yn drydydd, wel, mae'r ddwy yma'n ddwy chwar. Y ddwy allan o Gylch Spark, neu wrth Gylch Spark i dynod. Ie. Dwi'n meddwl. Felly, yn amlwg ni'n gweld cysondeb wedyn o ran teip yn dyn ni oherwydd bod y llinach mor debyg. A mae wedi cael aros ar y brig Martin Grist a Riverbank Rose Queen sydd wedi dod i'r brig o'r dechrau a wedi cadw ei safon ar ôl berniadu Mr Grist yn y dosbarth y caseg neu adfarch. Ceseg gwag ac adferch dros 8 o oedran. A mae'r ail o'r un peth fyd. Dim newid fyna i Taylor Jones, Fronarth Michelle Keegan. A'r trydydd yr un peth fyd fi'n deall yn diwedd. Eiddo Smith, Bryn Eglur Molly yw'r gaseg yma. Ie. Y tad wedyn Gylch Spark ar fan Brynithon Mystique. Margaret James wedi magu yn drydydd o Lanfarian, di allan i Aberystwyth. Dewis caled, fel o'n i'n trial egluro, ond dewis caled rhwng y 3 cyntaf na. Manylion bach o ti'n egluro, dyna beth mae fe'n dod i'n dife. Mae fe'n rili edrych am rhywbeth tuag at neu yn erbyn y cyffyle yma. Ond pan ti'n cymaru'r rhes flaen i'r rhes ôl, ti'n gweld y gwahaniaeth nawr, bod e wedi dewis y dethol y teip hynny mae'n hoffi i'r blaen, a wedyn y teip. I ni'n gweld y ceffil melyn yn y cefndir, bosib bod e'n fwy o deip Hendy Brenin, fe'n sôn am yn gynharach. Yn ganol y pictiwr nawr, ie. Felly yn amlwg ddim yn deip sydd yn ffafrol iawn gan Ynys Gant. Ie, wir. Mae'r Rebane'n dod yn cornel y pictiwr a dyma ni yn ganol yw'r Rebane. Ac aros yn cymeryd. Yr wobr gynta yw Martin Grist, Riverbank Rose Queen. Yn dwylo Martin Grist. Caseg 16 oed yw hon, ni'n gweld yr edfedrwydd yn y gaseg yma. Bosib, dyma'r tro diwethaf byddwn ni'n gweld y gaseg yma, oherwydd mae'n 16 yn oedran reit dda yn dweud. Dechrau mynd ar ôl cwpl o ebolion fyd. Mae'r bola yn dechrau mynd. Ie, ond mae ar ei gorau yn dweud heddi, mae'n eiddfed iawn. A dyma ni mas i gael y llun holl bwysig.
Mae hon yn fel bod hi'n rheoli'r Gylch yn dweud, os dim byd yn becsodd hi, mae'n... Ie, fi oedd y gorau. Mae'n sefyll mas yn dweud i gymaru ar un oedd yn ail ac yn drydydd. Mae yna fwy o ddymder yn perthyn iddi. Anodd wedi rhoi hi yn canol y ddwy arall. Felly rhaid oedd rhoi hi naill ai ar y brig neu tu ôl y ddwy arall, oherwydd bod y ddwy arall mor debyg i gilydd. Felly, Martin Grist, gaseg 16 oed, Riverbank Rose Queen, y fam Riverbank Rosina wedi bod yn sioe Frenhinol yn y gorffennol ac wedi cael llwyddiant hefyd, wrth gwrs, a'r tad wedyn, Wernllaen Sentinel. March, dwi erioed wedi clywed am o'r blaen, ond yn amlwg... A dyma ni, Riverbank Rose Queen, enillydd, wel falle Brenhines, y dosbarth hyn, enillydd y caseg wag neu adfarth dros 8 oed. The senior Marinette class 1996 forward, and the winner here, Martin Grist with the Riverbank Rose Queen. Felly'r gynulleidfa'n gefnogol iawn o'r gaseg yma, yn amlwg yn ffefryn gan lawer I berson yn yr ystyfle hefyd. Ynddo fe, ie. Ac yn agos iawn yn ail, fronath Michelle Keegan, ac eto yn agos wedyn ni, Bryn Eglur Molly. Ond dyma hi, Frenhines y Cylch yn y dosbarth. Riverbank Rose Queen yn dwylo Martin Grist. Yn y cyffylau adran B, rydym ni nawr wedi cychwyn ar ddosbarth 35. In the section B, we just commenced class 35, the 2-year-old clogs. We have 4 forward for our judge this morning. So with the Welsh Cops, we'll be moving on now to the broodmare, the junior broodmare classes. But we just go over the results again. So we're on page 204. First was 995. Second, 984. Third, 992. Fourth, 992. A nôl â ni, I gogledd y Cylch, I ymuno gyda Berni ar yr adran A, Judith Reid, o Sir Benfro. Dyma y ponytail wi'n nabod yn dda iawn I Liesl Mead neu Martin, beth yw I diwrnod hyn? Dwi'n siŵr. Mead oedd I fynd. Ie. Liesl mewn gas da ni, os ni. Dwi'n cofio'r enw di. Ar ddangos o ran teulu Lewis o Ogledd Cymru, Rhydyfelin Spellbound. Ond yn disgwyl yn dda, Owen. Ydy, mae'r bonus yma yn edrych yn reit dda yn dwi. Ie. Ond yn amlwg, dyna yw gwaith Liesl. Ar ddangos cyffylau yw gwaith bob dydd I, felly bydde ti'n disgwyl bod y ceffyl wedyn yn edrych ar ei orau. Ie. Ebolesi neu adfarch blwydd yw'r dosbarth. Digon o'r stretch, digon o sgôp, digon o batrwn a taip yn hwn. Fi'n siŵr fe fydd hwn yn un bydd hi'n hoff iawn o. Halnaker Heavenly Crystal I Hattie Evans. Wedi cael ei fagu gyda Peter Deacon. Cameron of Orlandia yw'r march a Beildon Heavenly Choice y gaseg. Ie, y march y tad wedi cael ei fagu yng Nghymru, ond y fenyw o Sweden. A dwi'n meddwl dyna lle mae'r enw of Orlandia yn dod o. Ond y fam wedyn Beildon Heavenly Choice yn dod o Ogledd Cymru. Y perchynog o Dramor wyt ti'n meddwl I fe? Na, mae ddrwyd I fi y tad, Cameron of Orlandia. Ie. Ie, ddim yn enw un abod, anyway. Eto, merch weddol ifanc, pleser gweld nhw. Ie, wir. Merch dwi eto ddim yn adnabod, ond bosib bod I wedi bod yn dangos rhyw 2 blynedd yn ôl, ond wedi eiddfedu ac wedi newid I edrychiad. Ydy, wir. Mrs Reid yn sefyll yn y spot reit I fi, yn y cornel, ti'n lli gweld nhw dod ato ti, a dim gofo cerdded gormod wrth bod nhw'n pasio, a wedi'n cael mynd lan y Gylch. Ie, mae hynny'n holl wir. wir. Mae safio'r trad na. Dywxil Perl Wen, Joe Shiel yn arddangos. Gyda Joe, mi ath I allan i'r Amerig, rhyw 4-5 mlynedd yn ôl, a mi'n benderfynodd yn ôl I Gymru. Mae Joe yn byw yn Llanfair y Muallt. Dywxil Perl Wen, y tad yw Flyden Llew, a'r fam wedyn Dywxil Philadelphia.
Joe wrth gwrs wedi gwerthu popeth braidd yn oedd i gael fynd mas i'r Amerig, a wedyn pan dethon nhw nôl, oedd tipyn bach o waith, oedd hi moyn cadw magu, a fi oedd hi'n lwcus iawn i gael y gwad nôl. I gael i byrnu'r gwad nôl. Ia. Ond dyma ni Joe. Joe yn brofiadol iawn. Wedi bod yn magu adran ars blynydde maith. Ac fel nes i sôn, mi o'n nhw'n byw yn Llanfair y Miallt. Mi wnaethon nhw fynd allan i'r Amerig i fyw. Oherwydd dyna lle mae mam Joe Cathy yn wreiddiol o. Ond mi benderfynon nhw bod nhw'n colli'r merlod Cymreig trwy'r gymaint. Fe ddeithon nhw nôl i Gymru ac yn ôl i Llanfair y Miallt i fyw. Deall dyma'r anifel, yr eboles, neu adfarch. Anodd i weid. Ddim eisiau gormod edrych rhy galed na, ond dyma'r anifel diwetha i'r beirniad tu flaen i ni. Judith Reid cael golwg arno. Bleddyn Star Song yn deall yw'r eboles hyn. Digwydd o geisiadau ddosbarth y sut mae ifanc yn y cofiau Cymreig. A dyma ni, dosbarth yr ebolesi neu adferch blwydd. A dywyn ni rhain am foment i weld beth arall sy'n digwydd yn y cylch. Ac aros yn y cylch hyn fe newn ni, achos mae Mrs Reid yn gwneud gwaith digon ffast yma. Mae wedi penderfynu, wy'n deall, lle mae'n bron penderfynu beth bydd yn ennill y dosbarth yr eboles neu adferch flwydd. Ac mae wedi gofyn, fel mae'n neud yn bob dosbarth, i'r llinelli gael cerdded mas wrthoddi iddi gael cymharu a gael gweld pethach tipyn bach o bellter rhwng hi a'r ceffylau. I fyddwn ni'n gweld y beirniad, Mrs Judith Reid yn tynnu'r ceffyl yma i fewn nawr yn y trefn terfynol. Felly mae ffordd hi o feirniadu'n wahanol iawn i'r beirniad eraill. Ni'n gweld hi yn tynnu nhw fewn mewn unrhyw order i ddechrau, ac wedyn yn dewis y dethol ar ôl gweld nhw'n unigol i fyny'n agos. Mae fel bod e'n cadw'r tensiwn dyma bach i'r genedlaethau, ond mae fe'n cadw dy sylw di, os wyt ti'n cael y dynnu mewn yn gyntaf, yn gynnar, mae pawb meddwl, dyna fe, mae popeth drysto, ond wrth gwrs gall bethach newydd, ond falle bod hwnna'n rhoi gormod i ffwrdd, mae'n licio cadw bobl ar ochr i set, yn dwi. Tom Clark yn gobeithio, Lleidrwydd Scarlett, y ceffyl coch. Mae yn y canol yn cael sgwrs gyda Edwin Prosser, y steward, a mae'r het wedi dod off.
ac yn tasgu mewn i'r canol i ni'n gweld enillydd y dosbarth, yr ebolysu neu adferch. Yn y sioe Frenhinol yw Owen. O be oedd e'n tip wrth o ti bore yma? Wel, nes i wedi nhw Hesfair Dangerous Lady eiddo Steve Williams, sy'n byw heb fod yn mynd o Gaerdydd. A mae'r ebolus yma wedi ennill yn Llambed yn gynharach yn tymor yma, wrth gwrs. Wrth gwrs, dyw'r Rhyban Coch ddim allan eto, ond mi wnaethon ni sôn yn gynharach yn dweud bod yr ebolus yma yn sefyll allan. Mi oedd yna ddwy chwar iddi, neu dwy berthynas agos iawn iddi, ddoi yn gyntaf ac yn ail mewn un dosbarth, felly yn amlwg mae'r teip yma yn boblogaidd iawn gyda'r beirniad Judith Reid. Ie, fe welon ni hon, a fe dalodd hi'n llyged ni yn do fe, a oedd hi'n symud yn dda fyd, a fel wyt ti'n gweud, mae'r gwad na yn dangos yn dod trwyddo yn yr ebolus ifanc hyn. So dyna ni, dyna dewis diwedd y dosbarth o dan y beirniad. Y dosbarth yw'r eboles neu adferch blwydd, ac yr enillydd yw i Steve Williams o Gaerdydd. Y rhesfa'r Dangerous Lady yn ail yw Islyn Blodeuwedd. A, na, mae'n flin da fi. Roxanne, dwi'n meddwl, yn ail. Roxanne yn ail. Ti'n iawn gyda'r swydydd wedyn. Blodeuwedd. Islyn Blodeuwedd. Ie, wir. Wedyn bedwerydd wedyn, mae gyda ni Pryd Spellbound. O'n i'n hoff o hwnna fyd, yn ni? Yn wir, a wedyn Tryfel Sinead. Wedyn mae gyda ni Heaton Charlie's Angel, Will Perrins. Yeah. Ond Dangerous Lady sydd wedi cael ei, mae wedi bod yn llwyddiannus yn dywi trwy'r y flwyddyn. Wedi ennill digon cyfarwydd a bod yn y sydd hyn. Mae'r ebolus yma rhyw safiad arbennig iawn, ddim dos mae'n sefyll yn browd iawn, mae'r pen yn uchel iawn yn dywe. Iodi. Derek Dykes yn amlwg yn brofiadol iawn, nath ennill ddoi yn yr adran ec gyda'r ebol, coeswyn. Wedyn heddi nawr gyda'r ebolus yma ran Steve Williams, ond fel nes i gweud, mae'r ffordd wyt ti'n paratoi'r ceffyl yn bwysig, ond hefyd mae'r llinach hefyd yn bwysig. Mae'r cefndir y ceffyl yma, mae'r llinach sy'n perthyn i'r ceffyl. Mae nhw gyd, mae yna sawl ceffyl Hesfair wedi gwneud yn dda yn y gorffennol, a dwi'n meddwl bod y patrwn yn gyson iawn gyda Steve pan mae'n magu. Ie, diwrnod da i'r brydfar Hesfair a Stephen Williams. Fi'n deall bod e ma heddi. Fe fydd e'n bles iawn i weld i geffylau yn y cylch yn y dosbarthu pencampwriaeth sydd i ddod yn yr adran hyn. A mae'n disgwyl fel fe fydd rhyw 3 anifel yn cystadlu yn yr pencampwriaethau sydd drwy'r dydd. Resfa Dangerous Lady wedi cael ei fagu wrth y march Crossfield Cockrobin ac allan o Caer Heilog o'r Lady Jane. Yn ail, coed allan Roxanne, Hope Lord Lucas, ac allan o coed allan Arabella, ac yn drydydd i Rydfa Islyn. Islyn Blodeuwedd wrth y march Nant Dywyll Llynor ac allan o Islyn Blodwen. A dyma'r enillydd, y dosbarth eboles neu adfarch blwydd. Steve Williams ac Resfa'r Dangerous Lady wedi cael ei fagu gyda Mr Williams lawr yn Gaerdydd yn dwylo Derek Dykes. Resfa'r Dangerous Lady, wy'n siŵr bydd hi'n beryg i'r adrannodd sydd i ddod a'r bencampwriaeth sydd i ddod diwedd dydd. And we have a result in class 35, mae gyda ni gynlyniad.
a win for Philbin's Balloon with Mr. Andrew Butler. Nail coed y llan Roxanne. Yn drydydd wedyn, teulu Cobley, Trefel Sinead, ac wedyn yn bedwerydd, Islyn, Blodeuwedd, mi oedd hi'n enillydd yn y ffair yn y bedwerydd heddi, ac wedyn yn Liesel, gyda Rhyd y Felyn, Spellbound. Felly dyna'r trefn terfynol, ond yn mynd ar clod ar bri eleni, Steve Williams, rhesfair Dangerous Lady. This morning in the yelling police in the West Country section. Student lead has made a decision. The winner of this class. A dyma ni, enillydd dosbarth eboles neu adferch blwydd, rhesfair Dangerous Lady, un o 3 o anifeiliaid o brydfa resfair sydd wedi ennill o dan y beirniad yn yr adran A, ond a diwrnod Dangerous Lady yw hi yn y dosbarth hyn, a wy'n digon siŵr fe fydd hi'n beryg i'r anifeiliaid eraill yn yr adran hyn yn y pencampwrthiau sydd i ddod. Fourth was 102, T. George, your family, President, this is Sylwebaeth, and Sioe. Fifth was 22, this is Delray Lewis, from Holiday, Hildebrand Spellbound. Sixth was 112, this is Will Parents for Local Life, this is the Peter Charles Angel. So congratulations to Steve Williams and Derek Dykes for short. 107, the first prize of the year for the best flyer Dangerous Lady. So what we're looking now, the bonus blue, and obviously the detail. And everyone's moving on. We're just starting 2 small moments, players. So we'll see how we can do it really as we're getting in the ring. So you can keep the yellow coat, this is a special pen, this is a lot of the wall, that's continuing. So let me put it down to stop the goal that's not that good. Then after that, we're going to allow him to now inside in across, take that on either side. Steve Williams was in one of the best for Dangerous Lady. The 9 from Prif, Frenhinol, Gylch, George Marshall, Cymru, A dyma ni, ar ôl beirniadu y ddoi ddosbarth blwydd yn yr adran A, mae yna bencampwriaeth i gael. A dyna beth ni'n ymuno â nawr. Ie, wir, pencampwriaeth yr ebolion a'r ebolesu blwydd, felly mae gyda ni'r eboles blwydd, rhesfair Dangerous Lady, ger bron y beirniad, a hefyd yr ebol, sef Four Oaks Skyfall. Felly dyma'r gysylltiaeth rhwng yr ebol a'r eboles. Enillydd yn mynd i gael cwpan Robert Owens, Friars, dyn enwog iawn yn yr adran A, i atgofio fe. Gystadleuaeth ach bwysig, yn dwi. Mae'r wobr hyn yn just dangos ar y diwrnod beth yw'r anifel blwydd sy'n mynd i dyfu mlaen yn well yn barn y beirniad. A'r ddoi enillydd sydd yn cystadlu, fel oedd Owen yn gweud. Enillydd yr ebol blwydd, a dyma fe, Four Oaks Skyfall. Rhesfair Dangerous Lady hon, gyda Derek Dykes, wrth gwrs, ond nithon ni weld Four Oaks Skyfall hefyd. Ond Derek Dykes gyda'r eboles blwydd. Rhesfair Dangerous Lady. Dyma ni, dwi'n meddwl bod yna benderfyniad o bosib. A fe. Mae'r het wedi diosg.
Ie, wir. Dewisiant wedi cael ei wneud yma yn y gystadleuaeth. Y gorau o'r ebol neu ebolesu blwydd a'r enillydd yw Rhesfair Dangerous Lady. Stephen Williams o Gaerdydd wedi ennill dosbarth yr ebolesu neu adferch blwydd. Dangerous Lady wedi ennill digon bach trwy'r flwyddyn, wedi ennill y dosbarth hyn, ac dyma hi yn cael gwobr. Robert Owens Fryers. A enillydd cwpan Robert Owens Fryers yw Rhesfair Dangerous Lady. Enillodd hi dosbarth yr ebolesu blwydd, ac wy'n siŵr fe welwn ni mwy o hon fel mae'r diwrnod yn cadw fynd. A fewn ni nôl i ymuno gyda Mr Ernest Gant, berniad yr adran blwyddyn hyn. 7 o ryw 16 wedi dod tu flan iddyn y dosbarth nesaf, yr cesig fagu ifanc rhwng 4 a 7 o oedran. Ac allan yw Rebecca France. Dim yn arwen yn glir. Cai Derwen Briallan, wy'n credu. Felly, beirniadu'r cesig mae yn Gant yn gwneud ar hyn y bryd. Ac wedyn yn dilyn y dosbarth yma fyddwn ni'n gweld yr gaseg hun, ac wedyn fydd yr ebolion yn cael ei beirniadu. Ie, wir, Cai Derwen Briallen, ein ni'n gweld, wedi cael ei fagu gyda Andrew Thomas, casgob Jack Flash y tad, ac casgob Cŵl Britannia yw'r gaseg i fam. A ni'n sôn yn gynharach, Owen, am gran da ar y cesig hyn. Wel, yn bob yn ei fel yn y cobyn Cymreig. Dim gormod o bwysau, tymod, yn gynt, ni wedi gweld dros y blynydde lot o bwysau ar rhai o'r anifeiliaid hyn. Mae'r cesig, wrth gwrs, a ebolion ar ei ochr yn signo'r bwysau yna off. Ie, mae hynny'n wir. Gyda'r cesig gweigio, mae'n fwy anodd i cael y cyflwr hynny i nhw ddim fod yn ordew, ond gyda'r cesig sydd â ebolion oddi tannu nhw'n bosib bod hi'n haws tynnu'r gran off ohonyn nhw. Ydy, ond cyffyle ifanc a'r cyffyle gwag, y cesig gwag o'n i'n gweld, oedd dim gorwneud y bwyd, oedd yr gran yn plesio'n legad i. Wedi bod tipyn bach o broblem dros y blynydde. Bobl yn dechrau gweud bod y cyffyle ma'n mynd yn rhy dew mewn ffordd. Dwi'n deall bod Mr Gant wedi gweld pob un o'r cesig ifanc hyn o'i flan, a ni'n gweld yn y pellter yn canol y llun yn cael wacen fach i egluro ni feddwl e. Reit, beth weles i, a beth wy'n gweld nawr, beth wy'n meddwl nawr.
Mae'r het off, dim chwarae. Cemais Evans, y Stewart, yn dechrau pwyntio. Dwi'n meddwl mae rhydd i Ruby Princess yn mynd ar wobr gyntaf lenni. Iddo Rhys Davies, y tad gwynfais amlawdd wledig ar fam sydd ennill yma yn y gorffennol Pennal Princess Royal. A dyma ni, yr gaseg fagu ifanc orau yn y dosbarth, o flaen y beiriad. Mr Gant, i Rhys Davies, rhyddi Ruby Princess. Wedi cael ei magu gyda Rhys, wrth y march gwynfais. A malawdd wledig ac allan o Pennal Princess Royal. Dyma chywad gwynfais to, Owen. Ie, mae gwynfais wedi cael cryn lwyddiant yma yn y gorffennol wrth gwrs. Bydd yna cyffro yn y cylch. Mi oedd na un o'r ebolion adro na bron i fynd yn rhydd. Felly dyna pan o'n i'n clywed pobl yn giro dwylo. Ond mae'r ebol wedi cael ei ddal erbyn hyn. Ond yn mynd ar wobr gyntaf wrth gwrs gyda'r cesig magu. 4 i 7 oed yw rhyddi Ruby Princess. Ydy, mae'n sefyll fel pictiwr yn dywi. Ac yn ail, Owen, dalest ti hwnna? Ie, eglwys fach, Caris yn ail. Teulu Smith, tad wedyn Gylch, Glyndŵr ar fam Brynithon Southern Breeze. Dyma ni yr un sy'n ail. Eglwys fach Caris. A dyma ni, enillydd dosbarth, y cesig gwag ifanc. Rhyddi Ruby Princess. Tywysoges yn llyged y beirniad, Mr Gant. Hwn i aeth i mlaen i fod yn frenhinell yn cylch yr adran dy yn y dosbarthu a'r pencampwriaethau sydd i ddod. Dyma ni, dyna beth yw pictiwr bach Richard Miller. Beirniad yr adran B blwyddyn hyn o hyd yn pictiwr bach yn ei siwt a'i fowler frown. Fi'n hoff iawn o'r gwisg. Ac Richard ar hyn o bryd yn penderfynu ar yr ail ddosbarth yn yr adran B. Na, yr adran cyntaf yw i. A hynny yw yr ebol blwydd.
A wy'n credu taw. Diwedd dewis yw i. A'r diwedd y dosbarth. Yr ebol blwydd neu adfarch y blwydd gore yn y sioe Frenhinol. O dan Richard Miller. Richard, o'n i'n trafod yn gynharach Owen. Wedi cael tipyn o lwyddiant yn y Gylch. Ar ôl magu sawl enillydd i brydfa heniarth yn y dosbarthu a'r Gylch yr adran B wedi cael 2 bencampwriaeth dwi'n deall, na 3. Ag y gaseg enwog iawn Earth Windflower yn berchen i Richard a'i bartner Marion Davies. Ie, ac wedi cael ffydiant gyda mab hefyd. Heniarth Woodwind yn dyfe, wedi bod yn bencampwr yma. Wedi magu hwnna unen wrth gwrs. A Roson Shem wrth gwrs. Ie, wrth gwrs. Prefix tad y Meirion yn ymuno ar cwmni fel i fod yn bencampwr blynydde cynt fynd. Ond ar hyn o bryd yn yr ebol blwydd, neu adfarch blwydd, yr enillydd yw Wel Garnedd Magon. A dyma ni. Mae'r penderfyniad wedi wneud yn y dosbarth yr ebol blwydd gore. A hynny yw, Mael Garnedd Mabon i teulu yr Williamses, ger Bala, ac ar ebol blwydd hyn wrth y march Mael Garnedd Stadros ac allan o Mael Garnedd Mimosa. Wrth gwrs, yn ail wedyn, mae gyda ni Thistledown Grand Master yn drydydd, Cadlan Valley Masterpiece. Yn bedwerydd, Bronheilog Percy. Nôl â ni i'r canol sydd yn disgwyl yn wag yn y pictiwr, ond gallai weithio chi bod canol y Gylch yn gadre am y dydd i'r adran D. Fe fyddwn ni'n ymuno â dosbarth 89. Os ydych chi'n eistedd gedre a catalog gyda chi, a hynny yw y cesig fagu dros 8 oed. Ie, wir. Mae gyda ni 8 yn gysadlu yn y dosbarth yma. Mi oedd na 24 wedi cofrestru, ond na, mae yna un wedi troi fyny yn hwyr, felly mae gyda ni 9 yn y Gylch erbyn hyn. Felly allan o 24 wedi cofrestru, mae gyda ni 9 ger bron y beirniad Mr Ernest Gant. Aled James yw'r steward o Gaerdydd, neu Llantwit Major. Aled wedi bod yn lwm ar sioe yma ers blynydde maith, wrth gwrs, ond yn brofiadol iawn, ac yn sicrhau bod popeth yn rhedeg i amser. Ernest Gant ar y chwith, Aled James ar y dde. Dyma ni'r cysyllwyr, nosbarth y cesig hun, gyda ebol wrth droed.
Heolas yn y pasg yn cerdded wrthon ni fyna. Ie, Siala Breisiau yw'r perchenog. Y tad wedyn i'r ceffil yma yw Gwenllan Delwyn, dwi'n meddwl. A'r fam wedyn Heolas Blodeuwedd. Jake Thomas, Brydfa Abercipyn yn arddangos wedyn ar ran y perchenog. Giler to. Gwad giler to yn dangos yn diwen ag aseg na. Dyma ni'r beirniad yn ysgant. Sylw'r byd ar y beirniad yn ysgant. A fe ewn ni mlaen nawr. Heolas yn y pasg. Yn barod i gael trot. Tu flaen i'r genedlaetha. A fe welwn ni ddyn. Dyna hi. Yn cael ei siawns. Mae'r pen lan, mae'r clustem lan, edrych am ei ebol. Dyna'r cyfrinach yn dyfewen o'r partyn o'r beirniadu. Ie, denu sylw'r gaseg, cadw sylw'r gaseg, ond mae'n hawddian pan mae ebol gyda ti roi'r ebol o flaen y gaseg. Laura Ferris, Brydfa Rotherdael. Rotherdael Hera. Wedi cael ei magu gyda Laura, wrth gwrs. Penby Starlight Express ag allan o Rotherdael Viscountess wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y sioe Frenhinol yn diwy y gaseg am ei amser. Dyma ni deithir Holly, y tad deithir Mr Terry a'r fam deithir Harriet. Bryn Melin Queen of Hearts i teulu'r pasg. A dyma ni, Queen of Hearts, yn cael ei siawns i gael drot yn dosbarth cesig hen yn yr adran dy. Digon i fynd yn yr adran hy, digon o waith o flaen y beirniad, Mr Gant. Wel, giler loti yw hon. Bosib bydd hon yn ffefryn, Robert. Mae wedi ennill yma'n gorffennol. Ni wedi gweld y patrwn a gyda'r beirniad yn ysgant yn ystod y dydd. Y teip giler, ac i ni nawr yn gweld giler ei hunan yn gysadlu. Wedi disgu wrth wneud y gwaith hyn, ddim i weid bethach fel ffefryn. Gallu di weid fi'n siŵr bydde di'n llwyddiannus. Bod tro fi'n gweud maen nhw'n mas o'r ribannau, so wy'n trial dim gweud Bosib bod hi'n ffefryn gyda fi, de, Rob. Wy'n cytuno, ond wy ddim yn mynd i weid y geir yna. Yn ei weid. Felly'r beirniad yn ysgant ar styward Ale James. A drafodi. Ond nawr yw'r amser iddo ddewis a dethol a tynnu'r ceffylau yma mewn yn ei trefn. Rhyw 9 allan o 24 tu flaen y beirniad. Mae hynny'n eitha naturiol yn diwe, Owen. Mae'n anodd cael y cesig hun hyn mewn gran digon da ar hyn o bryd yn y flwyddyn i'r cylch yn disgwyl i gore.
Ond disgwyl i gorau mar naw sydd i flaen y dydd sydd yn berniadu Ernest Grant. Mae dewis wedi bod. Os mae'n ddewis wedi cael ei gwneud, a trenu pe byddwn ni'n gwneud rhyw bet gyda ti, Rob, oherwydd dyma'r un nes i weid yn ddebygol ar loti a hi sydd wedi cael ei thynnu mewn yn cyntaf. Well, we still ddim yn mynd i weid yn bydd hi'n ail, watcha di. Bosib bydd y trefn yn cael ei newid eto, ond... Ac yn ail, 1-2-5 i brydfa Eglwys Fach. Ger Farmers ar bwys ni fyna Eglwys Fach Nelly. Ac yn drydydd, Caseg y fagu. Laura Ferris wedyn, sy'n drydydd ar hyn o bryd. Rotherham Hira, Starlight, Penby Starlight Express o'r tad, a Rotherham Viscountess y fam. Wyt ti'n gweld y patrwn na to, ti'n credu, Owen? I ni wedi sôn am y patrwn yn rhaid gyson i ni, y teip hynny mae'r beirniad wedi bod yn chwilio amdano. Giler Loti sydd ar y brig, y brydfa Giler yn amlwg, sef y gwad Derwen Desert Express. Y fam fan hyn Giler Heti a'r tad Llechfryn Ffrwydryn. Y gaseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol. Do, fe nath i. Pa'i gweud bod ti'n mynd i gallu cofio pwy blwyddyn nawr. Giler Loti i teulu Lloyd. Llechfryn Ffrwydryn i wydade, a Giler Heti. Mi oedd hon yn gil bencampwr yr benywedd nôl yn 2015. Rob, oedd hi'n ail yma nôl yn 2014 a hefyd yn ail yn 2017. Felly mae hon wedi bod yn curo'r drws ers sawl blwyddyn nawr. O'n i, os mae 2022 yw ei blwyddyn hi. Gewn ni weld. Gewn ni weld. Ydy, mae'n disgwyl yn bictiwr. Mae ffen i lan, mae'r cynffon lan. Mae weld yn mwynhau'r swydd o arddangos ei hun yn dwi. Ydy, Giler Loti, Gerall Lloyd yn arddangos. A'r perchenog wrth gwrs, y tad a'r fam wedyn Wendy a Will Lloyd o Langwirfon, ger Aberystwyth. Ond wedi gwneud sioe reit dda, Rob. Ydy. Credu bod rhaid cytuno fyna, edrych ar ei gorau, a dwi'n meddwl bosib bydd hon yn curo ar y drws. Mae rhaid gweud. Yn y diwedd hefyd. Fel dyn marchogaeth oedd hon a digon o balans yn dod i. Tipyn o fenllinyn, tipyn o gydbwysedd o ti'n gweud. Yn gywir iawn hefyd ac yn edrych yn arbennig o dda heddi. Giler Loti ar y brig ar hyn o bryd. Dewis cyntaf gwrs. A dyma un oedd yn boblogaidd iawn gyda'r dorf. Diwn ni ddim pwy am nawr, gewn ni weld hi'n mynd, a wedyn gewn ni wybod pwy yw hi. Mae still yn boblogaidd fyd wrth y sŵn yn ni'n clywed o'r tŵr cyflwyno yma. Eglwys Fach, brydfa Eglwys Fach, Eglwys Fach Nelly. Y tad wedyn Giler Glyndwr a'r fam Brynithon Southern Breeze. Wedi cael ei magu gyda Elgan Evans. Ac allan fel drydydd ar hyn o bryd yn y dewis cynta. Laura Ferris, Rotherham Hira. Nawr mae hon, wi ddim yn nabod y cobs gormod, ond mae hon wedi ennill tipyn bach yn ei bywyd yn diwy hi. Ydy, mae hynny'n wir, mae'r gaseg yma ar fam hefyd, Rotherham Viscountess, mae hi wedi gwneud yn reit dda ar hyd y blynydde. Mae Laura yn ysgol smart yn y glas, popeth yn matcho yma. Gan bod hi'n gwisgo glas, fi'n siŵr bydd hi'n gobeithio am coch yn yr ebane, ond trydydd yw hi ar hyn o bryd ar dewis cynta.
Mr Ernest Gant yn dosbarth. Caseg fagu dros 8 oedran. Yng nghanol y Prif Gylch, gyda'r adran dy, neu cartre nhw am heddi, ac yn ni'n edrych ar y dosbarth i'r gaseg fagu 8 blwyddod a throsodd. Yno, yn ôl yr arfer a'i hebolion. Yn ni'n gweld fyny y beirniad Mr Ernest Gant. Trefalion Seidi, sy'n geri bron ar hyn y bryd, trefalion Peggy Siwr Fam a trefalion Hwch y Tad, Andy Cameron y berchenog wedyn. Beirniad nawr yn
Haflu golwg ar symudiad y ceffil. Yn sicrhau bod y symudiad yn syth, bod y carnau ddim yn troi allan nag i fewn. A bod y symudiad, wrth gwrs, yn gywir hefyd. Felly, trefalion seidi. Caseg 11 oed. 24 wedi rhoi henwe lawr I gofrestru gystadlu. 9 wedi dod yma ar ddydd Mercher. Ac oedd Rob yn sôn Owen bod na batrwm eitha clir gyda'r beirniad Ernest Gant o edrych siwt nath e beirniadu ddo. Patrwm clir a patrwm cyson iawn hefyd byddwn ni'n dweud. Mae yn dewis y dethol nhw yn seiliedig ar y teip hynny. Mae yn bendant iawn yn yr hyn mae yn chwilio. Byddwn ni'n dweud a mae'r llinach clir hynny'n dod i'r brig bob tro gyda fe y teip Derwen Desert Express a'r brydfa Geler yn amlwg iawn yn ogystal â'r brydfa Gwenllan yn amlwg iawn yn y rhai sydd ar y brig gyda fe. Ac ti'n gweld y gaseg yn ymateb yn gyflym iawn gan gofio bod yr ebolion yma hefyd. Ydy? A'r natur yna sydd yn dod yn y gystadleuaeth yma. Ie, mae'r ffaith bod gyda nhw ebolion wrth droed yn adio I ysbryd y ceffil. Mae'r ceffil yn fwy byw o bosib oherwydd bod gyda nhw ebolion wrth droed. Felly dyna ni'r cylch ar hyn o bryd, y copiau Cymreig, y cesig hun, gyda ebol wrth droed ar y brig, Geler Loti sydd gyda ni ar hyn o bryd. Eiddo y teulu Lloyd o Langwirfon. Dy argraffiadau di hyd yn hyn te ar y dosbarth Owen, beth yw nhw? Felly, hyd yn hyn mae'r ansawdd wedi bod yn gyson, ni wedi sôn hynny'n barod. Mae feirniadu wedi bod yn gyson hefyd, mae wedi bod yn chwilio am deip. Y teip ni wedi sôn, Derwen Desert Express yn amlwg iawn yn llinach llawer o'r cyffyle yma, Gwenllan yn ogystal â Geler wrth gwrs. Felly dyna'r teip mae e'n chwilio am. Ac mae wedi bod yn ffodus iawn I ffindo'r teip hynny ym mhob dosbarth hyd yn hyn. Cael golwg fanylach nawr yn y linell. A'r ebolion wrth gwrs ddim yn rhy bell wrth y mame. A'r cluste yn rhoi sawl arwydd I ni. Ydy, ffaith bod yr ebolion o flaen y cesig yn tynnu'r sylw'r gaseg tuag at yr ebol wrth gwrs. Wel, dyma ni Geler Loti sydd ar y brig ar hyn o bryd. Mae'r pen yn uchel ar y gaseg yma. Mae'n safiad da iawn iddi. Mae'n fyw yn dweud. Mae'n mwynhau'r swydd o ddangos ei hun. A ni wedi sôn yn barod mae'r gaseg yma wedi bod yn gilben campo'r benywaidd nôl yn 2015, yn ail nôl yn 2014, yn ail hefyd yn 2017. Sgwn I os yw I yn curo ar y drws am y tro ola eleni heledd, a hi fydd yn mynd â hi yn y diwedd. Yn sicr mae wedi bod yn curo yn galed ar hyd y blynyddau. Sgwn I os mae 2022 yw I blwyddyn hi. Mae'n braf gweld yr... Ie, tad a'r mab wedyn Gerallt. Yn tu hwnt o hapus ac yn, wel mae pob clod iddyn nhw, mae'r gaseg yn edrych yn tu hwnt o arbennig. A braf gweld cyfeillgarwch o rwng y cystadleuwyr hefyd, mae hwnna wedi bod yn amlwg iawn drwy'r bore. Ydy, mae hynny'n hollol wir hefyd, pawb yn hapus iawn dros ei gilydd. Mae'r stiwardiad a'r beirniad Ernest Gant dal I gafel ar yr hibannau a'r cardiau. A dyna ni te, mae'n swyddogol. Llongyfarchiadau mawr iawn I Geler Loti. A'r gwad yma yn amlwg iawn yn ystod y gystadleuaeth drwy'r bore. Mae hynny'n hollol wir. Mae'n gaseg 13 oed, rhif anlwcus I rai, ond lwcus iawn I frydfa Geler heddi. Geler Loti yn ferch I Geler Heti, allan o Derwen Desert Express a'r tad wedyn Llechbryn Ffrwydryn. Yn ail wedyn, heb anghofio Elgan Evans wrth gwrs.
Brydfa Eglwys Fach Nelly. Giler Glyndwr wedyn y tad a Brynithon Southern Breeze. Ac wedyn yn drydydd, Brydfa Rothdale, Laura Ferris, Rothdale Hira. Ac wrth i fi gael hoi fach o'r sylwebu wedi bod yn crwydro chydig bach o gwmpas y maes ac o gwmpas y Prif Gylch ac mae'n llenwi'n barod yma Owen ac mae'r eisteddle yn eitha llawn gan gofio beth sy'n blaen ni yn ystod y prynhawn y meirch gyda'r adrannau. Mae'r cynnwrf yn codi'n dwi. Wyt, ti'n teimlo fe o gwmpas y maes? Ti'n teimlo'r pobl yn nifer yn cynyddu yn yr eisteddle. Mae yna bobl wedi sicrhau y seddi gorau yn gynnar iawn y bore yma yn barod y gyfer, wrth gwrs, dosbarthiadau'r cesig hun yn ogystal â dosbarthiadau'r meirch y prynawn yma, wedyn, wrth gwrs, y brif bencampwriaeth bydd yn cymryd lle o ddeiti hanner awr i 2. Ond Gerall Lloyd a'i dad Will Lloyd, arbenni digon, Giler Lotti, enillydd y dosbarth yma i gesig magu 8 oed a throsodd. A gwad Giler gyda'r ail hefyd. Yn sicr, Giler Glyndwr yw tad yr ail. Dyna ni, Gerall Lloyd yn cael y cyfle i ddangos doniau yr un fath i'r brig yn y gystadleuaeth arbennig yma'r gaseg fagu 8 blwydd o'd. Giler Lotti yn mynd â hi. Llon gyfarchiadau fawr iawn i gen nhw fel teulu. Yn rhan isia'r Prif Gylch, yr adran B. Dyna'i cartre nhw am y diwrnod. Ac i ni'n edrych ar yr ebolesu ar adfeirch dyflwydd o'd. I ni newydd gael cipolwg ar y beirniad Mr Richard Miller, Brydfa Heniarth, ac mae'r canlyniad wedi dod hefyd. A'r garden goch yn mynd i'r iseldirodd leni. Michael Hoic
ac Eirth Honolulu yn mynd ar wobr gynta. O'r march Rhosson Adonis a'r gaseg Eirth Titania. Perchnogion o'r iseldiroedd, fel nes I sôn heledd, ond wedi magu yng Nghymru gan y teulu Parry yng Ngogledd Cymru, Joe a Jessie Parry. Ac mae'r gwobre yn parhau I gyrraedd ag y colli ac yn dal I gafel yn dyn fyny ar y wobr gynta. Llon gyfarchiadau gwresog I Eirth mini... Llon gyfarchiadau gwresog I Eirth Honolulu yn cipio'r wobr gynta yn yr adran yma I rebelesu'r adfeirch y Merlod Cymreig yr adran B. A'r wobr gynta i'r iseldirodd. Ac yn yr adran B, y Merlod Cymreig, yr ebelysu ar adfeirch blwydd ddod. Beirniadu'r gystadleuaeth yma Richard Miller o Brydfa Heniarth. Dyna'r fferi yw'r cartre ynddo fe? Ie. Yn Sir Gar. O'r Brydfa hynny ni wedi gweld llawer I enillydd yma yn y sioe Frenhinol. Gan gynnwys I march I hunain Heniarth Woodwind. And the members' pavilion end of the main ring. We're drawing to a conclusion now. Richard Miller wedi treulio cyfnod yn yr Amerig, heledd, gyda chyffylau allan yno. Wedi fagu yn Lloegr wrth gwrs, ond wedi treulio cyfnod yn yr Amerig. Wedi dychwelyd I Gymru ac wedi dangos diddordeb yn y brydau Cymreig, ond wedi bwrw brentis yn yr Amerig gyda'r cyffylau. A wedi dechrau Brydfa Heniarth yn 1995. Ie, gyda'i partner Meirion Davies. Bosib dy fod ti'n gyfarwydd â Meirion trwy Esbryrec, wrth gwrs, ond mae Meirion bellach yn ysgrifennydd Cymdeithas y Merlod a'r Copiau Cymreig. Ar y brig, Gareth Roberts yw'r gŵr blynheddig yma, Phil Burns Aurora, Eirth Thora yw'r tad a Rotherwood Rambling Rose y fam. Ail wedyn yn mynd ar hyn o bryd I Smoky Cot Shazam am enw. Ie. Eirth Poseidon yw'r tad. Sa'n siŵr os nes I ynghanu'r gair na'n gywir, ond y fam Melai Sheer Delight. Ac yn drydydd ar hyn o bryd, Mysbury Misdemeanor. O'r march Mysbury Consortium a'r gaseg Paddock Petra.
Filburns Aurora sy'n ar y brig. Gareth Roberts yw'r gŵr yma. A gyda'r adran B, os angen edrych mwy at rhywbeth wyt ti'n gallu farchogaeth, ydy honna'n un o'r gofynion? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly ceffyl i farchogaeth yw'r adran B, wrth gwrs, felly wyt ti'n hollol gywir yn dweud hynny, Heledd. Mae'r het wedi diosg. Mae'r rhosglymau ar ei ffordd, dwi'n siŵr. Mae yna rhywbeth pan ti'n gweld yr het yn diosg. Mae'r cynnwrf yn dod i ben yn diwer i'w ffordd. Mae'r tensiwn yn gostwng yn syth. Ydy, a gai dilon gyfarch di gyda llaw ar ddod yn drydydd heddi? Diolch yn fawr iawn ti, Heledd. Arbennig. Felly, ie, Denver, Ilar Denver. Yn frawd llawn i Ilar Dakota. Mi oedd ei frawd yn brif bencampwr yn y Ffaeria allan o 470 o cyffyle nôl a ddiwedd 2021. Ond nes i werthu fe, ond dwi wedi cadw Denver. Ond mae'n sylwn ar hyn o bryd wrth gwrs ar yr adran B. Filburns Aurora. Eiddo Gareth Roberts sy'n mynd ar wobr gynta yn osbarth yr eboles neu adfarth blwydd. Ail, Smoky Cot Shazam. Oddi wrth Eirth Poseidon, y march, ag Melaw Sheer Delight, y gaseg. Felly dyma ni'r foment fawr, y foment i gael llun. Yr amgylchiadau chydig bach yn garedicach heddi'n gyffredinol i'r anifeiliaid a'r dangoswyr. Mae hynny'n hollol wir. Dwi'n meddwl bod y cyffyle'n hapusach hefyd. Maen nhw i weld yn fwy hamddenol yn dyn nhw. Maen nhw ddim yn amlwg maen nhw ddim yn chwysu, ond maen nhw i weld yn fwy hapus hefyd yn y cylch. A'r cyfle perffaith i gael y llun. Fydd yn mynd uwch ben y silff ben tân, falle? Digon posib. Ie. Ac yn bictiwr da o'r adran be o beth fydde Richard Miller. Ie, mae'n un hollol wir. Ni'n gweld y pen llunin, ni'n gweld mi oedd 'na symudiad rhwydd iawn i'r eboles yma yn gynharach. Wnaethon ni weld yr eboles yma, ie, yn wir, yn eboles fydd yn datblygu fod yn geffyl dan gyfrwy. Tu hwnt o dda. Hefyd fydd bosib fydd hi'n gaseg fagu, ond wyt ti'n medru gweld fydd yna swydd i hon dan gyfrwy. A dyma'r eboles ddath i'r brig gyda'r adran B. A hynny, ymyrniadaeth Richard Miller o Brydfa Heniarth. Llon gyfarchiadau gresog i Filburns Aurora a Gareth Roberts yn dal i afel yn dyn arni hi a'r garden goch. A mae'r gwobre'n parhau i ddod. A'r llon gyfarchiadau mowr hefyd yn mynd i Filburns Balw. Yn mynd ar wobr gynta gyda'r ebolion dyflwy ddod. Mr G Roberts yn magu. Allan o'r march Eirth Thowra a'r gaseg Miltop Rosebud.
phawb wrth gwrs wedi bihafio'n arbennig yn gofio oedran yr ebolion a gyment o'i cwmpas nhw yn digwydd fyd ac yn gallu cadw'r rheolaeth. Mae hynny'n beth mawr. Yn amlwg mae profiad yn chwarae rhan bwysig iawn yn hynny. Y ffaith bod y ceffyl yn medru cadw i fynd yn hamddenol yn edrych na bod e'n cael ofn. Felly mae profiad yn bwysig iawn a dwi'n meddwl bod y ceffyl yma wedi bod ar y cylch cysadlu yn barod eleni. A Phil Burns yn enw i ni wedi clywed yn barod heddi? Ie'n wir. Brydfa Phil Burns nath ennill y dosbarth yn gynharach hefyd, Phil Burns Aurora. Hanner chwar i'r ebol yma, Phil Burns Blue. Felly yr un tad Earth Thora. Ni'n cael cipolwg arall ar y beirniad Richard Miller sydd wedi cael cymaint o lwyddiant dros y blynydde yn y sioe. Hollol wir. A mae'n llyged ni gyd ar yr ebol arbennig yma. Phil Burns Balw yn dod i'r brig yng nghystadleuaeth yr ebolion dyflwydd o'd ac yn perfformio yn fendigedig i bawb yma yn yr eisteddle. Llon gyfarchedig gwresog i Phil Burns Balw. Cystadleuaeth yr ebolesi ar adferch dyflwydd o'd gyda'r adran A i ni mwynhau ar hyn o bryd yn rhan ucha y Prif Gylch. Dyma ni'r beirniad Judith Reid o Hwlffordd yn Sir Benfro yn craffu ar y merlod mynydd Cymreig. 6 ar 20 wedi cofrestru ac 20 wedi dod ar y dydd. Mae'n siŵr bod hwnna'n rhif sy'n galonogol Owen. Tu hwnt o galonogol. Fel nes i sôn, mae'r nifer yn yr adran A wedi bod yn gyson iawn o dan y beirniad Judith Reid. Brydfa Crympwell sydd ger bron Judith Reid ar hyn o bryd. Mae Crympwell Blue Rosina yw hon, y tad Crympwell Lewis a'r fam Crympwell Blue Ruby. Judith yn taflu golwg manwl ar yr ebolus yma. A mae hwn yn bwysig iawn yn dweud cerddediad ar trot i weld yn union sut mae'r merlod yn camu, yn symud, yn cael gweld os dyw'r symudiad yn iawn bod yna ddim troi allan. Ti'n gywir fyna, Heledd, bod y symudiad yn syth ac yn gywir. Felly, pan ni'n gweud bod y symudiad yn syth, ni'n meddwl bod yr carnau ddim yn troi allan ag i fewn. Ac wedyn yn gywir, ni'n gweld bod y symudiad yn dod o'r ysgwydd, bod na ddim gormod o
o symudiad yn y penglin, ond bod y gos yn cael ei taflu allan ac ymlaen o flaen y ceffyl. Fleiden Perlas. Sydd dan ni fan hyn. Katie Parry yn arddangos ar ran y perchennog. Wrth y march, ie. Lot i brohol yw'r perchennog wrth gwrs. Ond ti'n gweud am y llinach wedyn Heledd? Ie, wrth y march Fleiden Llew a'r gaseg Diwcsil Philadelphia. Bwysig cael golwg manylach ar y coesau ac ar pa mor llyfn nhw. Ie, mae hynny'n hollol gywir hefyd bod na ddim unrhyw dalpe ar y coesau, bod dim beth nhw'n galw splint, neu bod y hocs, bod na capped hocs ar y ceffylau. Felly beth yw hynny yw bod na chwyddi yn y benglin ôl. Felly yn sicrhau bod y joints yn lan. Ond drwy gweld nhw i fyny yn agos wedi medru gweld hynny, Heledd. Ffynon bach Poppy fan hyn. O'r march ffynon bach Eileen Mai a'r gaseg Telynau Ripple. Ac wedi yn gywir i weid bod Judith Reid yn edrych am rhywbeth sydd yn ddigon cryf, ond eto ar gwad Cymraeg tuag at yr olwg bert mewn gwirionedd. Ie, byddwn ni'n cytuno gyda ti fyna, Heledd. Mae Judith wedi chwilio am geffyl sydd â phwrpas, byddwn ni'n dweud hefyd. Ceffyl sydd â phenllunyn da, bod yna ddigon o hyd yn y gwddwg ar gyfer marchogaeth. Ceffyl sydd yn gywir hefyd. Ceffyl sy'n symud, oherwydd os wyt ti'n marchogaeth, mae angen bod y ceffyl yn medru symud. Lacey Ciara. O'r march Lacey Victor. Ie, wedi magu gan Colin Tibby, ond Wendy Low Barnes yn yw'r perchennog. Y fam wedyn Ffwrwgs Coco Chanel. Wel, mae hon, fel mae'n digwydd, wedi cymwyso sioe ceffyl y flwyddyn ddwywaith, gyda Colin Tibby. Ar ran y perchennog Wendy Low Barnes. Felly yn ddosbarth cryf iawn. Allan o'r 6 ar 20 wedi cofrestru 20 yma. Ac yn rhoi digon o waith cartre i'r beirniad Judith Reid.
Ewn ni am dro i'r gogledd i weld yr hyn sy'n digwydd gyda'r adran A. Ar ebolion dyflwy ddod. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Judith Reid. Ar y Wedi brig, cael dornod, ie. ar hyn o bryd, mae gyda ni Idyllic Spectre, Dan Williamson, Ashley Oldroyd. Yr ebol yma wedi ennill yn sioe haf y sioe Frenhinol y llynedd. Mi oedd yn y ffair eiaf, mi oedd yn bedwerydd yno, mi oedd yn ail yn Glynnes Sgeleni, mi oedd yn gil bencampwr stoc ifanc yn Aberystwyth ac yn bencampwr yng Ngheredigion yn sioe haf y gymdeithas. Felly mae yna dipyn o gefndir llwyddiannus iawn. Yn ail ar hyn o bryd, Rhyd y Felyn Siabod o'r march singles Burberry a'r gaseg Rhyd y Felyn Silk Question. Mi oedd y gystadleuaeth yma yn digwydd ynghynt yn y Prif Gylch, ond i ni am wneud yn siŵr eich bod chi'n gweld gymaint ag y gallwch chi o'r hyn sy'n mynd mlaen yn y Prif Gylch, gyda'r holl ddosbarthiadau sydd yn mynd yn gyflym o un i'r llall. Felly'r clod ar bri, Judith Reid yn cyflwyno'r wobr gynta i Idyllic Spectre. Dan a Ashley o Ddolgellau, fel mae'n digwydd, ar y brig yn y dosbarth yma. Gyda ebol maen nhw wedi magu. Na, mae'n ddrwg da fi wedi prynu. Dyn nhw brynu fe'n ebol ac wedi cael cryn lwyddiant gyda fe. Llongyfarchiadau gwresog i Idyllic Spectre yn dod yn fuddigol yn nosbarth yr ebolion dyflwy ddod gyda'r adran A. Fe fydd na ddathlu yn Nolgellau heno. Dyma ni'r tywysydd Ashley Oldroyd a Dan Williamson hefyd yn gyd berchenog. Ugen yn y dosbarth yma i'r ebolesu ar adferch dyflwy ddod gyda'r adran A yn ddosbarth Prif Owen. Tipyn o ddosbarth i'r beirniad Mrs Judith Reid. Fe nes i sôn, mae yna 20 yn y dosbarth yma, 26 wedi cofrestru, ond rhif reit dda wedi dod ger i bron hi. Tir ceffyl Patricia i ni'n gweld ar hyn o bryd. Yn berchen i David Eatwell. O'r march, tir ceffyl Scamp a'r gaseg Sadis Bianca. Sandy Goodwin sydd yn ni ar hyn o bryd, Tame Valley Tosca yw'r ceffyl, a'r tad Tame Valley Tom, dwi'n meddwl bod e'n ail yma ddoi yn nosbarth y merch, a'r fam wedyn Tame Valley Tafita. Ond benes i sôn, Sandy Goodwin yw'r perchenog.
A mae'n ddifyr yn dwi clywed enwau yn ail ymddangos pan maen nhw wedi bod yn llwyddiannus mewn dosbarthiadau eraill. Ie, mae hynny'n hollol wir, gweld y llinach hynny yn ymddangos mewn amryw ffyrdd, yn dyfe. Nid yn unig gweld y ceffylau yn cysadlu, ond gweld i epil nhw hefyd yn cysadlu ac yn gwneud yn dda. Hwna'n destun balchder i'r rheini sydd yn magu. Ac yn cynyddu hyder? Ie, mae'n dangos bod y gwad yn wad da yn amlwg, a bod yna ddiddordeb gan bobl eraill tu hwnt i'r pobl sydd yn berchen y brydfeidd hynny. Bod yna ddiddordeb gan bobl tu allan i'r brydfeidd hynny yn y gwad maen nhw'n ei magu. A mae rhaid cofio hefyd, nid yn unig cystadlu, ond mae yn siop ffenest yr sioe. Ie, os wyt ti am werthu ceffyl, mae rhaid i ti ddangos y ceffyl i bobl yn amlwg, a os yw'r ceffyl hynny yn ennill wedyn, mae hynny yn medru helpu i werthu'r ceffyl ymlaen oherwydd pan wyt ti'n ennill yn y sioe Frenhinol er enghraifft, mae sylw'r byd ar y ceffyl hynny wedyn, a mae cael y rhibanc coch na yn golygu siwt gymaint i rai o'r cystadleuwyr yma, ac hefyd i'r bobl hynny sy'n prynu'r ceffylau. Mae'r ffaith bod na feirniad wedi gweld y ceffyl hynny fel y gorau ar y dydd yn hwb mawr ac yn help i werthu'r ceffyl yn y pen draw. Aled Rhys yw'r perchennog, y chwar wedyn Enid, nyrs yw Enid, yn Nyffryn Aman. Friars Alone Together. Sian Morris yw'r brydiwr, tad Trefel Dynamite ar fam Friars Queen of Hearts. Aled yn athro, felly Aled wedi methu dod heddi, ond mae chwarae wedi cymryd dros y swydd ar ei rannau. Sy'n waith tîm. Yn sicr, Sandy Anderson yw'r perchennog fan hyn, Thistledown Eileen Sioe, y tad Thistledown Esteem ar fam Thistledown Eileen Dy. Sandy Anderson, fel mae'n digwydd, yw perchennog sioe ceffyl y flwyddyn. Heidi Bennett sy'n arddangos ar ran Sandy Anderson. A sioe ceffyl y flwyddyn a'r tocyn hynny i'r sioe yn rhywbeth sydd yn hynod o werthfawr yn y sioe yma bob blwyddyn, a'r cyfle i gael gafel arno fe. Ie, mae'r sioe Frenhinol yn un o'r sioe hynny sydd yn cymhwyso cyffylau i sioe ceffyl y flwyddyn. Fyddwn ni'n gweld y bencampwriaeth y fori. I ni'n meddwl am y cydi yn hanesyddol, mae'r cydi wedi newid nawr i'r Price Family. Felly fyddwn ni'n gweld y pencampwyr yn yr adran i'r cyffylau yn cysadlu am docyn i sioe ceffyl y flwyddyn ac i gysyliaeth y Price Family. Yn ogystal y dan gyfrwy yn y cylch ceffylau, mae yna ceffylau yno yn cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn ogystal â'r helferch ar y dydd Llun. Ti'n gyfarwydd iawn y sioe ceffyl y flwyddyn? Fel mae'n digwydd, Heledd, dwi erioed wedi bod, ond mae yna sôn bod hi'n sioe dda. Ond yn amlwg, mae'n uchelgais i gymaint o bobl, nid yn unig i gymhwyso dan gyfrwy, ond hefyd mewn llaw. Dyna ni. Nerwyn Lora. O'r march Betrws Anreg a'r gaseg Nerwyn Lilian. Ac fel o'n i'n sôn, 20 yn y dosbarth yma. Ac yn tipyn o waith o flan y beirniad Judith Reed.
Drown ni at rhan ucha'r Prif Gylch, at yr adran A, lle maen nhw'n gysurus iawn yn ystod heddi. Dyna'i cartre am y dydd. Yr ebelysu ar adfyrch dyflwydd ddod. Ac i chi'n gweld Judith Reid o Hwlffordd sy'n beirniadu yr adran A yr wythnos hon. Ac ar hyn o bryd yn cael golwg ar Nant Fforchog Blue Felicia o'r march Centennial Ramos a'r gaseg Bedolfa Angelina. Ie, tad y ceffyl yma wedi fagu yn yr iseldiroedd fel mae'n digwydd heledd. A mae'r frydfa yma yn reit enwog o ran yr ceffyl yma wedi magu sydd wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy. Felly dwi'n siŵr fydd y ceffyl yma un dydd yn mynd ymlaen i gysadlu dan gyfrwy. A poblogrwydd yr adran A fel bryd, beth sy'n gyfrifol amdano fe? Achos wyt ti, dyma dy ddeleiti i'r adran A. Ie, mae'r bryd yn ddileit mawr fi, hefyd hanes y bryd heledd, felly ni wedi bod yn ffodus iawn gyda'r bryd. Mae'r bryd wedi bod yng Nghymru ers blynydde maith. Pan ddath y Rhufeiniaid draw, mi welon nhw'r merlod fel ceffyl oedd yn chwym iawn, a mi nath Julius Caesar mynd ar rhai'r ceffylau yma nôl gyda fe i Rifen, a croesi nhw gyda'i ceffylau hunan oherwydd o'n nhw'n chwym iawn, o'n nhw'n gryf iawn, a nhw'n medru troi corneli'n gyflym iawn, oedd yn ddeniadol iawn iddo fe gyfer tynnu certi. Yn anffodus, oedd yn mynd fel i gyd i'r bryd oherwydd pan ddath Harri'r Wythfed i'r rym, mi benderfynodd ei waredu llawer o'r ceffylau hynny oedd o dan 14.3 llaw, ac oherwydd hynny mi gafodd llawer o'r merod yma i dinistrio, i lladd, ond yn ffodus iawn mi all llawer ohonyn nhw i fyny'r mynydde. Felly oedd Harri'r Wythfed ddim yn gwybod bod nhw'n gael yng Nghymru. Felly wnaethon nhw cario ymlaen i fyw ar y mynydde yng Nghymru mewn llefydd anghysbell i hwnt. Ac wedyn ar ôl i Harri'r Wythfed wedyn orffen mi ddath y Frenhines Elizabeth a penderfynu reit na digon ar y ddeddf na. Ac wedyn mi ddath y cyffylau yma nôl lawr i'r iseldiroedd, y tir isel, ac mae'r dyleit wedyn wedi tyfu ar draws y byd wrth gwrs. Dangos dycnwch ag ysbryd y ferlen, yn dwi gyda'r adran A gan gofio'r hanes. Ie, maen nhw wedi cael amserau caled iawn, mae rhai cymaddau. Maen nhw wedi goffod byw ar y mynydde hynny, lle oedd na ddim llawer o fwyd iddyn nhw. Mi oedd y modau byw ddim yn ddelfrydol, mi oedd y tywydd yn ei herbyn nhw. Dim llawer o fwyd fel nes i sôn, ond y ffaith maen nhw wedi medru goresgyn hynny yn dangos bod nhw'n fryd caled iawn, ac yn fryd fydd yn medru goresgyn llawer yn y dyfodol hefyd fyddwn ni'n dweud, oherwydd gyda llawer o'r brydiau eraill heledd fel yr helfer, mae angen lot o fwyd arnyn nhw, ti'n gwybod, sy'n mynd i gosti lot o arian. Gyda'r adran A, bron lle dweud bod nhw'n byw ar fresh air. Ie. Bron yn hyd yn gynhaliol. Ie, mae'n rhan o'i hanes nhw. Y ffaith nhw wedi byw ar y mynydde hynny, mae'n rhan o'i gwneuthuriad nhw erbyn hyn, rhan o geneteg y merlin Cymreig. A hwnnw wedyn ni yn rhan o'r apeli tŷ fel bryd. Ie, yn sicr. Mae'r hanes yn ddiddorol, ond hefyd mae'n ddyleit yn perthyn i'r bryd ei hunan, y ceffyl ei hunan, y ffaith bod yna natur ffein iawn i'r ceffylau yma. Maen nhw'n sicr iawn gyda'i symudiad, gyda'r ffordd maen nhw'n symud a'i rhoi trad, sy'n gwneud nhw'n ddelfrydol fel ceffylau marchogaeth i blant, i natur nhw a'r ffaith bod nhw'n medru symud mor sicr a mor ddiogel. Tipyn o hanes. Yn ni'n gweld nawr bod nhw'n cael I galw. Mae yna drefen. Dyma fel mae'n edrych ar hyn o bryd. Ie, wir. Dwi'n meddwl mai Stuart Franklin yw perchenog yr un ar y brig Sarem Rosabella. Adam Fletcher yn arddangos ar ran Stuart a Anne Franklin. Heniarth Quennell yw'r tad. Wel, Heniarth, mae gyda ni Richard Miller yn beirniadu'r adran B, fe sydd wedi magu tad yr ebolus yma. Ond wrth gwrs mae hynny'n hollol iawn oherwydd beirniadu'r adran B. Mae Richard yn gwneud heddi. Ond yn cysadlu yn yr adran A, mae gyda ni Heniarth Quennell y tad a Sarem Rosamunde y fam a Sarem Rosabella sydd ar y brig. Dyma ni. Dyma ni yn edrych ar yr ail, ie. Ie. Mae'n tynnu nhw fewn yn gyflym iawn erbyn hyn. A'r gobeith yw wrth gwrs
i'r un sy ar y brig na fydd y drefen mewn newid. Pwy sy'n? Yr un un eto, ie. Wrth i ni edrych ar yr adran A, yr ebolesu ar adfyrch dyflwydd ddod, mae'r gwobre yn cael ei rhoi gan y beirniad Judith Reid o Hwlffordd wedi bod yn craffu'n ofalus iawn ar yr 20 o ferlod oedd o'i blaen hi yn y gystadleuaeth yma'r bore yma. Clod ar bri yn mynd i Sarym Rosabella, Stuart Franklin a'i wraig Ann yw'r perchnogion a Adam Fletcher yn arddangos ar ran teulu'r Franklin. Ail wedyn, mae gennym ni Lottie Stevens, Flyden Perl Las. Enw pert iawn, Heledd? Ydy. Y perchenog Lottie Stevens a Katie Parry o Benuwch yng Ngheredigion yn arddangos. Mae angen tipyn o ddychymyg i fydyddio'r merlod mewn dos. Rhyfedd iawn, Philadelphia yw'r fam, Perlas yw'r eboles yma, felly bod mae'r caws yn gryf iawn yn enw'r ceffylau yma yn diwe. Ydy. Ond Flyden Llew yw'r tad wrth gwrs, a Dukesville Philadelphia y fam. Dyn adran gref iawn. 6 ar 20 wedi cofrestru ag 20 wedi dod yma ar y dydd ac yn drydydd Thistledown Flojo. Sandy Anderson, ni'n wedi sôn am Sandy yn gynharach. Thistledown Esteem y tad a Thistledown Jess Ennis y fam. Colin Tibby yn cynhyrchu'r ceffyl yma ran y perchenog Sandy Anderson a Jess yn arddangos y ceffyl. Sarym. Stewart, ie. Llon gyferchedu mawr iawn i Sarym Rosabella. Yn eiddo i Stewart ag Ann Franklin ag Adam Fletcher wrth i fod yn cael y cyfle i ddangos yr un a ddath i'r brig. Llon gyferchedu gwresog i Sarym Rosabella.
Kicking forward to pass the trophy is number 107. Kabalza and Sioe, the property of A. Canada. Convent Cademawr, the Dydd, and this fourth Ebolion and the Policy, the Dydd, Kabalza and Sioe. There we are then, putting hands together to the four champion of the 2022 Worldwide Trophy. Kabalza and Sioe, of A. and reserved to 1072 Robert David Princess Magic. So following this class, we will be moving on to one of the highlights of the bowling in the world's top classes, which is the female championship. Mr. Dan has had a very busy morning going through all the classes: junior movement, senior movement, junior ballet, senior ballet, and of course, potentially we will see some of the expert championships from the state coming back for the female championship of 2022 Royal Irish Show. I ni'n edrych nawr ar gystadleuaeth yr adran B, y Merlod Cymreig, a'r dosbarth i'r ebolion tair blwydd o'd. Lawr, wrth ganolfan yr aelodau. Ar hyn o bryd, ni'n gweld bod coloured heartbeat ar y brig. 7 yn y gystadleuaeth yma, allan o'r 11 nath gofrestru, a gai groesawu
Beth Simons-Evans ato ni, siwr wyt ti Beth? Fi'n iawn, Gylch. Da iawn. Di cael bore prysur? Do, fi wedi bod yn golchi ponis bore yma, yn barod. Ar di gystadlu? Ie. Ond dim heddi? Na, fori. Lle chi wedi fod yn bar o liged i ni ar y gystadleuaeth yma. Yn beirniadu mae Richard Miller, Brydfa Heniarth. Liesl Mead sy'n arddangos ar ran Mr Sandy Anderson. Coloured Heartbeat ar y brig. Mia Anderson yw'r rydiwr o dros y dŵr. Ond cael ei berchen gan ddyn sy'n byw yn Lloegr, Mr Sandy Anderson. Ond dyw'r het ddim wedi diosg. Na, mae'r het wedi diosg erbyn hyn. A Liesl Mead sy'n derbyn y rhosgrwm coch. Coloured Heartbeat. Mae yna brysurdeb mowr yma yn y prif gylch heddi. A mae hynny'n cael ei adlewyrchu o gwmpas y maes yn dweud beth. Ond yw e, mae'n brysur bod yma. Dyma ni ar enillydd, Sandy Anderson. Fe sy'n hefyd yn mynd ar ail wobr yn dosbarth yma, Craig Allen yn y ddangos, Thistledown Hacker. Thistledown Arctic Air yw'r tad a Thistledown Alicia yw'r fam. Felly diwrnod da i Mr Sandy Anderson yn y dosbarth yma. I ni'n clywed i enw yn aml. I ni yn. Mae fe'n bridwr prysur fi'n credu. A mae wrth i fod yn cael y ponis mas fyd sy'n neis i weld bod yn dangos nhw digon. A fi'n dwlu ar yr ebol sy'n gynta. Wyt ti? O, dwi'n meddwl bod e'n mor bert. Achos mae dy ti'r adrannau i gyd. Os. Gytre. Os. Licen i roi yr ebol na, falle ar ynghaseg i ryw ddweud, falle. Llon gyferchedau mowr iawn i Coloured Heartbeat yn berchen i Sandy Anderson ac yn cael i dangos gan Liesl Mead. Yn dod i'r brig yng nghategori yr ebolion tair blwydd o'd gyda'r adran B. Mae'n dipyn o olygfa yn y canol o'n blaenau ni, gyda pencampwriaeth y cobiau Cymreig y benywedd yn cael ei gynnal ar hyn o bryd ac yn rhoi i lygad craff ar
Mae'n dipyn o olygfa o'n blaen ni ar hyn o bryd. I ni'n edrych ar bencampwriaeth y Cobiau Cymreig yr adran dy. Y bencampwriaeth benywedd. Yr holl enillwyr benywedd dros y ddeuddydd diwetha yn dod nôl i'r cylch ar gyfer y bencampwriaeth yma. A dan lygad craff, Mr Ernest Gant yn beirniadu. Felly mae'n reit unigryw heledd. Mae gyda ni Judy Halliwell yn dangos tirgwyn Tiana a'r partner wedyn Simon Pring yn arddangos tirgwyn Monica Mai. Mae gyda ni Rhys wedyn, Rhyd Ddi yn arddangos yn ogystal. Rhyd Ddi Ruby Princess. Mae gyda ni'r teulu Lloyd wedyn, Brydfa Giler Lotti. Heb anghofio wrth gwrs Martin Grist, Riverbank Rose Queen. A beth i ni wedi clywed yr enw Giler yn eitha amal heddi. Do, mae Brydfa Giler wedi cael amser arbennig a fi'n credu falle bod nhw'n mynd i gael amser arbennig to. Fi'n dwlu ar y gaseg mae Lotti, ond dim yn bert. Beautiful. Beth yw i am Lotti sydd wedi mynd y dylyged i? Mae'n bert, a mae digon o seis am biti ddi, ac eto mae o ansawdd gwych fi'n credu. Mae coesau arbennig dau. Mae digon o led am biti ddi. Mae'n beautiful. Mae'n hollol beautiful amdani. Mae'n darllygad yn dwi beth. Mae'n, a mae wedi cael y cil wobr fi'n credu, ond mae heb gael y bencampwriaeth ma. Fi'n credu bod ni'n llawn heddi fe. Mae'n un o'r greion o... Fi wastad i dwlu arni, mae'n beautiful. Mae Giler wedi bod yn curo ar y drws hynny i gael y bencampwriaeth yma yn y sioe Frenhinol ers blynydde maith ers nôl yn 1964. Ond sgwn i os mae 2022 yw i blwyddyn nhw. Llechbryn ffrwydr yn y tad. Giler heti y fam wedyn allan o derwen Desert Express. A mae hwn yn gyffroes yn dweud chi'n ennill eich dosbarth i chi mynd yn agosach ac yn agosach at y wobr fawr. Odi, fi'n siŵr fydda nhw'n gobeithio falle mae heddi bydd i dydd nhw, a fi'n credu mae hon yn gallu neud e, a sa'n credu fydde lot o bobl yn achwyn os byddai'n neud e. A mae ddwrnod hyfryd i Martin Grist fyd bod wedi cael y gil wobr fi'n credu. Ti'n rhaid gofio am byti fe. Riverbank Rose Queen, mae hi'n edrych yn arbennig o dda gyda Martin hefyd. Na fi, na hi, hwnna. Mi siw bod e wrth i fod fyd. Ac eto yr un stamp, pert. Fanta hi. Mae'n lli mynd fyd, a beth fi'n gom ti'r gyseg ma. A dyma ni, y bencampwriaeth ar un fath i'r brig, Giler Lotti. Ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn yma yn yr eisteddle ar faes y sioe. A Gerallt Lloyd wrth i fodd yn dod i'r brig ac yn cipio y bencampwriaeth. Dwi'n edrych yn maswad mae'n braf i glansu'r cefn llenwi a'r banc yn ffrid yn ofyn at y llenwi'n edrych lawr yn ystod y ben a mae'n prysgyn o'r tuedd am hynny. Yn canol y prif beth drafod yn newid roedd yn cadw'r cynwod wedi'i gwneud i fod yna o'i ymwneud ati o ffrido'n teulu Lloyd, ffordd o'r gyrraedd mawr i chi, a dyn ni'n symud ymlaen rwan yn cadw'n cadw'n arall. Sef yn ymwneud i fain. Felly byddwn ni'n symud ymlaen i ddosbarth 96 i neu rhywbeth. So in the Welsh mob in Cymru, we will on highlight together. Moving on to the jersey of class to the 96, historian 47 years old.
Na chi Ernest Gant yn cerdded oddi wrth y stiwardiad ac ni'n edrych ar ganol y prif gylch gyda'r adran dy pencampwriaeth yr ebolion. Yn wir, cymalsa Elsie May yw'r eboles. Yna Rothdale Princess Magic. A hefyd maes mynach ffôl, ond heb gael ei enni pan oedd yr ensis yn mynd mewn, felly safai menw drian eto. Maes mynach Nicola Davies, ie? Ie, na ni. Ochr Llambed. Ie, cywir. Felly Nicola yw cadeirydd cymdeithas y sioe Frenhinol erbyn hyn. Am y flwyddyn gyntaf. Ie wir. A mae sawl maes mynach wedi cael roset, felly Yep. siŵr fyddan nhw'n hapus. Hapus di hwnt. Blwyddyn dda i Nicola. Mae'r het wedi diosg. Cemais Evans, y steward, yn ogystal â Aled James. Gweud Llambed, cribyn yw un dy fe. Wrth gwrs, mae'n wahaniaeth yn oes. Ma' 'na wahaniaeth. Mae eisiau bod yn ofalus. Ma' fe, mae'n un o'r cribynied, ond mae wedi gweud neu hunan. Na ni. Gyda'r ebolion, beth fydde yn denu'r llygad i'r hoi'r bencampwriaeth? Credu chi'n edrych ar gyfer patrwm yr un peth a fydde fe'n edrych mewn regeffil arall, dim ond bod e heb eto di tyfu mewn i'r patrwm na, os chi'n gweld mysafi. Mae'n edrych am rhywbeth fydd yn tyfu mewn i beth mae fe moyn. Felly yr un peth i'r adde, yr un patrwm. Ie. Just yn llai, a llai eiddfed. A bod e'n naturiol, bod dim gorfwyta. Ie, na ni, ie. Chi'n cytuno ar patrwm ar hyn o bryd? Cyn bod i patrwm wedi bod yn gyson yn diwedd. Odi, ma' fe. Wedi mynd Odi, ma' fe. am deip mae'n hoffi. Y teip mae'n cadw ei hunan, wrth gwrs. Mae gyda fe farch Gwenllan, sydd yn mynd nôl i wad Giler. Felly mae'r gwad hynny wedi bod yn amlwg iawn yn yr cyffyle hynny mae wedi rhoi ar y brig, oherwydd dyna'r teip mae'n hoffi. Felly mae'n dim surprise pan ni'n gweld y gwad hynny'n dod i'r brig bron ym mhob dosbarth gyda fe. Camalsa Elsie May fi'n credu sydd i chalu. Na nhw yn cael llun. O'r march Northwick Bon Jovi. Mynd nôl yn i'r 80au fyna. Nôl â fi i'r 80au ddylen ni fyd. Ie. A'r gaseg Trefalion Sedi. Fi'n credu Abigail Sylwebaeth sy'n wrthi, felly fydd hi wrth i bod, fi'n siŵr. Wyt ti wedi dangos ebolion? Nagw. Fi'n credu mae hwnna'n job hollol unigryw, achos chi byth yn gwybod beth fydd ebol yn neud. Pan chi moyn nhw dotian, maen nhw ddim moyn. Pan chi moyn nhw sefyll, dyn nhw'n moyn. Felly, mae hwnna ddim yn job i fi, sa'n credu. Mae eisiau llaw, grif a... Oes, ma fe. Mae dan nhw feddyliau hunain fel ni'n gweld ar hyn o bryd. Yn union. Aw harau teg, achos mae'n brofiad gan bod nhw mor ifanc, mae'n brofiad newydd iawn ac gan gofio bod ni wedi colli sawl un hefyd. Odi.
A fydden nhw'n prynu dechrau dysgu arwen mewn gwirionedd, lle mae dod i rhywbeth fel un wedyn, mae'n brofiad a hanner. Dyma ni mae'n dangos beth mae'n feddwl iddyn nhw i gael gafel ar y bencampwriaeth, llongyfarchiadau gwresog i cymalsa Elsie May. Ac Abigail Sylwebaeth yn ni ar ben i digon. Mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar gystadleuaeth sy'n cael ei gynnal yng nghanol y Prif Gylch, yr adran D, a'r meirch 4 i 7 mlwydd oed, sy'n cael ei dangos ar hyn o bryd o fran y brif eisteddle. Mi oedd na 19 wedi cofrestru, a mae na 10 yn y dosbarth yma. Tipyn o gefnogaeth i'r meirch yn yr eisteddle sydd yn prysur lanw ar hyn o bryd, a mae yna ddigon o ysbryd ar y cafyd. Mr Ernest Gant, sy'n beirniadu'r gystadleuaeth yma'n cael y cyfle cynta i edrych ar y meirch ac i gael yr argraff gynta yna wrth iddyn nhw fynd o gwmpas. Cyn bod nhw'n cael golwg manylach o'i flan. Tommy Fuller yw'r gŵr boheddig yma. Tommy wedi cael diwrnod da ddo. Mae'n siŵr fydde'n gobeithio am diwrnod da to. Ie wir, yn dangos y ran teulu Charman, Swch yr Hafod Cymro Coch, y tad Gwenllan Brymor a'r fam Swch yr Hafod Anna. Yr teithio'n bwysig iawn gyda'r cobyn. Odi eto. A beth maen nhw'n enwog amdano fe. Malcolm Cross, Willow Court Lewis. Ceffyl yma wedi ennill yma yn y gorffennol. Yn osbarthiadau ifanc. Gylch rai yn y tad a Willow Court Sarah y fam. Simon Pring fyna. Ie. Siŵr fydd e'n gobeithio gawn nhw hat-trick. Ie. Bryneglir Rambo, fi'n meddwl. Bryneglir Prince Rambo hyd yn oed. Margaret James o Lanfarian wedi magu Gylch Spark y tad a Brynithon Reward y fam. Fel hyn, ni'n gweld llun helyg Mr Jones. Berchen i Delwyn Jones. O'r march Godbel Telynor. A'r gaseg llun helyg Sidan Fi. Mae'r teip yn gyson iawn, byddwn ni'n gweud yn y dosbarth yma. Maen nhw'n edrych yn debyg iawn, dyn nhw. Mae'r lliw yn gyson hefyd, naill yn ddi neu yn goch, yn dyn nhw. A dwi'n meddwl bod y llinach hynny, y llinach geler hynny yn amlwg iawn yn llawer o'r merch yma hefyd. Felly mae pobl wedi adnabod teip y beirniad yn dda iawn ac wedi dod ar cyffyle hynny ger i bronau. Swch yr Hafod Cymro Coch newydd fynd hibo fyny o teulu'r Charman. O'r march Gwenllian Brynmor
a'r gaseg swch yr hafod Anna. O sawl adran dy gyda ti gytre Beth? Oes, ambell un. Ambell un. Un caseg, so fi. Ond wedyn ni'n cadw ambell un i ddod mlaen ar gyfer marchogaeth nes mlaen. Ac yn cystadlu myfori? Mae marged cystadlu'n chwarae'n cystadlu fori. Fi wedi gorffen am yr wrthos. Na ti di wneud, just helpu paratoi. Helpu paratoi, ie. Mae wastad angen rhywun i bwysio a busnes na i gyd. A fi yw hwnnw. A gan bod ti yn treulio tipyn o dy wythnos di lan yn yr ardal gyffyle, sut mae'r awyrgylch na? Oedd e'n dawel iawn ddo a di llun. Fi'n credu oedd pawb yn both. Oedd nhw'n rhy both i joio gormod, ond mae'n fwy prysur na bore yma. Fi'n credu oedd mwy o fwrlwm rhyw ffordd. Fi'n credu oedd pobl yn teimlo bach mwy ffres bore yma, oedd teimlo bach o awel. Swch yr hafod Cymru Coch fyny. Felly Bryneglir Prince Rambo yn gyntaf yn y bryd. Ond fe all bethau newid. Dyna ni. Y 10 sy'n o'n blaenau ni yn y dosbarth yma ar adran dy. Y meirch 4 i 7 mlwydd oed. Bryneglir Prince Rambo sy'n ar y brig ar hyn o bryd eiddo Simon Pring a Jodie Halliwell. Ond i ni'n gweld ar hyn o bryd eiddo Simon Charman a'r teulu Swch yr Hafod Cymru Coch. Tommy Fuller yn arddangos wedyn ar ran y perchennog. Gwenllan Brymor yw'r tad, Swch yr Hafod Anna y fam. Mae'n ddiddorol bod y ddau sy'n dangos ar y brig yn edrych am hat-trick. Mae hynny'n hollol wir hefyd. Yn plesio'ch llyged chi? Odyn, odyn. A hyd yn hyn mae'r un oedd mewn gyntaf di mynd yn dda. Lle Prince Rambo oedd e fe. Wir, ie. Gweithio eith hwn yn dda wedyn bydd yn cadw beth yn eitha cyffroes i mi dde. I bawb. Pan mae pobl yn agos, mae'n ychwanegu at y cyffro. Swch yr Hafod Cymru Coch yn cael
taith fach. Felly Ernest Gant yn cael cipolwg arall arno fe? Ie, wedi tynnu nhw fewn nawr yn y rhestr cynta. A mae'n taflu golwg arnyn nhw'n unigol nawr, edrych arnyn nhw yn fanwl iawn i fyny'n agos, ac wedyn mae'n danfon nhw allan lawr i gwely cerddediad nhw, sicrhau bod y cerddediad yn syth ac yn gywir, ac wedyn yn cael ei trotio yn ôl tuag ato fe ac o amgylch y cylch. Beth yn bwysigrwydd y carnau a gwylod y gos o ran y ffurf? Yr asgwrn meddwl fawr, y cadernid yna? Mae angen cadernid, ond mae angen bod e'n lan hefyd ac yn fflat fel bod e o ansawdd uchel. Achos dych chi'n eisiau be ni'n galw round bone, lle mae'n rhy grwn a wedyn dyw e ddim mor gadar na beth bydde fe os bydde fe'n fflat. A wedyn mae angen trad o cywir sydd ddim yn troi mas na troi mewn. A angen iddyn nhw fynd yn straight, a fi'n licio trad round sy'n edrych fel plate bron, fel bod nhw'n i sefyll lan at yn bach o waith. Mae hwn yn mynd yn dda, to. Ffegro fi lai. Gemma Paxwood wedi magu'r ceffyl yma. Ia. O'r march Gwenllan Deio a'r gaseg Mennau Eliza Rose a Gwenllan yn un nhw i ni'n clywed. Bron lle ni defnyddio'r enwau Gwenllan a Geler gyda'i gilydd oherwydd mae'r ddau frindfa yna wedi bod yn mynd nôl ymlaen gyda'i gilydd o ran i llinach nhw ar hyd y blynydde. Felly pan wyt ti'n sôn am Geler, wyt ti'n cael Gwenllan, pan wyt ti'n sôn am Gwenllan, wyt ti'n cael Geler. Always Prince nawr. Mae hwn wedi bod yn geffil bach eitha cyson fyd yn dwe? Ie, fi'n credu mae'r ceffyl yma wedi ennill yma'n gorffennol, Beth. O'r march Llanarth Prince of Wales. A mae hwnnw yn amlwg di ennill tipyn fyd. A'r gaseg Fourways Jade. Yn gyffredinol, Beth, o ti'n sôn am y cadernid ar siap, wylod y gos yn fwy fflat, a'r ti'n hoff iawn o'r carnau yn bron fel platiau. Odw. Ti'n gweld lot o'r patrwm yna wedyn ni yn y dosbarth yma? Odw, fi'n credu mae'r goreion mae da nhw'r cadernid na ar asgwrn o ansawdd uchel di bridio mewn iddyn nhw. Os chi'n cadw llinach o Sioe ansawdd uchel wedyn, chi'n gobeithio wedyn o reidrwydd chi'n mynd i gael yn yr ebolion sy'n dod trwyddo. Ti'n gallu gweud, allai ddawn chi sôn, ydych chi'n gallu gweud yn eitha cynnar mewn ebol bod yn mynd i fod yn un da, yn un i sioia? Chi'n gallu gweud yn weddol gloi, ond wedyn mae ebolion yn gallu altro lot yn chi. Mae yna ddywediad yn Saesneg, fools by fools, lle achos maen nhw'n gallu newid trwy gymaint, ond fi'n credu pan chi'n di arfer edrych yn nhw ac yn edrych gyda llygyd profiadol, wedyn chi'n gallu adnabod seren falle o'r dyddiau cynnar, weithiau yn syth bin pan maen nhw'n cwmpo ar y llawr. Cyn ma'n dod nôl hefyd i llinach y ceffyl yn dweud lle mae gyda ti ambell i linach yn well na'n gilydd o bosib, a mae yna rai bobl yn hoffi ambell i linach yn fwy na'r llall. A weithiau, os wyt ti'n gyson iawn gyda'r hyn wyt ti'n chwilo am, a wyt ti'n cyfuno hynny yn y llinach, wyt ti'n mynd i fod, wel, mae'n mynd i godi'r siawns i o gael ceffyl da wedyn, byddwn ni'n dweud. Richard Francis, pennal Mr C, Gwenllan Brymor Tad Staloc, First Lady. A Richard Gof o'r Gwyr yn arddangos y ceffyl yma. Wedi fagu gan Mr Dai Harris o Geredigion. Mi oedd pennal Mr C'n thabiwiog gyda fach. Oedd, ond mae wedi setlo nawr a mae'n edrych yn dda. Ceffyl yma yn bencampwr yn Sioe Aberhonddu eleni. I Mr Richard Francis, y Gof o'r Gwyr. Richard hefyd yn arfer bod yn chwarae o'r rygbi, reit enwog. Richard yn arwen. Yn wir.
wedi ymddeol erbyn hyn, ond mi oedd e'n arfer chwarae rygbi yn ryngwladol hefyd. A'r cryfder yna yn parhau i fod yn angenreidiol. Mae fe heddi. A ni mae'n setlo wellor. Y drot yn bwysig. Odi. I arddangos sut mae'n teithio. Faint o wahaniaeth yw i os dyn nhw yn torri mewn i'r canter bach yn ormodol? Wel, mae fe'n torri rhythm y ceffyl a chi moyn bod nhw'n setlo ac yn mynd cystal am nhw'n gallu yn y trot, achos o'n i bain i chi'n tynnu nhw'n ôl a wedyn chi'n mynd to a mae fe jyst yn anghyson a dim ond, mae'n gwirionedd, dim ond cwbl o eiliadau da chi pan chi'n totio nôl tuag ato ag i ffwr cyn bod y bera yn mynd i droi ffwr ag edrych ar y nesaf, felly mae angen bod nhw'n mynd cystal am nhw'n gallu mor gynter a phosib heb dorri. A mae'n siŵr bod ti jyst yn mynd paid edrych bant. Ie. Colin, ti... Mae yna linell derfynol wedi ffurfio yn y gwylod yn y Prif Gylch gyda'r adran B, y Merlod Cymreig, i'r ebolesu i'r adfyrch tair blwydd o'd. Ar hyn o bryd, ar y brig, i ni'n gweld Bryn Gwennol Princess, nag yn meddrw gyda fi, ar hyn o bryd i ni'n gweld Paddock Chelsea Girl yn y safle cynta. Banc top Pandora yn ail. Ac yn drydydd, mae Bryn Gwennol Princess Charlotte. Yr hebannau ddim allan cweit eto, felly maen nhw'n dal i gafel yn dyn ar y safleoedd yni. Yr un yn arddangos y cyntaf, David Russell o'r Alban. Dwi'n meddwl mae Colin Tibby o Bala sydd wedi cynhyrchu'r ceffyl yma ar ran teulu y Butterworth. Paddock Chelsea Girl oedd yn enillydd yn sioefer Llambed yn gynharach eleni. Neu chi Richard Miller o Brydfa Heniarth yn beirniadu i'r adran yma, sef y Merlod Cymreig yr adran B drwy gydol y dydd. Ac o'n blaen ni fan hyn, y ni'n gweld y buddigol. Yr ail, Banc Top Pandora, eiddo i Miss Fairbank, ac yn drydydd, Bryn Gwennol Princess Charlotte. Arysfa yma gyda'r adran B bod yna potensial i farchogaeth. Wel, dyna oedd y syniad gyda'r adran B yw bod e'n rhywbeth, rhyw fath o poni ar gyfer marchogaeth. Dyna oedd y syniad tu ôl datblygu'r adran mewn ffordd.
a chi'n gallu gweld, maen nhw fwy ysgafn ar ei, wel na, dylai nhw'n gweud na, mae pob adran gyda'r Cymreig yn ysgafn ar ei twad, ond maen nhw'n symud yn wahanol rhyw ffordd. Llai falle gyda'i penluniau, a maen nhw'n flicio eu tad nhw tym bach yn fwy falle. A fi'n credu bod yr adran yn esmwyth ofnadwy i farchogaeth. Ac ers rhyw hanner can mlynedd mae'r adran mewn bodoli? Ers tua 1959 wnaethon nhw cau'r studbook, lle o dim modd ddod â unrhyw fryd arall mewn i'r bryd erbyn, wel hynny oedd y pwynt lle wnaethon nhw gau'r llyfr. A dyma ni, dyma'r eiliad mae pawb yn deisyfu wrth iddyn nhw ddod i'r Prif Gylch. Cael y cyfle i ddangos y buddigol o flaen pawb a rhoi sioe dda. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Paddock Chelsea Girl yn dod i'r brig gyda'r ebolesi'r adfyrch 2 blwydd o'd ar adran B. Dyma ni'r linell o'n blaenau ni fan hyn, i ni'n eistedd yn y brif eisteddle. Ac yn y canol, mae'r adran D, drwy gydol heddi. I ni'n edrych ar adran y mech, 4 i 7 blwydd o'd, i chi'n gweld yr hat wedi ddiosg, yr arwydd bod na benderfyniad a bod na feirniadaeth. Ernest Gant yn beirniadu, a dyma ni y buddigol. Wel, dyma ni yn mynd ar hat-trick eleni. Simon Pring a Jodie Halwell, dyma'r trydydd gwobr cyntaf iddyn nhw yn y sioe yma. Bryn Eglur Prince Ramo wedi magu gan Margaret a Nigel James o Llanfarian, ond yn eiddo i Simon Pring a Jodie Halwell erbyn hyn. Felly'r cyntaf iddyn nhw gael, tro cyntaf iddyn nhw yn eu perchnogaeth nhw gael ennill heddi. Ie, mae hynny'n hollol gywir. A wedyn fydd Tommy Fuller wedi siomi tym bach, siw bod e heb gael yr hat-trick, gyda ceffil Simon Sharman yn yr ail safle, Swrch yr Hafod Cymro Coch. Enw da. Ond yw e? Odi, cryf. Ond yw e? Caled i weid os na fyddech chi'n Gymro? Ond y beth nath y gystadleuaeth yma, mor gyffroes bod i mor agos. Ie. Rhwng nhw yn mynd am y tri. Prince Rambo yn debyg iawn i'r gaseg, geler Lotting yn harach, felly fydd y ddau yma'n dod nôl yn erbyn ei gilydd nes ymlaen i gysadlu am y brif bencampwriaeth a cwpan siŵr tywysog Cymru. Ond y march yma yn fab i geler Spark, felly mae'r gwadan amlwg iawn eto. A geler Spark wrth gwrs di ennill. Yn y gorffennol, nôl yn 2009, dan Mr Gwyn Jones.
yn bencampwr gwrwaidd yn y sioe yma ac yn gul bencampwr. Dyma ni yn ail swch yr hafod Cymro Coch fel nath Beth grybwyll gynne. I bengofer trydydd, John Hayward, four ways Prince. John Hayward yr pechenog, fel dwi'n sôn, Llanarth Prince o Wales wedyn y tad ar fam four ways Jade. Ond dyma ni'r un sydd ar y brig, Bryneglir Prince Rambo. A mae'n ddiwrnod mowr nid yn unig gyda'r meirch hŷn, ond gyda'r pencampwriaethau. Odi. Jody yn emosiynol tu hwnt. Jody Halliwell yn cymryd y cyfrwy. Felly'n cael ei gyroni yn enillydd yw Bryneglir Prince Rambo. A mae merch fach Jody a Simon di dod i'w sioe Frenhinol cynta hi. Yn gallu gweld mam a dad yn ennill. Wel, mae hon yn dipyn o foment i Jody Halliwell ac i Simon Pring hefyd. Perchnogion yr enillydd yma, y march 47 mlwydd oed, Bryneglir Prince Rambo, ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda phawb fan hyn yn yr eisteddle.
A dyma ni, nôl i'r de i bencampwriaeth y merlod, yr adran B. O dan y beirniad, Richard Miller. Ar yw 6 dosbarth wedi bod. Ac yn y bencampwriaeth hyn, gall rhyw 11 gystadlu. Wrth gwrs mae'r cyntaf ag yr ail yn gallu dod o flaen y beirniad. Rhag ofon well iddo fe yr enillydd a'r ail yn 1 dosbarth dros yr enillydd eraill. Paddock Chelsea Girl i Bernard a Maureen Butterworth. Golwg difrifol yn o fe nawr. Amser mae'r dwylo fel na, mae'n meddwl busnes yn diwe. Paddock Chelsea Girl wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn hyn. Sioe Meir Llambed ymlaen. Un sy'n symud yn dda. Odi. Richard digon clir bod yn edrych am geffil Cymraeg, ond rhywbeth sydd yn wedi cael ei fagu i farchogaeth. A'r symudiad a'r corff a'r hen air ma sgop to yn holl bwysig iddo fe. A dyna ni wedi gweld y cwbl sydd wedi ennill ei dosbarthu i ddod mlaen. A dyma enillydd yr ebol blwydd, yr un coch, welon ni, Molgarnydd Mabon. Mae Richard wedi troi yr llinell tuag at y genedlaethfa i nhw gael gweld y beth mae fe'n gweld mewn ffordd, ac wrth gwrs iddo fe gael cymharu o pellter beth yw'r siap tu flaen iddo fe. Phil Burns Aurora fyna. Phil Burns Aurora, Gareth Roberts. Mae'r ddoi geffil mae fe wedi magu yn y cylch. Phil Burns Balw, y ceffil glas, wedi cael ei werthu i Andrew Butler, ond yn dwylo'r y dyn sy'n magu'r ddoi yma. Gareth Roberts, Phil Burns Aurora, y Palomino. Phil Burns Balw. A mae'r ddoi, mae wedi magu wrth y march Earth Thawra, gwad Brydfa Earth, yn dod i'r brig to. Earth Honolulu yna? Earth Honolulu, ie, yn dyfa. Yn perchen i'r iseldirodd y diwrnod yma. Mae wedi cael ei werthu unwaith na ddiwaith, ond dyma'r ffefryn fach i fi, Calored Heartbeat. A fi de. Sandy Anderson yn dwylo Liesl. O'n i'n cael sgwrs, beth yw ei ail enw ddi nawr? Mead, na fe. Flin da fi, Liesl. Yn trafod yr enillydd, yr dosbarth ebol tair blwydd, Calored Heartbeat. Ac eto, fel dechreuon ni, cael gipolwg ar Paddock Chelsea Girl i teulu'r Butterworths. Mae hi'n edrych yn union fel fydden ni'n disgwyl i'n Paddock i edrych. Mae yn dwi a symud fel i fyd. A fi'n cerdded yn dda fyd o'r pellter, o'n i'n cael golwg arno fi, o ti ffili ddim notiso bod i yn cerdded y gorau o'r dosbarth wedyn ni. Mae rai arbennig, maen nhw'n hawlio sylw'r y ffordd, yn dyn nhw? Maen nhw, a dyna beth yw'r sport, yn dyfe? Na beth sy'n special am ydyn nhw? Ie, mae gofyn bod nhw'n sgrichen. Dyma fi. Yw'r un wyt ti moyn. Ydy, Richard yn bod yn ofalus iawn, cerdded trwy'r llinellu yma. Siwr fydd lot o galonau yn pound. Ciro erbyn nawr. Ie, fyddan. A Pilipala. Ie. Fi'n siwr fo'n ambell i fola. O, bawn o fod. Ni wedi bod na beth. Croesi bysedd. Ie. Croesi bysedd trad. Ie. Ie, wi wedi wneud na yn y cylchfyd, croesi bysedd. Ie. Weithodd e ddim, ond na fe. Ac yr llinell o'n i'n gweld tu ôl fyna, yr ail yn bob dosbarth, ambell i un wedi dod mlaen i trial i lwc. Molgarnydd Mabon. Wedi magu gyda'r brydfa enfawr iawn. Molgarnydd, Gerbala. A dyma ni'n gweld y ddwy linell. Tu blaen yr enillydd, a Richard wedi bod yn glir yn rhoi'r ail
yn y llinell tu ôl. Dyma ail, Thistledown Haka. Un arall. Brydfa Thistledown wedi ennill y dosbarth ebol tair blwydd ag cael ail fyd yn yr un dosbarth. Yn dwylo Craig Eleanor sy'n trafod Haka i Sandy Anderson. Tybed efo dde well gyda Sandy bod yr un wedi brido'n ail neu'n gynta? Yr un wedi prynu'n gynta. Cwestiwn da. Bydd e'n hapus â un o'n nhw, siŵr. Bydd e'n hapus â un o'n nhw. Nawr te. A wedi gwneud penderfyniad? Troi nôl tuag at y dorf. A bydd penderfyniad yn dod. Pencampwriaeth. Adran y Merlod By. Y stoc ifanc. Sa'n siŵr be wneud e? Heartbeat i fi mewn. Heartbeat? Mewn heartbeat, ie. Yeah. Ond yna fi, fel arfer fi'n gweud y byddach chi'n a bydd e ddim yn agos. Ie, na'r peth. Na'r peth. Mae wedi penderfynu a mae'r steward yn cael gofyn i... O, Beth, yn un y sedd wrong, yndyn ni. Richard Miller cer mas o'r Gylch. Ie, wir, cael y red heartbeat i Sandy Anderson, Brydfa Thistledown, wedi curo bawb, popeth oedd yn ifanc yn Cylch yr adran By. A dyma ni. Siwr fydd Liesl Mead wrth i bodd? Wrth i bodd, cael y red heartbeat yn y llydd pencampwriaeth y Merlod ifanc yn yr adran By o dan y beirniad Richard Miller. A fi'n credu taw Aierth Honolulu sy'n cael y gilwobr. Ie. Yeah. Dyna ni, cusan fach i Liesl sy'n trafod pencampwr y cyffyle ifanc yn yr adran By. Cael y red heartbeat wedi curo pawb yn y stoc ifanc i fod yn pencampwr ac yn enillydd boblogaeth iawn. In reserve, we've got number 495, 482. This is Air Honolulu. Chosen by Prif all the way from Australia. Llong bach ar y mawr iawn i chi. Judging section B there, just taking opportunity for the photos to be special and memorable days. Don't always go non-stop champion at the Royal Welsh Show. Oh, na, please. A dyma ni, pencampwr yr stoc ifanc yn yr adran By. Cael y red heartbeat yn i'r perchynod Sandy Anderson mewn dwylo Liesl Mead. Un sydd wedi dala calon y beirniad Richard Miller ar y diwrnod hyn.
A dyma ni diwedd dosbarth yr ebol tair blwydd yn yr adran A ar yn y lle ddiwd Jenna Dart a Cwm Hir Snapshot, un sydd wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn ac yn ail o dan y beirniad. Judith Reid yw Painwell Harrison ac yn drydydd Idyllic Gemini, ond dyma yr ebol gore tair flwydd yn ei barn hi. Cwm Hir Snapshot i'r perchynog Jenna Dart yn dwylo brofiadus Justin Davies. Snapshot wedi fagu wrth gwrs gan Mrs Himmer wrth wernderus Charlie Fox ac allan o casgob Dwynwen. Justin yn dych chi. Obviously, last half of the police, excellent, reception. A dyma ni yn syth ymlaen i dosbarth nesaf yn yr adran A. Dosbarth yr eboles neu adfarch tair o oed. Judith Reid, still yn disgwyl digon fresh ac yn digon o diddordeb gyda'i yn canol. Ambell waith i ni gweld y beirniad yn dechrau fflagot yma bach, ond na, mae hi yn fyw yn canol y cylch. A mae gofyn bod i fyd achos mae'n benni yr beirniadu. A dechrau dewis yr eboles neu adfarch gore. A ni'n gweld yn cael ei dynnu mewn. Enw bach to Sandy Anderson, gath i'r bencampwriaeth yn yr adran B y stoc ifanc moment yn ôl. Ac dyma fe yn ennill y dosbarth hyn, eboles neu adferch tair blwydd, gyda Thistledown Becky Downey, fi'n credu. Ie, oedden hwnna'n wir, odi, mae fe beth yn diwe. Odi. Thistledown Becky Downey. Wedyn yn ail, fi'n credu, mae dyn ni Rookery Sweetest Song. Ie. Ar gyfer Serena Crump. Yna. Ac yn drydydd fi'n deall, Floriat Columbine. Charlie Kilby fi'n credu oedd yn dangos. Yn dangos i Sarah Page fi'n credu yn dyfe, Fel dad yn ennill, a nawr Charlie'n drydydd. Da iawn. A dyma ni, dyma dewis y beirniad. Judith Reid, y goreion o'r ebolesi neu adferch tair blwydd. Dosbarth cryf beth, wyt ti wedi gweld i gyd yn wyt ti o'r pellter. Oedd hwn yn dal yn ligadu am un o'r dosbarthu gorau falle yn yr adran A. Fi'n credu mae Judith mae wedi gallu joio dosbarthiadau da iawn ar draws yr holl adran fi'n credu, ond ti'n iawn, mae hwn wedi bod yn dosbarth da. Becky Downey ar y brig ar hyn o bryd yn dwylo Colin Tibby. Dyma hi, Becky. Wedi wneud tipyn bach o ennill trwy'r flwyddyn. Wedi cael sawl pencampwriaeth yn sioe Frenhinol a y gros o wlad.
Becky Downey, wrth gwrs, wedi magu gyda Sandy Anderson. Nant Dywyll Pennaig yw'r march. A Thistledown Jess Ennis yw'r gaseg. A mae'r fam yn un enwog iawn yn dwi. Mae hwnna'n boblogaidd a wedi wneud ennill. Wy'n siŵr bod y fam wedi ennill fan hyn fyd. O bosib. Dros y cwbl o blynyddoedd yn ôl. Dyma ni. Un golwg bach arall to. Crafu pen. Yr het i siŵr o fod mynd yn boeth. Dim cwestiwn, wy'n siŵr. Siŵr o fod, sa'n ni'n meddwl. Mae'r pen, mae'n nodo. A dyma ni, enillydd. Dosbarth, yr eboles neu adfarch gore. Tair o od. Yr enillydd yn dwylo. Yr dyn, ni gyd yn nabod erbyn nawr, Colin Tibby. Thistledown, Becky Downey. I'r perchynog Sandy Anderson. A llongyfarchiadau mawr i Sandy Anderson, enillydd. Dosbarth, yr ebolesi neu adfer gore. 3 o od. This is Thistledown Lilybeth. Sandy Anderson is from Leicestershire. Second. Ac yn ail i Serena Crump, Rookery Sweetest Song. 2-1-5 ac yn drydydd i Sarah Page, Gert Linden, Floriette Columbine. And this next page is Floriette Columbine. Fourth was 2-6. W. Lewis, the following day will be around Sarah Lewis. Another exhibitors had a good day today. Becky Downey yn rhedeg yn oddi? Fi'n mynd siŵr. Siŵr oddi. Ond fydde fe'n neud sens gyda Jess Ennis? Jess Ennis, na ceffil arall. Mae Sandy wedi gwneud tipyn bach o ennill gyda. Becky Downey nawr te. Tre cofio. Siŵr oddi'n Olympaidd. Alla bod fi ddim yn reit, ond... Wella fi ar dy redwyr. Ydy, mae hon yn eboles tair blwydd. Digon o sgop to. Digon o sgop ar pen bach pertna oedd Mrs Reid yn edrych am rhywle i taflu'r cyfrwy. A dyma ni ar ôl rhedeg y cylch yn dosbarth ar ebolesi neu adfarch tair blwydd. Y gore yw Thistledown Becky Downey yn dwylo. Colin Tibby i'r perchynog Sandy Anderson. Second was 2-5. See the crowd to penetrate with the three Sweetest Song. So very good of two of these and now we'll be moving on to the Youngster Championship. Now our judge is Stephen from Hampstead. He's judging the Youngster Championship. We are the George Collective National Trophy and also the Raspberry Pop Society for felly, when we back me, I'm composing Yang, a true George Webley, and hefyd medalau Cymdeithas Meddal Dynodwyr Cymru. Ac am unwaith, heddi, mae'r cylch yn wag am moment. Am y tro. Am y tro, ond bydd e ddim yn wag am hir, wy'n siŵr. Achos mae yna bencampwriaeth i ddod yn yr adran A. Ac tuag at hanner awr wedi 2, wy'n credu, mae'r foment fawr. Pencampwriaeth yr adran D. Mae'n dechrau fynd yn mwy cyffroes, ac fi'n gallu gweld bod nhw wedi dechrau paratoi y cylch nawr. Mae'r adran B wedi benni, mae'r adran D wedi benni yn y canol, a mae'r cones wedi dechrau diflannu. A beth sy'n rhannu'r cylch, wyt ti'n gweud y gwir fan'na? Felly, bydd hi'n
Croes gweld I gyd yn wag. Wel. Barod ar gyfer y meirch. Y meirch, wrth gwrs ie, mae yna ddosbarth yr meirch hun yn oes ei ddod. Oes. A wedyn, wrth gwrs. A maen nhw'n cael y cylch cyfan. O. Ie, a ni'n gweld bobl yn dechrau cymeryd I sedd ar y banc yn lle trial dod mewn i'r grandstand fan hyn. Tym bach mwy o air lan fyna. Oes. Fi'n credu bod I'n mynd I fod lot mwy pleserus ysder y banc heddi na beth oedd I ddo a dydd Llun. Ie. Gobeithio bod pobl yn dal I gofio Eli Hael. Ie. Well heddi, mae'r tywydd yn berffaith am dangos cyffyle wedyn ni, ynddo fe? Odi. Fi'n licio tym bach o hael achos maen nhw'n sgleino'n well. Odi fe? Odi, fi'n credu. Llai o bolish, mwy o sglein naturiol wedyn. Ie, eitha rhaid, eitha rhaid. Wrth gwrs, mae rhaid cael bach o gino cyn bod yr cystadlaethau'n dechrau to. Oes, oes. Ti ar gael na gwed, mae pims bach, fi'n gweld hwnna. Ar y dydd Mercher, dwi wastad mynd I gael yng Nghyno yn gynnar, fel bod e gyda fi, fel bod fi ddim yn mynd I fethu dim byd o'r merch. Right, ie. Ie, diddorol ni'n gweld y bobl yn aros am y gystadlaethau sydd ddod, ond wrth gwrs wi o hyd yn synnu. Wi wedi cael egwyfach a dod nôl a amser ni mas na ni'n cael negesion o dramor. Mae fe'n synnu fi faint o bobl sy'n lan amser hyn o bore yn Australia a bobl tymod yn gwylio. Yn gwylio. Dwi wedi cael 3 mlynedd I baratoi. Fydd un noson yn yr amser ni gyd. Mae'n ddim byd yw e. Un noson o gwsg, pwy sy'n mynd I weld eisiau fe. Yn union. Ie, croeso iddyn nhw, mae rhaid gweud. Ie, a mae pleser gweld sawl person tramor wedi trefeili. Yn dos e Iseldirodd, Ffrainc wedi cwrdd ambell I berson yn rownd y cylch a... Ie. Mae wedi bod yn braf clywed y cynion gwahanol lan ar hos Hilfyd. Odi we? Odi. Ie. A ieithoedd gwahanol. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod le mae'r dyn hyn yn dod. Hywel Davies, Brydfa Cadlan Valley a Dramber, St Dogmels. Yn y sedd ffrynt. Ie. Yr ail feirniad wedyn ni. Ie. A tydydd, tu ôl ni. Ie, odi. Mae Sharon anno fi. A fi? Fi'n credu lle bod nhw... O wyth lle. Pwy sy'n? Pwy ots? Pawb yn cyn hanner awr wedi 2 ar pencampwriaeth y cobiau fe gewn ni weld yn fuan pencampwriaeth yr adran A. O, ni'n gweld nhw'n dod mewn i'r cylch yn y pellter ar y drot. Berniad wrth gwrs, Judith Reid yn dod at diwedd ei gwaith ar ôl 2 ddiwrnod o ferniadu. A fi'n siŵr bod wedi bod wrth I bodd. Fi'n siŵr bod I. Wel, wyt ti'n nabod I? Ti'n credu bydd I wedi bod wrth I bodd? O, heb os. Mae wedi bod mor excited I gael dod I wneud y gwaith. Yn enwedig ar ôl y 2 flynedd o siom. A fi'n siŵr bod wedi bod wrth I bodd. Wrth I bodd. O'n I siarad â hi cyn dechrau bore ddo. Ac oedd hi'n methu aros dod i'r cylch. Siwr o fod ti'n bach yn drist I fenni? O bosib, nawr ar ôl yr holl aros. Mae di mynd yn gyflym I siŵr. A dyma ni. Yn fwmen fawr yn cylch yr adran A. Wrth i'r berniad Judith Reid dechrau. Barni, pencampwriaeth, y merlod mynydd Cymreig y stoc ifanc. A nawr mae rhaid I ni gofio beth sydd wedi ennill trwy'r dydd heddi. Wrth gwrs ddo, fe welon ni'r cesig a'r merch. Yn fuan, fe welon nhw'n dod i'r cylch I gystadlu yn erbyn yr stoc ifanc, y ceffil fydd. Mrs Reid yn barnu y gorau o'r stoc ifanc mas o beth ni'n gweld
yn y cylch tu flan i ni. Come here, snapshot. Ceffil Melyn, Chestnut. Jenna Dart. Enillydd yr ebol, tair blwydd gore. Pressfire. Dangerous Lady. Enillodd hi dosbarth yr eboles neu adfarch blwydd gore. A fydd hi yn ddanger i'r pawb arall yn y cylch. Fi'n meddwl bydd hi falle. Falle. Symud yn dda, yn dwi. Ac atgofio. Yr ebol blwydd gore, Four Oak Skyfall. Dangerous Lady, ni wedi sôn am. Ebol 2 flwydd gore. Idyllic Spectre, fi'n credu. Yr eboles 2 flwydd gore, Sarum Rosebella. Ebol, tair blwydd cwm hir snapshot, fe welon ni foment yn ôl, ac Thistledown Becky Downey yn illydd y dosbarth diwetha, fe welon ni. Pan bach o rhywbeth? Ac wrth gwrs, ni'n gweld riban glas fyna. Mae'n braf gweld rhain nôl heddi fi'n credu, achos oedd hi, a di llun, oedd hi wedi bod mor both, oedd tipyn o'r rhai oedd yn ail ddim wedi dod yn ôl ar gyfer y pencampwriaethau. Mae'n neis gweld bod nhw wedi dod yn ôl heddi. Odi, ac gallai ddigwydd yn gallu? Odi, mae'n gallu digwydd. Mae'n gallu digwydd. O well gyda hi rhywbeth oedd yn ail am is-bengampwr na enillydd. Dosbarth arall. Rhestfa Dangerous Lady. Brydfa'r Rhestfa wedi cael 2 ddiwrnod gwych. Maen nhw wedi cael hat-trick. A mae Derek Dykes hefyd sy'n ei dangos hi wedi cael y bencampwriaeth yr stoc ifanc yn yr adranec. O, do fe? Do. O, ti'n rhaid. Do. Felly, fi'n siŵr bydd e'n ddyn hapus. Ie, fydd e. A dyma ni. Fyddwn ni'n gael gadael yr cylch sy'n trial barnu bencampwriaeth y stoc ifanc am foment o dan y fenyw holl bwysig Judith Reed. Dewn ni nôl i gael gweld beth yw i dewis i yn fuan. Dangerous Lady, ni'n cadw gweld i. Eboles gore, blwydd. Pa mor beryglus bydd hi? Eitha, wedyn ni. Sa'n ni'n goffo gweud. Dangerous Lady wrth y march Crossfield Cock Robin ac allan o cair heilog Lady Jane. Credu ni'n mynd i weld nhw'n mynd nawr. Digon o bonis glas yn y cylch wrth gwrs a un bach melyn. Dim ond un bach melyn yn dyfe. Ia. Dim bod y lliw yn neud dim sylw o gwbl, dyle fydde fod ddim yn cymryd sylw dim neb wrth gwrs. Odi, mae'r glas wedi curo, yn dwi? Mae sawl un bach glas i gael na, diwedd dydd. Beth sy'n meddwl, beth mae hi'n meddwl am nawr. Ie. Fi'n credu fydd Judith yn edrych am rhywbeth sy'n mlaen i wneud job. Fi'n credu. Gan bod hi'n marchogaeth i hunan. Ac mae'n brwd iawn bod hi merlod hi yn mynd mlaen i wneud rhywbeth dan gyfrwy, neu rhyw fath o swydd ar gyfer plant, neu mae'n brwd iawn o hynny. Felly fi'n credu fydd hi'n edrych am rhywbeth hefyd sy'n eith mlaen i wneud rhyw fath o bod hi'n gallu gweld bod swydd iddo yn y pen draw. Ie. A mae hi... Neu iddi hi. Swydd iddi hi, falle. Falle fyr. Cerdded off to. Siŵr o bod Mr Edwin Prosser fyna sy'n stwardio tipyn mwy ysmwyth heddi fyd. Heb yr hael arno fe. Ie, odi, mae'n waith caled yn dyfe. Pob parch i bob un o'n nhw sy'n y gylch.
Mae'n waith hir, mae fe'n waith pwysig. A mae waith caled. Yn wedi gyrsiad. Dyma ni ail yn yr eboles dwyflwydd. Welon ni fyna, Floyd yn perlas. Dwylo Katy Parry sy'n priodi mewn mis. Yn cedi taw Idyllic Spectre ni'n gweld fyna. Idyllic Spectre, ie, i Ashley Oldroyd a Mr Wilkinson. Come here, snapshot. Mae'n anodd dewis. Mae yn anodd dewis. I ni'n mynd i gael gweld nhw'n mynd? Cedi. Mae Justin Davies yn edrych sy'n bach yn gloff i fi. Mae wedi cael rhyw gic. Gobeithio bod hwnna ddim yn mynd i amharu arno fe yn rhedeg gyda'r rebol. Ie, yn y wasgod goch na. Odi, ma fe'n disgwyl tyn bach yn gloff. Odi, ma fe. Ie, yna fe. Bydd e'n cerdded fyna yn meddwl, please, pa gofyn i fi drwtan. Ie, o'n i eisiau fod. Ac eto'n gwybod beth raidd o fe ar ryw adeg. Odi, mae Gwen ar ei gwyneb y beirniad, Judith Reed. Mae wedi clebran gyda'r stewardau. O, a ni am yn i gael trot bach to. Thistledown Becky Downey. Eboles tair flwydd ore. O'n i'n sôn ddo fi'n credu bod Colin Tibi a coesau anhygoel dy fe, mynd a mynd a mynd. Dyw e ddim yn ifanc, pob parc Colin, ond... A dyma ni eboles Floyden, perlas. A dyma ni, mae beirniadu pencampwriaeth, y stoc ifanc adran A yn dod i ben o dan llyged y beirniad, Judith Reed. Wi wedi marw eisiau clywed beth mae'n mynd i wneud, ond fe gewn ni gwybod yn fuan. Wy'n trymlo nawr am Justin, o'n i'n trafod bod e'n gloff. Mae galon e siŵr o fod wedi cwmpo. Odi, siŵr o fod, I'n meddwl bod e'n goffo mynd rownd unwaith to. Mae'n ddigon profiadol. Ceffil ath gynt, Idyllic Spectre. Dyma fe. Hwn yn symud yna, dyw e? Mae e. Ti'n gweud, falle bydd hi'n edrych am rhywbeth, tymod o dan gyfrwy, rhywbeth sy'n mynd i dyfu mlaen. Falle taw, Spectre bydd e. Fyddai'n ni'n meddwl, fyddai'n falle yn cael ei denu at hwnnw, ond ddim yn gwybod. Nid y fel un siafod, yn ail, yn yr dosbarth ar ebolesi dwyflwydd. Ebol dwyflwydd. Ac yn ail, yn dosbarth yr ebolesi neu adfer blwydd. Coed y llan Roxanne. Roxanne yn tyma bach o drafferth i setlo, ond dyma ni, orffan ni. Dri yna fe. Wedi cael cic yn rhyw gylch arall ar rhedeg yn y llydd. Dosbarth ar ebol tair blwydd cwm i'r snapshot. Ac yn ail, yn dosbarth eboles neu adfar gore tair blwydd. Serena Crump tu flan i ni, Rookery Sweetest Song. A dyma hi, y danger i fi, resfar, mae'n blin fi, Dangerous Lady. Steve Williams, perchynog, ac yn dwylo Derek Dykes yn rhedeg. A dyma ni, Dangerous Lady wedi cael ei siawns i wneud tipyn o impresiwn ar y beirniad yn pencampwriaeth y stoc ifanc. Ewn ni weld beth yw'r penderfyniad mewn moment. Judge here today, Mrs. Mary Jones of Frenhinol, has the privilege or the very hard task of choosing here this afternoon the champion young handlers in both age categories. And these champions will then go on to compete to the overall... Yn gweithio'n galed, ma.
The Society wishes to acknowledge with thanks the sponsorship of this competition by Mr. Ryan and Mrs. Janice Oscar. Hoffwn ddiolch yn am y cymdeithas I nodwyr yma am y dosbarth y championship yma heddiw Mr. Ryan and Mrs. Janice Oscar. Ond ydym yn gwybod yn gwylio yn eithaf o stand y nawr. Brian and Janice, we're very honoured to sponsor the awards, and we are privileged to have them in our company here this afternoon. Dyma ni. Mae rhaid I fi weid, mae'r beirniad yn mynd I gael gwaith caled I benderfynu fan hyn. Wyt ti'n hoff iawn o idyllic spectre, wyt ti? Wel, fi'n credu bod e'n symud yn dda. Fi wastad yn licio un sy'n gallu symud. Gallu symud a fe oedd e'n symud yn dda, mae rhaid gweud. Un o'r pethau oedd Mrs Reid yn glir oedd hi'n edrych am. Cadw'n agos I erbyn prostor I Stewart. Mae fe'n cael y gwybodaeth, mae fe'n cael y gwir cyn bod dim neb yn cael e. Felly, yn gyntaf yma yn y pencampwyr, mae'r Credu bod I wedi gwneud y penderfyniad. Mae wedi. Mae wedi. The judge is judging the team's action initially. Trefnu, siarad, wneud yn siŵr bod yr het yn mynd I gael I bwyntio at y ceffio reit. A beth, wyt ti'n wedi dewis yn dda, mae rhaid gweud I dilyn Inspector Riwr enillydd dosbarth y pencampwriaeth y stoc ifanc. Ashley Aldroyd a Dan Williamson yma. Ie. Chwarae teg iddyn nhw, mae'n siŵr fydda'n wrth I bod. Wel, oedd e wedi symud yn y bencampwriaeth na. Oedd, a Liz a Mac Kilby hefyd wrth I bod, mae'n siŵr. Arresfa'r Dangerous Lady yn East Bengampwr. A dyma ni. Mae yna ddoi berson yn gwenu ar diwedd beirniadu bencampwriaeth y stoc ifanc yn yr adran A. A'r ceffil bach sydd wedi wneud a curo pawb yn y cylch bore yma yw idyllic spectre I Ashley Aldroyd a Dan Williamson. Ac yn East Bengampwr, resfa'r Dangerous Lady I Steve Williams. Yn cael ambell I gisa nôl fyd yn dweud? Odi, mae fe'n dangos faint mae fe'n meddwl I bobl Odi, mae'r ddoi a bond fe. Odi. Ond dwe. Ie, Spectre wrth gwrs yn llydd yr dosbarth I ebol 2 flwydd. So dim ond 2 yw e, digon o dyfu, digon o amser iddo fe wella to fyd. Ac yn East Bengampwr yw'r ceffil blwydd, yr ebolaeth blwydd, resfa'r Dangerous Lady. So mae ieuenctid sydd wedi cael I heddi yn ddife beth. Ie. Am y tro ta beth. Ie, wrth gwrs, mae rhaid mi mlaen mewn foment nawr I gystadlu am prif bencampwriaeth yr stoc. Fi'n gallu gweld... stoc section A. Sori, fi'n gallu gweld hwn yn ynghau Judith fi'n caru. So, ti'n gallu gliro pam? Beth wyt ti'n meddwl ydyn ni? Wel, mae fe'n bert. Mae fe'n edrych yn Gymreigedd. Mae fe'r teip o ben fi'n credu mae hi'n cadw gytre. Llygyd pert. A dyma ni wrth I beth egluro beth sy'n dda am yr ynni fel hyn
Idylig Spector I Dan Oldroyd ac Ashley Oldroyd a Dan Williamson. Penghampwr yr adran A y stoc ifanc. Symud yn bert. Odi ma fe'n symud yn bert yn diwe. Ie, o'n i'n trafod gyda Heledd oedd dy ci fi o hyd yn gweud beth yw Cymraeg. Mae rhaid bod nhw'n llond i chot. Mae hwnna yn naturiol yn llond i got yn diwe. Odi, ma. Heb law bwydo fe. Mae rhywbeth Cymraeg yn mwyty fe. Oes, plwc fi'n ei alw fe. Plwc? Ie. Fi'n licio pan i'n bach gyda digon o blwc. Plwc? Na'r ddiw gair ar newydd I fi heddi. Hwna ni. A Liz Kilby fyna sydd wedi bridio Idylig Spector fyna. Fi'n siŵr bod nhw wrth I bodd hefyd. Mae'n arbennig gallu bridio rhywbeth fel an, dyw e? Ie. Ni wedi gweld bod yr Spector yn gallu rhoi cusan I hynna'n, so watchwch mas nawr. Ie. Fi'n siŵr bod tymer ffein iawn dy fe fi'n credu. Mae'n disgwyl fe. Mae'n edrych, ond dyw e. Odi. Fel o'n i'n gweud, fi'n gweld yn union fel bydde Judith falle'n cadw gyda yn symud ag yn bert. Mark Kilby. A Mark fyna. A mae fe di ennill I hunan, a nawr un mae fe di bridio di ennill. Ie, a wrth gwrs byddwch yn ffrindiau tra bod chi'n gallu, achos yn yr prif bencampwriaeth yr adran A mewn amser fe fydd Mark yn cystadlu yn erbyn Spector. A'r gyrywaith hefyd, y bencampwriaeth gyrywaith. Wrth gwrs. Fydd. Fe fydd. Sydd fan nhw'n mynd head to head cyn hir. Wrth gwrs, ebol 2 flwydd yw Spector. Ie. Ie. O, dda pleser gweld y gystadleuaeth na, mae rhaid gweud. A fel wyt ti'n gweud, Beth, os wyt ti'n dywys rhywbeth wyt ti'n bles a fe eith Mrs Reid gedre yn hapus yn byddi. O, bydd. Bydd I yn hapus. And in the center of the main here, you'll see the seniors young handler championship being judged currently. The juniors just being judged. And we now move on to seniors, which are 17 to 160. Nôl â ni, yn syth ymlaen, yn Gylch yr adran A. Ac Mrs Reid y berniad, a mynd I fy mlaen nawr I farnu yr caseg neu eboles ore yn y sioe flwyddyn hyn. Ffraeli Genevieve, yr gaseg fach goch. Gaseg gwag oedd hi yn dife wedi ennill un o'r dosbarthu caseg gwag. Yr un hun fi'n credu. Yr un hun. A dyma ffefryn bach yr ardorf yn sicr. Lawr I Reid. Ag enillydd y gaseg wag ifanc. Ie, mae hi lond I chot. Mae'n symud yn dda, mae'n ffenni lan. Ond dyw I. Mae hon just yn moyn mynd yn dywi. Odi, eto mae di hawlio sylw o'r dechrau fi'n credu hon. Odi. A Lowry wrth gwrs yn... Divergence Hayley, mae'r enw yn anodd I weid. Odi. Mae'n flin da fi, I bawb yn iseldirodd, le mae wedi cael ei magu. Gobeithio bod nhw mewn gwrando. Hayley bydd I ni. A dyna ni. Thomas fyna'n gweithio'n galed gyda Ffraeli Genevieve. Ie. Ar ran mam, Ann, oedd yn dangos I ddo. Dyna fe, ie. Ann, wrth gwrs, yn briod I Peter Jones, brydfa Mennau, ar ddoen o redeg Mennau, ond mae Ffraeli yn brydfa fach Ann yn diwedd bersonol. Odi. Islyn Purdy fyna. Gyda Dora. Ar hat. Ar ponytail. Ac yn ail, resfar Lady Jane, oedd yn ail yn y cysau gwag, neu adfarch ifanc. Hayley? Hayley? Dim ond Hayley? Dim ond Hayley. A Lowry... Reid o'n ebo. Ie. Yn ei ddangos i'r dyn sy'n trafod yr ebo fan hyn Willard Lewis. Ie. O'r Iseldirodd. Ie.
Lot o wybodaeth mewn un llun fan hyn, oedd e. Oes. O'n i'n falch iawn dros lwyr iddo. O'n i'n meddwl fydde Dyci Geraint Jones wrth gwrs yn edrych lawr yn gwenu arni y sioe cyntaf hebddo fe. Fydde fe, wrth gwrs, yn drist fe farwodd e yn flwyddyn hyn ar teulu yn wrth gwrs yn mynd i weld eisiau fe. Yn ofnadw, sa'n i'n meddwl, oedd yn gymeriad enfawr. Oedd Geraint Nebo, oedd dim un fel e. Ond fydd e'n edrych, fe fydd e lan yn watcho. A dyma hi lawri, a Hayley. Fi'n credu bod i wedi penderfynu. Mae Edwin yn gwybod, mae fe'n gwenu, lle bod e'n hapus gyda'i penderfyniad i. Genevieve yn gwenu arni fyna. Genevieve yn trio gwrando mewn. Ydy felly. Mae'n chystyn mlaen, ta beth? Falle fi. Fi'n mae'n gwenu ni gwrando. Hayley sydd i chelu. Pen cam hwr. Yr ceffig neu ebolesi yw rhif 3-8 yn dwylo lawr i ryd. Dewerges Hayley. Eto, mae'n flin fi sori'r prefix yn swno'n rong, ond Hayley yw y gorau o'r ebolesi neu cessig flwyddyn hyn. Ac isan fach i'r perchynol sy'n trafod o'r ebol Willard Lewis o'r Iseldirodd. Oedd hi'n symud mor dda, oedd hi'n mynnu bod pawb yn gwylio, yn dod hi? A mae wedi. Clysau mlaen, symud, llond i chot. I feddwl oedd hi'n cystadlu a wedi ennill ddo yn y gres, goffod aros neu siŵr o fod mi'n gadre nebo dros nos dod nôl a still edrych mor ffres a mor fyw. A dyma ni y riban holl bwysig yn coroni Dewerges Hayley fel yr gaseg neu eboles gorau yn y sioe Frenhinol y flwyddyn hyn. Da iawn iddi hi a'r perchynnog sy'n trafod yr ebol Willard Lewis o'r Iseldirodd. Dyma'r llun holl bwysig. Bydd y cof yn ffido. Bydd y riban yn ffido fyd, ond gobeithio bydd y llun ar y we yn saff erbyn fori. Bydd. Odi, mae'n anferth o gaseg ifanc yn dwi o eboles mewn ffordd gaseg y wag i wrth gwrs. Ond yn y cylch na, oedd hi fel yn sefyll mas, a mae'n wahanol yn dwi. Odi. Fi'n credu bod hi'n ffito gyda beth gathi yn y bencampwriaeth y stoc ifanc. Yn edrych llond i chot, yn bert, yn symud. Ie, odi. A mae'n hyfryd bod Willard fi'n credu, bod yn amlwg yn gallu dangos yn iawn, wedi gadael i lawri sydd wedi pharatoi hi ar gyfer sioia, ers iddi ddod draw i adael iddi i gadw fynd i sioia hi hefyd. Ie, yn sicr, yn sicr. Wel, pam lai gar rwy'n arall neud y gwaith. Ie, wel, ie, mae rhywun wedi bod yn gweithio'n galed, mae'n dangos defyd hefyd. Ie, wedi dod i'r brig, ennill y caseg fagu, 4-7 o oed. So mae'n weddol ifanc. A dyma ni, ar ôl tipyn o bwyso a mesur, mae'r beirniad Judith Reid wedi penderfynu ar y gorau o'r cesig neu efolesi. A dyma enillydd y gaseg fagu ifanc. Dewerges Hayley yn dwylo lawr i ryd i'r perchynnog Willard Lewis. So following on now from this will be the male championship. So this will be the stallions who did yesterday, the junior stallion, the senior stallion, and also the colts Thomas Bowling. This is special 28. So by winning the female championship as well, I should point out that Rory has also won the West Point Top 7 gold medal, the highest athlete you can have. So now we're having the male championship. So these will be the stallions, the junior, the senior, the yesterday, and also the colts Thomas Bowling. That's the Penta for the wine. So planning now
And the results are in here in the centre of the main ring. Mae'r canlyniadau yn dod I fewn yma yn canol Gylch. Ac mae'r pencampwr, y glantiau, the champion junior young handler goes to Noah Harris of Ceredigion. And our reserve champion goes to Cameron Sage from Wolverhampton. And now we have the seniors championship young handler results coming in the centre of the ring here. A dyma ni ar ôl gadael lawr I ryd yn trafod yr gaseg o'r yn yr adran A I nôl yn ganol y Gylch ac yn ymuno gyda'r gystadleuaeth yr young handlers y trinwyr ifanc ac yn od iawn y beirniad yn ganol y Gylch yw Mary Jones o Brydfa Nebo. So mam gi lawr I oedd yn trafod y gaseg fach ifanc o'n i'n coroni mewn moment yn ôl. Mary wrth gwrs yn briod I Geraint, I farwodd yn drist iawn, byw yn Nebo. Ac tipyn bach o brofiad wedyn ni yn y dosbarth hyn, achos mae Flanti, Owen, Lisa, Brydfa Nebo a Lawri a'i bar wrth gwrs, Catrin wedi bod ac ystadlu yn y gystadleuaeth hyn, a fi'n siŵr beth fe nithon nhw'n dyfe? Do, fi'n credu bod y ddwy wedi ennill yr un flwyddyn ar un adeg, un yr ei hun ac un yr ei iaith, fi'n credu, ond... Dyna beth yw'r gystadleuaeth yn feddwl. Mae yna ddosbarth am yr ddifanc ac tymach yn hyn after wedwn ni. Ie, oes. If we can have the champions and reserve champions now from both the seniors and juniors to take a walk around the centre of the ring. We have the overall championship to place to finish.
see in the West Country ponies, the male championship has gone to well-known winner here at the Royal Show, Mark Kilby. This time, A dyma ni nôl yn yr adran A yn beirniadu a wedi penderfynu ar y march neu adfarch gorau yn y sioe Frenhinol. Ac mae'n glir i weld wrth gwrs Mark Alice Kilby sydd wedi ennill hwn gyda march bach enfawr iawn Springborn Capricorn. Mae'r ynni fel hyn wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn. Enillydd y dosbarth yr merch dros 8 oed ac falle bod ni wedi gweld dros y diwrnodau diwetha, mae hwn yn symud fel peiriant yn diwedd. Odi. Fe gewn ni weld mynd nawr. Ac yn is-bencampwr wy'n deall beth? Idyllic Spectre. Idyllic Spectre. Diwrnod arbennig i brydfa Mark Kilby a Liz Kilby, achos nhw sydd wedi brydio hwn, ond wrth gwrs Ashley Aldroyd a Dan Williamson sydd yn berchen yno. A dyma ni, y march neu adfarch gorau, y march ni'n gweld tu flaen i ni, yr enwog Springborn Capricorn yn dwylo Mark Kilby. Perchylnog yw fe a'i wraig Liz Kilby, a dyma fe wedi cael ei goroni fel y march gorau yn y sioe Frenhinol blwyddyn hyn. Springborn Capricorn, perchylnog yw Mark Kilby o dwyraig Lloegr. Ac yna ni Walker yn mynd i grethe efo Aldroyd a Williamson efo Idyllic Spectre. So now we're ready to go on to the finals. And this is for the overall championship at the Royal Welsh 2022. So this will be competed against the two male champion, the reserve male champion, the female champion, and the reserve female champion. So we have the junior broodmare, the senior broodmare, the senior stallion, and the two-year colt to compete for the overall championship of this year's season. As we will go on now, the country for the Prif, for the Sioe Frenhinol. Country for the Gylch, Gylch, Dydd, Walker, country for the Gylch, Athena, and going. From campur Rai, Easter campur Terwai, akan kirim memang di negeri campur Terwai, Terwai. And Donald Prif come around in the centre of the main ring now. You will see the champion and reserve champion of both the juniors and seniors Royal Welsh Handlers competition. The judge, Mrs. Mary Jones of Frenhinol, and our sponsor, Mr. Brian Foster, in the circle here with us, observing avidly those in front. And here we have it. The overall champion young handler going to number 2, Noah Harris of Ceredigion, who won our juniorship championship just a moment ago. And reserve champion there going to Chloe Evans of Ceredigion, our senior champion from a moment ago. Alfred Dyer, my friends.
This is the only Welsh Pony Cob Society gold medal show in the world, and this year our young handlers are privileged to receive it. In fact, this being the Queen's 70th Platinum Jubilee year, it was decided to present a special Platinum Award. And we look forward to this being an annual award at the show. Let's get a quick word in with our overall champion here in the Royal Welsh Show 2022 Young Handler Competition. How are you feeling? I don't know what to say really. Overjoyed, I'm sure. Yeah, it's only 6 and I will be handling the hand for the junior. Excellent, an absolute accolade to all the work I'm sure you put in and of course. And over to our reserve champion here, Llanfairpwllgwyngyllgogerychwr Mawr T. Yeah. How are you feeling? Da iawn ti, arbennig. Don't forget, these are children that you have here in front of you, handling the horses. They are between the ages of 14 and 19 years of age. We've seen lots and lots of adults, predominantly handling the horses, walking around the rings, but these are teenagers here in front of you, and hopefully this now is the beginning of a flourishing career for them. We've seen time and time again back Dyma ni, y foment fawr yn gogledd y Prif Gylch a barnu Prif Bencampwriaeth y Merlod adran A yn y sioe Frenhinol flwyddyn hyn. A fydd ddim lot o chans da hwnna, yr ebol, ond wrth gwrs fe fydd e fame yn gobeithio. A mae yna sgrechen wedi bod a'i fame sydd wedi cael hefyd, a hynny yw Dywarjans Hayley a'r gŵr sydd yn taro'r air yw perchynog Wylad Lewis o'r Iseldirodd. Cusan mawr i Lawri Reid sydd yn trafod yr geseg fagu ifanc hyn. Dywarjans Lawri wedi ennill dosbarth y geseg magu ifanc. A dyna hi Prif Bencampwriaeth y sioe Frenhinol yn yr adran A. Dyna beth yw momentfeth. Antyfe. Antyfe. Mae'n siŵr bydd yna digon o luniau cyn bod Hayley yn gallu dangos y symudiad oedd wedi dala'n llyged ni i ennill yr gystadleuaeth hyn, ac wrth wneud ni yn ennill llws Captain Hawson, wrth gwrs, sydd yn rhywbeth mae bob un sy'n magu adran A y moyn dros y mantel yn dyn nhw. A wedyn Islyn Purdy fyna? Islyn Purdy yn Is Bencampwr. Wel, da iawn hi. Dora Wyn Jones yw un awr, wedi priodi, mae pawb yn priodi. Mae'r enwau newid, ond ie. Ar rannu mam, wrth gwrs. Ie. Dim priodi ar rannu mam, dangos. Dangos. Sian. Dyma ni, dyna'r rygbion holl bwysig a gorau gallwch chi gael yn y cylch yn yr adran hyn. Ond mae hi Hayley'n disgwyl eitha cŵl o beth i byddach. Odi, mae di cael beth o ddim moyn nawr. Mae'n gallu ymlacio. A lawri a Wylad fyd fi'n caru. Ie. A beth da bod Wylad yn y cylch. Ond yw e. Yn cael twmlad a cael deall beth sy'n digwydd a dim eistedd edre yn yr Iseldirodd ar y we. Odi, mae Hayley wedi dala'n llygad ni a fi'n gwybod mae sawl un sy'n rownd y cylch mae wedi tynnu sylw pawb wrth y symudiad, y patrwn, achos amser mae'n mynd, fe gewn ni weld yn gadrod mas nawr, amser mae hon yn mynd, mae yn mynd. Mae'n codi am mynd. Mae'n isel ar ei engine, ar ei tu ôl, a mae blan hi, mae taid blan hi mynd amdani. Ie, odi, wyt ti'n reit fyna, a wyt ti'n sôn yn gynharach beth, a wyt ti
o ti'n meddwl bod Judith Reid y Beirniad yn edrych am rhywbeth gallu mlaen i gael ei dori yn neud gwaith yn dife. Ond fi'n siŵr bod hi'n gaseg fagu dda. Ond fel o ti'n gweud, dwi'n gweld hon yn carrego cyfrwy yn rhwydd. Mae digon o sgwp. Digon o sgwp. A bydde pleser. Ffrant pertau. Ie, bydde ti'n cael twmlod da yn eistedd yna. Ie. Lle licen i gael shots o ddydd, lle? Fi nawr. Bydd y pris dy bach yn eisiau. Fi'n credu yn fydd e. Fi'n credu bydd wylad moyn iddi fagu mwy fi'n credu. A sa'n siŵr yn eith lwri adael i mas o'i golwg i am sbel fach, chwaith? Na. Moment mawr i hi fyd. Na. Mae'n anferth o beth i gario. Odi, tlws Captain Hawson. James Haley, wrth gwrs, Prif bencampwr, bencambraig, yr adran A, wrth y march Springborn Capricorn. Dad fynnant o mewn. Ac allan o weiard unic. Yw Reid, tad Lowry sy'n trafod. O dim dawt wedi carthu'r gaseg ba. Sen i'n meddwl. A llon gyfarchiadau mawr i pen campraig yr adran A. Divergence Haley yn dwylo lawr i Reid am y perchynog. Willard Lewis, a dyma hi ar y drot fel y gore mas o'r cylch y sioe Frenhinol ac y gedre falle i'r iseldirodd le gath i magu. I'd like to thank all exhibitors, the judges, the stewards, for a wonderful show today, ISA, donating the lovely championship for National Football. I'm sure you appreciate it. A dyma ni nôl yn canol y cylch a beirniad newydd. A hynny yw Mary Jones, brydfa nebo yn y ffrog ar hat ddi. Ac ni'n tynnu at y gystadleuaeth. Amser mae'r gystadleuaeth yn mynd i gael penderfynu. Ac i gliro pwy sydd wedi ennill y dosbarthu. Mae yna ddoi adran wy'n deall. Bobl juniors a wedyn y seniors. A beth ni'n gwybod fan hyn? Yn y bobl ifanc. Mae'n enw bach cyfarwydd. I ni yn cyflwyno wedi ennill i adran a hynny yw Ella Harris. Ferch i brydfa yr un a synod wrth gwrs wrth i mam Amanda Harris. Dyma Ella Harris. Bydd mam Amanda Harris yn bles iawn y rhwle fi'n siŵr. Amanda'n disgwyl digon cŵl. Ella, odi. O'n i'n jyst yn meddwl bod hi'n edrych yn eitha cŵl. A fi'n deall bod y beirniad yn rhoi tyma bach o fel feedback i'r cystadleuwyr yma. Ond mae'r ibanau'n saff. A dyma diwedd y dosbarth. Ella Harris. A dyma ni, enillydd dosbarth y trinwyr ifanc. Bencampwr yr juniors yw Ella Harris o Geredigion, 16 o oed, fi'n deall. A fi'n siŵr bydd mam Amanda Harris o brydfa synod a tydi yn y bles iawn yn rhyw gornel yn rhywle, falle yn llyfn falle. Sa'n i'n meddwl falle ambell i ddagren, tyfu. Fi'n siŵr.
you please show your appreciation for all their hard work. Ie, dyma ni. Dyma'r pictiwr i'r teulu, y teulu wrth gwrs, Ella Harris, pencampwr, yr trefnwyr ifanc gyda mam a dad. Ni'n gallu gweld dad, mae digon o hyd yn o fe, a mae mam tymach yn fyrach. Amanda Harris, dyna hi yn y sbectol. Amanda, wrth gwrs, yn ferch i'r brydfa enwog synod, ac yn magu o dan yr enw tydi a hunan. A Mark Harris, dad yn y cornel. Amanda wedi bod yn ffrind mawr i ni yn trefnu'r cyflwyno dros y blynydde. Ond mae'n fam cyffyle diwrnodau hyn, a drian a hi weda i. Ie. A dyna ni, fe gewn ni egwyl bach o'r cyffyle yn y Prif Gylch, a ni'n mynd i adael chi am damed bach o amser. Fe fyddwn ni nôl, pedwch yn mynd yn bell am ryw
Croeso nôl ato ni I brynhawn llawn o gystadlu yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae'r lle'n orlawn, a fel arfer yn hanesyddol ar y brynhawn mercher, wrth I ni nes ymlaen, edrych ymlaen at y meirchun, fel ych chi'n gweld, yr eisteddle dan I sang. Ag mae yna dipyn o lygfa o'n blaenau ni ar hyn o bryd, achos I ni yn mwynhau y pencampwriaeth gyrru. Ac wrth yn ochr I fan hyn, mae Rob Jones a Owen Griffiths, croeso nôl. Diolch fawr ti. Ac mae'n llawn mas yn dwi. Odi. Pawb yn barod am yr gystadlaethau yn y Brnaw yma. A gyda'r bencampwriaeth yma, I ni'n edrych ar yr dosbarthiadau gyrru sydd wedi bod eisoes, yr ymddangosiad masnach ysgafn, y gyrru preifat a'r gyrru Cymraeg. Felly y gore o'r gore mewn gwirionedd fydd fan hyn. Y gyrru gore. Gyrru gore. Ie, wir. Ac fel o ti'n gweud Heledd, mae'n yr gyrru preifat. Oedd yna ddoi ddosbarth, un i'r poni o dan 103 cm rwy'n deall, a wedyn dosbarth arall yn yr adran y gyrru preifat I gyffyle dros yr uchder na. Ie. A wedyn y gyrru masnach. Fel ni'n gweld, nawr, ysgafn, dim ond un dosbarth o'r fyna. Yn y lle ni'n gweld sy'n flan I ni, Bright Side the Phantom. Allan o'r march, Thorny Side the Intruder a'r gaseg Bright Side Lady Gaga. Croesi'r cylch fyna, yn y trap, sy'n flan I ni. Horseman Momentum, dwi'n meddwl. Mandy Burdick. Tad wedyn y cobyn Cymreig, Creiglwyd Cymro D ar fam Horseman's China Doll, sef enillydd y dosbarth gyrru preifat. Ac yn beirniadu y ddau ddosbarth ymddangosiad masnach ysgafn I ni'n gweld o'n blaenau ni nawr, a'r gyrru preifat, fel y ti Owen yn crybwyll gynne. Mary Ford yn beirniadu y gystadleuaeth yma, a wedyn ni mi oedd Peter Gray yn beirniadu y gyrru Cymraeg. Felly un eithon ni'n hofio crybwyll fyna oedd Lonwyn Swagger, eiddo Georgie Mitchell a Claire Granger, sef enillydd y gyrru Cymreig. Ceffyl Adronec yw'r ceffyl hwnnw, ni'n gweld ar y sgrin ar hyn o bryd yn y canol. Ie, a fe oedd e'n bencampwr yr adran gyrru Cymraeg, ond oedd yna rhyw 3 dosbarth yn cael ei berniadu. Ac y cyntaf oedd am adrannodd A a B, y nesaf fe oedd dosbarth am yr adran C, le dath Swagger O, a wedyn yn diwedd dosbarth am y cobyn, ond fel wyt ti'n gweud Owen, Lone Wind Swagger oedd y gore o'r adran gyrru Cymraeg. Claudia Bunn yn beirniadu y bencampwriaeth. Ie. O Lydlo, wy'n deall? Ac y ceffyl, wrth gwrs, yn seren yn yr holl beth, ond y pictiwr yn ychwanegu at y penderfyniad yn y pen draw? Yn sicr ydy, mae rhaid bod y pictiwr yn gywir hefyd. Mae rhaid bod yna briodas rhwng y ceffyl a'r cart, so beth dwi'n feddwl wrth hynny yw bod y cart yn addas ar gyfer y ceffyl. Bydd beirniad hefyd yn edrych ar y ffordd mae'r person sydd yn gyrru yn ogystal â'r person wrth y pen wedi gwisgo. Mae hi'n sicrhau bod y cart yn lan, bod y wisg yn drwsiadus, a bod popeth yn ei le ac yn edrych ar ei orau. Mae yna lot o waith paratoi cyn y gystadleuaeth yma, gan gofio'r holl elfennau wyt ti newydd sôn amdanyn nhw, Owen. Yn sicr, mae yna lot o braso wedi cael ei ddefnyddio, dwi'n siŵr, i rai o'r rhain. Mae'r clwtyn i fynd ar dwst bant wedi bod yn brysur iawn hefyd, ond yn ogystal mae rhaid bod y ceffyl yn lan, rhaid bod y coesau yn wynion, ond yn ogystal mae perfformiad y ceffyl yn holl bwysig hefyd. Ti eisiau ceffyl sy'n dal llygad, ceffyl sy'n bihafio, ond y pictiwr cyfan yw'r hyn bydd y beirniad yn chwilio amdano yn bennaf. Ac yn gyfarwydd iawn a bod o dan yr amgylchiadau yma, gan gofio bod e'n tynnu cerbyd o flan llon lle heddi yr uchel seinydd, lot o fawr o bethau elle fynd â sylw y ceffyl. Felly'r 3 sydd gyda ni gan ein bron ni, mae gyda ni Horseman Momentum, enillydd y gyrru preifat, Bright Side the Phantom wedyn, sef
y dosbarth ysgafn, ac wedyn y dosbarthiadau Cymreig y pencampwr oedd Lonwyn Swager. Felly dyna'r tri sy'n ger ymbronu ar hyn o bryd. Wi ddim moyn bod gormod y gardi, ond beth sy'n o hyd yn curo'n ben ni mewn ffordd yw faint mae'r cerbyn yn costi. Mwy na'r ceffil wedi, lot mwy na'r ceffil. Mae yna tipyn bach o arian cael ei tynnu ar ôl y Gylch yma. Bydde ti'n cael siop hele, fi'n gweud ati. Mae'n rhaid bod e'n ddileit. Odi, a bleser fyd. Mae'n bleser gweld nhw, ond fel wyt ti'n gweud, lot o waith yn edrych ar ôl lot o arian. Ie, lot o gyfrifoldeb. Ni'n gweld y steward, Delyth Brown, yn rhoi gorchmynion i rywun. Dyma ni, mae'r bus i fyny. Felly ni'n gweld y cyntaf yn dod allan, sef Horsemen Momentum, dwi'n meddwl, yw hwn. Eiddo Mandy Burdick, y tad Cobyn Cymreig, fel mae'n digwydd bod, Creiglwyd Cymro D a'r fam Horsemen's China Doll. Dyma enillydd y gyrru preifat yn gynharach yn yr wythnos. Felly mae'r beirniad yn gofyn i'r ceffil yma fynd yn ôl yn ogystal ag ymlaen. Felly mae'n dangos bod gan yr un sy'n gyrru reolaeth dros y ceffil yma. Ydy, heb unrhyw ymdrech bron, a mae rhai bod hwnna'n rhan o'r ddisgybleth, bod nhw'n gallu gwneud pethau edrych yn eitha naturiol a hawdd. Odi, a mae'n mynd nôl yn bendant yn part o'r beth bydd y beirniad yn edrych yn. Un beth mynd mlaen, ond fel car, mae rhaid bod ti'n gallu referso. Cyn bod ti'n saff ar hewl. Yr holl elfennau. Ie. Ac yn trefeili'n bert. Odi, i weld, odi. So ddim lot o brofiad o gyrru, ond un peth sy'n dal llygad fi wastad yw hyd y carn. Os ti'n sylwi, mae carn reit hir yn perthyn i'r ceffylau gyrru yma. Dwi'n meddwl y rheswm am hynny yw fel bod hwnna fwy o bwysau yn perthyn i'r carn. A oherwydd hynny wedyn, maen nhw'n codi'r benglin yn fwy. Ie, falle wir, ie. Ac yn addas wedyn ni at dynnu cerbyd. Nid o reidrwydd tynnu cerbyd, ond yn fwy fel bod e'n gwneud sioe, codi'r penglin. Mae hwnna'n draddodiadol yn cael ei gysylltu â chysylltiaeth gyrru. Yn wedig gyrru Cymreig, ond gyrru preifat yw hwn. Felly gyda gyrru preifat, wyt ti fel arfer ddim yn disgwyl gweld cymaint o penglin, ond yn sicr mae penglin yn perthyn i'r symudiad y ceffil yma, sef Horsemen Momentum. Mae e fel, ti'n modd, os wyt ti'n prynu car flash yn dyfe, mae'r symudiad tyma bach fel yna, mae'r hackneys yn boblogaidd iawn yn tynnu cerbyd, a mae'r hynau penlyniau yn bob man, a mae fe'n disgwyl yn real picture, so wedi part o'r grefft wedyn ni yn ambell i ddosbarth. Ond Cymraeg yw hwn, yn dyfe, hanner Cymraeg. Hanner Cymraeg o'n mae'n digwydd, ie. Creiglwyd Cymro D yw i da. Ie, felly wedi ennill dosbarth y gyrru preifat, ond mae modd i'r ceffil fod o'n unrhyw bryd. Mae'n digwydd bod y tad yn gofyn Cymraeg. Ond byddwn ni'n dweud bod yna hackney yn perthyn yn ochr y fam yn rhywle. Yn y symudiad, ie. Credu bod ti'n reit hwnna, Horsemen. A mae hwnna'n ddifyr pan ych chi'n nabod y gwad, bod chi'n ei weld bod chi'n gweld yn cael ei adlewyrchu yn fel mae'r ceffylau yn bihafio. Wel, dîm profiadol iawn, Georgie Mitchell, Brydfa Daicot wedi ennill yma yn y gorffennol, Senny Kendall yr adran A, Cagasa Silver Phantom ac yn y blaen, wedi cael cryn lwyddiant yn Windsor yn ogystal. Felly mae Georgie Mitchell a Claire, y partner, yn reit amlwg y maes y gyrru Cymreig yn ogystal â'r gyrru preifat. Ac yn cael modd i fyw yn ôl i wyneb a'i ymateb a Lonwyn Swager. Ydy, yn diwedd mae fe'n cael amser o'i fywyd na. Ie, a diddorol mae tad, honni adranca hyn, Donis Llawen, sy'n enwog iawn yn magu adranca da iawn oedden Cisian Rosina yw'r gaseg. Dwi'n meddwl na Donis Llawen ennill y gyrru yn y sioe ryngwladol yn y wlad yma, sawl blwyddyn yn ôl hefyd, felly mae'r tad a phrofiad yn y maes gyrru hefyd. Ond yn brofiadol iawn tu hwnt yw'r gyrrwr, wrth gwrs, Georgie Mitchell. Eto pengliniau'n cael ei codi'n uchel ar hyd yna. Be sy'n dynnu'r llygadu fwyaf yw y ffordd mae Georgie Mitchell yn istedd nôl, fel petai yn mwynhau'r profiad yn diwedd. Ydy. Istedd nôl a mwynhau. A mae hwnna'n adlewyrchu ar falle'r ffydd a'r ymddiriedeth sydd gyda ge. Yn sicr, yn y ceffil.
A dyma ni Claire Granger wedyn ni partner e. Ond yn sicr, un peth sydd gyda y ddau yma, Claire a Georgie, mae yna wastad disgyblaeth yn perthyn i'r cyfyle. A mae yna lot o waith yn mewn iddyn nhw gyda nhw. Dwi'n gwybod bod nhw'n weithwyr caled iawn tu hwnt. A di talu ar ei ganfed heddi. A Bright Side the Phantom yn ni'n gweld yr ola i roi tro bach o gwmpas y Prif Gylch. Ie, yn y llef dosbarth gyrru masnach ysgaf. Eto mae'r gwad Cymraeg. Ddoni saith yn trwder yw'r tad tro yma. Cafodd y march ni werthu Marian Mawr trwy'r arwerthiant, dwi'n meddwl rhyw 7,000 o saflwyddyn yn ôl. Y fam wedyn Bright Side Lady Gaga, dwi'n mynd siŵr am beth yw'r gwad na'n iawn. Ond Michael Burgess sy'n arddangos. Bright Side the Phantom. Mae yna tipyn o gam yn o hwn fyd. Drech ar hyd. A bron y bod yn ymateb i'r gynulleidfa. Ydy, yn diwe. So, i ni'n gweld y carn na, mae dipyn o hyd yn perthyn i'r carn, yn dos? Ar bag bach na, ar bac a cert, beth wyt ti'n meddwl mae hwnna'n neud? Bydden ni'n meddwl ar gyfer bwyd i'r ceffyl? Owen, beth wyt ti'n credu? Ie, bydden ni'n gweud yr un peth, bwyd i'r ceffyl. Cofio trafod unwaith a bobl yn gweud i pigo beth mae'r ceffyl yn gadael ar ôl. Ond bwyd yw e fod. Barciau llawn Owen, da yw ni. Good. A'r cyffyrddiadau bach yna sydd yn datgoffa di o'r hanes, y tu cefen, yn dy fe? Ie, oedd y cyffylau hyn yn neud diwrnod hir o waith wrth gwrs, a rhaid cael dy bach o fwyd. Mae'n gweld ta march yw e. Right, ie. March yw e, bo parch yw e, mae'n cadw. Wedi colli bach o rhythm fyna, ond sgwni a nath yw bein gweld hynny. Os ddim, does dim gwaniaeth, ond os yw i wedi wedyn, bosib bod hynny'n mynd i fod yn ei erbyn e. Claudia Bunn yn cael golwg manylach ar bob un ohonyn nhw nawr, y 3 wedi rhoi tro o gwmpas y Prif Gylch. Os na un i chi'n credu, pa un Owen bydd y tîm yn amdano fe? Os na un tîm diliga di? Mae yna 3 ono ni gael yn y stafell yma yn y bryd, felly na i fynd am yr un Cymreig. Felly fi rhaid i chi fynd am un o'r rhai eraill wedyn. So dwi'n mynd am Georgie Mitchell a Claire Granger, Lonwyn Swagger. Ond ti'n meddwl beth os fi'n cytuno gyda ti? O, sim hawdd i cytuno. Mae'r ddewis na wedi cael ei wneud, fi rhaid i ti fynd am un o'r gweddill. Gyrru preifat i fi, Mandy Burnick. Y caffi bach di yn y pellter. Wel, o achos gorfodaeth, te. A dim amar chwaith i Bright Side the Phantom. Ond fi'n credu falle mae Owen eitha hi. Credu fi hefyd, Sioe Frenhinol Gymru gobeithio. Dyma ni'r gyrru preifat yn cael tro bach. Fan bod nhw allan gyda'i gilydd. A dwi'n gyda'n gilydd. I gymharu nhw'n symud, y bosib. Ie. A dyna'r peth, mae'n arbennig beth mae'r beirniad yn neud. Maen nhw'n rhoi pob cyfle posib i'w nhw i hunain i weld y cyffyle yn rhoi sioe o bob ongl. Ond drych mae'r cylch ar agor yn y fe pam lai, cem ni weld nhw'n mynd gyda'i gilydd. Odi, mae hwnna'n rhan fawr ar y pel hefyd i roi sioe i bawb sydd wedi dod yma i'r Eisteddle. I dod manylion fel blodyn ar ei siwt. Yn diwedd, mae'r melder sydd gada Georgie Mitchell, blodyn ar ei siwt a'r blodyn yn un yn mynd yn dda gyda'r tei neu'r crafat. Mae yna rhywbeth am Lonwyn Swagger ni'n gweld fyny. Ceffyl D wedyn, Horseman Momentum. Mae'r ceffyl yma'n ddeiniadol yn goeswyn, yn dal llygad. Ac yn symud yn dda hefyd. Unwaith eto, Bright Side the Phantom yn torri rhythm ychydig bach. Ond pan ffyngi fe gam mae fe yn mynd. Claudia Bunn? Ie. Yn cael tipyn bach o sport wrth ei olygu. Di. Diddordeb yn y gwyneb na. Mae'r
Rhibane a'r cerdie'n barod gyda'r steward. Un peth am Lonwyn Swagger, mae yn cyfrol tir yn dweud. Mae gam yn fwy na'r ceffyl eraill, sy'n golygu bod e'n mynd yn lot yn gyflymach na'r ceffyl eraill. Ond wy'n credu bod Lonwyn Swagger wedi rhoi trod yn anghywir na di. Dim hyd yn hyn, hyd y gwni, ond mae yna fwy amser i fynd. Mae wedi bod yn ddidor yn dweud gyda'i symudiad. Mae'n anodd credu bod y ceffyl yn medru mynd mor hir yn dweud gyda'r symudiad na. Wel, dyma ni, Bright Side the Phantom. Masnach ysgafn. Michael Burgess. Ceffyl coch Coeswyn. Bosib yn colli'r rhythm ar y degau. Mae'n neud yn sicr o'i phenderfyniad. Claudia Bunn. Maen nhw gyd wedi cael pob siawns. Ydyn. Gen ni weld os mae Owen fydd yn gywir. A falle mae'r adran ec fydd yn mynd â hi. Fe gewn ni weld fydd digon o sŵn os taw'r gyrru Cymraeg. Low-wind Swagger, geith y wobr. A dyna beth sy'n digwydd. Dyma ni. Trenin ar oes i ryw 5 pint lawr ar y bet na. Then ni'n ddyn cyfoethog iawn erbyn hyn. Clegg Ranger yn falch iawn, wrth gwrs, a Georgie Mitchell. Wel, dyna ni. Mi oedd y gri o'r gynulleidfa a mae'r wen yn gweud cyfrolau fyna. Lonwynd Swagger yn dod yn fuddigol ym mhencampwriaeth y gyrru. Wedi dod yn gynta yn ei ddosbarth y dosbarth gyrru Cymraeg, ond yn cael ei goroni yn bencampwr heddi. A Claudia Bunn, y beirniad, yn dangos i gwerthfawrogiad a'i llongyfarchiadau. Ac yn is bencampwr, Bright Side the Phantom. Enillydd dosbarth gyrru masnach ysgafn. George Mitchell wedi wneud gwaith arbennig yn gyrru. Mae e wedi mwynhau wrth i wyneb ar gwenu a bob tro oedd e'n paso'r dorf a cael tipyn o sŵn. Ni'n credu ni wedi wneud i ddwrnod cyn bod e'n ennill y wobr hyn. Bendant. Clegg Ranger, ei bartner. Hi sy'n neud y gwaith yn yr topper fach na. Dwli ar y cyfyle, a maen nhw'n bar ffein iawn. A'r adran ec. Ac mi oedd hi'n wledd yn dod. Digon o amser, felly yn ogystal â bod yn gystadleuaeth dda, oedd hi'n sioe dda i bawb sydd wedi dod yma i'r Prif Gylch. I'ch atgoffa chi, yn y bencampwriaeth yma mi oedd tair gystadleuaeth ymddangosiad masnach ysgafn, y gyrru preifat a'r gyrru Cymraeg. Y gyrru preifat, Horseman Momentum, y gyrru ysgafn, Bright Side the Phantom, ond yn dod i'r brig, a fel y gwelwch chi, pencampwr gyrru eleni 2022 yw Lonwynd Swagger, yn perthyn i Clegg Ranger a George Mitchell. Llongyfarchiadau gresog iddyn nhw.
Dyma ni e. Ni wedi gweld y ganfyddiaeth gorau am flynydde yn y sioe yma. Bod ni'n aros am 2 blynedd I weld Frenhinol o flaen y dosbarth y gorau yn gorffen a Cymru. Roedd wedi weithio 30 years to see these competitions back to the gorau highest quality this year for Cymru. And it's helpful for all of these people for training out these excellent animals and also... Ni'n gadwch chi nawr o gystadleuaeth y pencampwriaeth gyrru. Ac fe fyddwn ni nôl ymhen ychydig ar gyfer uchafbwynt bob prynhawn dydd Mercher yma yn y sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Yr adran dy a'r meirch hŷn fydd yn diddanu y gynulleidfa ac yn mynd am y gorau yma yn y Prif Gylch.
Croeso nôl ato ni I faes y sioe yn Llanelwedd ar y Brynhawn ddydd Mercher. A dyw'r traddodiad heb gael ei dorri o gwbl. Mae'r eisteddle dan I sang ar gyfer y cobiau. Y meirch hŷn fydd yn llenwi'r prif gylch, y prynhawn yma. Does na ddim un bwlch o gwmpas yr ochrau. A mae'r bencyn gyferbyn yn orlawn. Owen a Rob, maen nhw'n cyrraedd y prif gylch ac mae ymateb y gynulleidfa mor ddiwiog ag arfer. Dyma'r dosbarth sy'n dala sylw y byd, dwi'n credu, rhywun sydd wedi bod mewn cofio fe, edrych ar y we, dyma beth bydd bobl yn codi I weld. Mae'r dosbarth hyn, yr meirch dros wyth oed, yn tipyn o rhywbeth, mae fe rhywbeth I weld, a mae'r dorf yn gweud yn sicr bod nhw'n gytuno. A mae yna rhywbeth am y ffaith I bod nhw'n agor y cylch yn gyfan gwbl I ni wedi gweld y prif gylch mewn rhannau drwy'r wythnos, ond mae'r dosbarth yma yn heiddi y cylch yn gyflawn. Odi, mae fe. A fi'n credu mae pawb sy'n dangos yn dwlu ar gael mewn, dod mewn at y drot a cael y sŵn a'r sylw. Maen nhw'n dal I ddod o'r cylch casglu. Mi oedd na sôn bydde'r cynnwr ddim mor fawr eleni oherwydd y saib o 2 flynedd, ond dwi'n meddwl bod hynny ddim yn wir o gwbl oherwydd, fel nes I sôn, Heledd, does na'r un bwlch o amgylch y cylch yma. I ni'n gweld gyferbyn yn ni, y banc ar bwys y tŵr sylwebu yn orlawn. Mae'r eisteddle o'n orlawn hefyd. Ac wrth I ni adael yr eisteddle, ni'n sylwi bod cyw yn dod I fewn. Felly mae'r cynnwr mor fawr ag erioed gyfer dosbarth y cobiau Cymreig, wrth gwrs, ac wedyn fyddwn ni'n ymlaen I weld cwpan siwr tywysog Cymru, sef pencampwriaeth y cobiau Cymreig. O'n i'n gweld hefyd yn y cefen mae canolfan yr aelodau, pawb ar y balcony, a phob un y gweud y gwir o'r adeiladau sy'n amgylchynu'r prif gylch yn llawn. Mae pawb yn manteisio ar y llefydd uchel neu hefyd yn os. Wel, be ni'n gweld nawr yw'r Henman Hill o Llanelwedd, ynddo fe, tu ôl y cobiau Cymreig, y lle'n orlawn. Adeilad yr aelodau wedyn, lawr yn ne'r cylch. A mae'n codi calon, fel o ti'n gweud, Owen, oedd na falle chydig bach o sybrydion, mae twtch bach yn siomedig bydde'r prynhawn Di Mercher, a bydde'r traddodiad ddim yn cael ei barhau, ond mae hwnna wedi cael ei gwrthbrofi'n sicr prynhawn yma. Ni'n gallu gweld ni o'r gynulleidfa sydd wedi casglu amgylch y cylch yma. Pob un a'i sylw ar y cobiau Cymreig. Dwi'n meddwl bod yna'r un sioe arall yn y byd sy'n wedi denu y fath gynulleidfa. Mae yna 11 yn y cylch hyd yn hyn, a maen nhw'n parhau I ddod mewn o'r cylch casglu. Mae rhaid bod yn ofalus ar dosbarthu yn y prif gylch. Rwy'n bon cwmpo, wy'n credu, oedd sŵn y dorf. Wedi cadw drad. Yn beth o'n I yn gweud yw, mae'r gat i'r cylch casglu yn sef, mae hwnna'n cau, gael I ddim ddod mewn, a mae'r boes y cobs yn digon da yn fod yn hwyr yn dod mewn. Mae pawb yn moyn cael yr spotlight yn dod trwyddo'r gat o'r cylch casglu. Ond amser bydd ar gau, fi wedi gweld un dosbarth blynydde nôl a un dim fach ar ôl, a oedd e ddim yn hapus. A gas ei wrthod? Do fe? Mae'r rheol I gael, os mae'r gat ar gau, mae'r gat ar gau. Dyna ni. Mae ni, a chybod beth, mae'r sioe a mae'r heini sydd yn dangos hefyd. Maen nhw'n bobl sydd yn hoff iawn o'r ddrama. Mae hwnna'n ychwanegu at yr holl beth. Ti angen rhywun sydd ddim ofon, perfformio. Odi, drama yw hefyd, drama yw ar hyn o bryd, Gwerth gweld o. Wel, dyna ni am sioe gallai'r prynhawn Di Mercher. What shows begin the 13 yn y cylch. of the Wednesday afternoon. I'd like to take this opportunity to welcome... Chi'ch atgoffa chi y meirch hŷn 8 oed a throsodd sydd yn y dosbarth yma ac fel nath Owen Grybwyll byddwn ni wedyn ni yn mynd at y pencampwriaethau
cwpan siŵr tywysog Cymru yn goron ar y cyfan. Dyna ni y beirniad, Ernest Gant, a'r stiward wrth ei ochr yn cael yr olwg gynta ar y meirch. Ni wedi sôn tipyn am y patrwm eitha amlwg mae Ernest Gant wedi ddilyn, wedi ddangos, dwi ddim wedi gwyro ddi ar hynny chwaith nag yw yn ystod y cyfnod mae wedi beirniadu me. Na, wy'n treul edrych, mae patrwm yn y dosbarth hyn ond anodd ar un o bryd. Ydy e. Ydy. Ac atgoffa ni y cryfder yn y cefen, y penôl. Cryfder, digon o benôl oedd y geiriau. Y geiriau'r beirniad hwnna, dim yn geiriau ni. Tro da, bach o asgwrn, ond tyma bach o'r sgop na. Dim byd rhy fyr, rhy stoci fel, mae eisiau rhywbeth gall wneud job yn y waith. Yn amlwg ti eisiau cydbwysedd, yn wyt ti oherwydd gyda cydbwysedd, wyt ti'n gyfer marchogaeth, mae'n mynd i fod yn geffel gwell i marchogaeth, felly wyt ti eisiau hyd yn y cwarter, mae'n gweud. Ti eisiau'r cefn i fod yn fyr, ond ti eisiau'r gwddwg i fod yn hir. Ti eisiau'r hyd o'r clust i'r trwyn i fod yn fyr, oherwydd dyna yw'r bryd Cymreig. Ti eisiau'r ffroenau fod yn fawr, ti eisiau'r llyged fod yn fawr, oherwydd beth rhaid cofio gyda'r brydau Cymreig, maen nhw gyd wedi deillio o'r adran A, felly wyt ti eisiau gweld peth o ansawdd yr adran A yn yr adrannau mwy o faint hefyd. Felly, wyt ti'n meddwl am yr adran A, ti'n meddwl am y pennau pert, y llyged mawr o'r cluster bach, wel wyt ti'n gweld yr ansawdd hynny wedyn yn y copiau Cymreig, oherwydd yr adran A yw dechreuad yr holl adrannau Cymreig. Ac yn mynd nôl yn bell. O'n i'n sôn mae'r gymdeithas hefyd yn dywe Owen. Gymdeithas y cobiau'r merlod Cymreig. Wel, yn amlwg... Yn hynod bwysig, yn amlwg... Er gofyn hanesyddol. Ie, mae hynny'n amlwg iawn oherwydd heb y gymdeithas fydden ni ddim wedi medru cadw a chynnal y bryd, oherwydd nhw sydd wedi sicrhau bod y bryd yma wedi parhau. A pan fyddwn ni'n meddwl am gwpan siŵr tywysog Cymru, a heswm am y gwpan oedd mi nath y brenin siŵr gwario 50 pint i brynu'r cwpan oherwydd mi oedd rhaid i'r ceffyl hynny fod wedi cael ei fagu yng Nghymru ac mi oedd rhaid bod e o wad Cymreig hefyd. Felly, ni wedi gweld rhai ceffylau o Loegr yn ennill yn y gorffennol ond ddim wedi cael y cwpan oherwydd cwpan i Gymru oedd e yn wreiddiol, ond yn amlwg mae hynny wedi newid erbyn hyn oherwydd ni wedi gweld y cwpan yn gadael Cymru cwpl o weithiau. Bron iddo fe fynd i'r Isildiroedd un blwyddyn, Ring Daniel, ond dim cweit. Ond, felly mae'r ffaith bod y tywysog siŵr ar y pryd wedi rhoi'r cwpan yma i atal yr hacni, gallai ti weid, rhag ddwy'n sylw wrth y cobyn Cymreig. Pan ti'n meddwl am yr hacni nawr, dyw'r hacni ddim o'r boblogaidd ar y cobyn Cymreig, felly ni'n ffodus iawn bod y tywysog hynny wedi rhoi'r cwpan ar yr amser iawn. Peter Derad, yn wreiddiol o'r Isildiroedd, wedi symud i Bryden, neu symud i Gymru, nod oherwydd ei ddyleit mewn merlod a chobiau Cymreig. Zonewaid, dwi'n meddwl enw'r brydfa. Y ceffyl wedyn, Crymelo, yw'r enw ar y lliw yma yn Saesneg. Bethan Jones, Sodden Brenin a Arthur. Lliw digon. Wel, dim yn aml wyt ti'n gweld y Crymelo yn y cylch. Ie, ti'n sylwi bod y llyged yn ole hefyd, ynddo fe. A dyna yw Crymelo, sef y lliw'r ceffyl a'r llyged. Alan Hughes o Fawn, Sir Fawn. Dwi'n meddwl mae ceffyl Bronaf sydd wedi magu'r ceffyl yma, bosib mod i'n anghywir, gen i weld yn y man. Bronaf Pele. Felly, godebog styd yw Alun. Bradley Merrick. Bradley Merrick, Brynithon Kensington. Y tad wedyn, Thorny Side, the Terminator, a'r fam Brynithon Tiana. Nesa yn cael tro bach o flaen yr eisteddle, tipyn o frwydr
Gareth laughing. Rhwng y Cobyn a Gareth. Dwi'n meddwl mai Tipyn o ffefryn. Lewis Valley Maxen, dwi'n meddwl yw'r ceffil yma. Eiddo teulu Denning. Dan o ei tango, ac allan o Powys Valley, Miss Molly. Symud, mae hwn yn symud fyd. Adam Smart, oedd y Frenhinol. Yw'r gŵr bonheddig yma. Dyma ni Gwensaid Reggie o'r march Gwenllan Samson a'r gasau Cyndale Charisma. A'r safon yn amlwg yn plesio pawb yn yr eisteddle o ran yr ymateb. Hen ag y trefalion Travis, dwi'n deall oedd, y ceffil ath ddwetha. A nid yn unig yr curo dwylo a'r sgrechen, ond mae stampo trad, mae pob peth yn digwydd yn dweud. Ie, fi'n siŵr bod pob ceffil a'i clwb bach yn eiste yn yr genedlaetha, ond ie. Newch cymaint o sŵn y gallwch chi, na beth yw'r yw I gwaith nhw. Ie, a na ni. Wel, a mae hwn yn creu y sŵn I hunan yn diwe. Maen nhw'n sicr yn cael ei annog. A mae rhai bod hwnna'n rhoi hwb iddyn nhw am nhw moyn i'r meilch, ydyn nhw. Ydyn. I berfformio. Ie. Shea Price yw'r gŵr yma. Fel arfer yn y dosbarthiadau yma, a dosbarthiadau'n arwen lan at hwn, ni'n gweld rhyw fath o reolaeth angen pan eich cerdded a'r trot ac yn y blaen, a bod e ddim yn torri gormod. Bach mwy o ryddid yn y dosbarth yma. Os, fi'n credu, mae hwnna'n deg I weid yn diwe, Owen. Ie, ti'n bod, mae'r copyn Cymreig falle fwy na'r adrannau eraill, wyt ti'n expecto tyma bach o'r tân. Ond ar ôl gweud ni, ie, mae rhaid cael y rhyfder, ond mae rhaid iddyn nhw fihafio fyd mae'r amser yn dod ar ôl benni yr drot tu blan y dorf. Mae eisiau gweld bod e'n gallu cerdded a trotan fyd. Ie. Dyna ni, Pryd y Pandi Meredith, o'r march Janton Meredith, ac allan o'r gasau Pryd y Pandi Sally. Ie, perchymog Tanya Baldwin. Ceffil yma wedyn. Ti Hen Brenin. Dyna fe, Ti Hen Brenin. Hen Brydfa, wrth gwrs, o Geredigion. Y tad wedyn, Brydfarach Hen, Choreb Tonboi, y tad, a Ti Hen Diana y fam. A wy'n credu bod pob un ohonyn nhw bellach wedi cael y cyfle I rhedeg o gwmpas y Prif Gylch ac I rhoi'r argraff cynta I Ernest Gant ar y chwith fyny yn beirniadu'r gystadleuaeth. Thank you all very much for your applause as the stallions went round for the first times. After these feats running right around the train, your applause gives you that extra momentum to finish at the end. So now that they've done one, go around each, the judge, Mr. Gant, will go forward. 13 yn y dosbarth heddi, ar ôl I 2 ar 20 I gofrestru. A mae Gwynedd, Mr Gant, to, mae fe'n daclus iawn yn I wyneb. Dyw e ddim yn rhoi dim lliw a'r sylw mae fe'n rhoi I bob ceffil. I feddwl bod e wedi bod yn beirniadu ddo trwy dydd yn y gres na, a dyma fe am ryw 3 o gloch ar y dimercher. Mae'r sylw ar bob ceffil yr un peth, parch.
chi'n gweld y llyged gole a'r lliw. Crymello. Crymello, ie. Yn anghyffredin. Odi mae dim yn amal, wi ddim yn meddwl, ddim yn gallu meddwl am gormod o crymellos am felly palomino, wrth gwrs, ond na, dim gormod o palominos. Dyw'r lliw ddim yn wneud dim gwahaniaeth, wrth gwrs, ond mae fe'n sefyll mas, ond dwi e? Ydi. Ar yr olwg gynta, os na ambell un wedi sefyll mas i chi? Fe nath ceffil Adam Smart symud yn dda iawn, Gwenside Reggie, a hefyd fe welson ni Gareth Lapping yn arddangos ar ran Denning, Powys Valley Maxen. Dwi'n meddwl iddo fe symud yn reit dda hefyd, yn ogystal â Alun Hughes, gyda Fronodd Pele a Bradley Merrick yn ogystal. Felly mae'n bedwar dwi'n meddwl. Ond Gareth Lapping sy'n mynd â hi ar hyn o bryd. Felly nes i gweld... y ceffil yma'n rhoi perfformiad reit da, mae rai gweud. Mi oedd Gareth yn dal y ceffil nôl, mi oedd y ceffil am fynd. Dwi'n gwybod bod y ceffil mae'n gallu symud. Dwi wedi gweld yn ennill yn y gorffennol. Powys Valley Maxen. Dan away tango yw'r march, a Powys Valley Miss Molly yw'r gaseg. A Gareth Lapping ti gael gwrges i drad. Ydy wir. Ac yn ail ar hyn o bryd yw Eglwys Fach Brydfa, Eglwys Fach Royal Flyer, Elgan Evans. Oedd hwn yn geffil arall nes i sylwi, yn mynd gyda'r patrwm mae wedi bod yn mynd am hyd yn hyn yn diwe. Nes i'n gofio amdano fe. Giler Glyndwr eto, yr un llinach, Eglwys Fach Charisma wedyn. Felly mae'r llinach yn debyg iawn eto. Fronodd Pele wedyn yn drydydd ar hyn o bryd. Pele yw'n ffefryn ni, mae rhaid gweud, mae tipyn bach o'r poni yno fe, ond fel wyt ti'n gweud, mae'r ddoi sy dros ben, falle tym y bach fwy at y patrwn. Mae'r beirniad wedi edrych am just tym y bach fwy o'n nhw rhyw ffordd. A'r coesau wedyn ni'r bod angen iddo fe bod ychydig bach yn fwy llifn ar y gwylod a'r carnau yn weddol solid. Ie, mae eisiau popeth i fatio, wrth gwrs os, ie. Y cydbwysedd yna. Ie. Rhyfedd iawn, gyda'r un sydd yn drydydd, ffrainc ddiddorol, y fam Gwenllan Welsh Beauty, wel gath i gwerthu allan i Canada. Mi ath i allan i Canada, a wedyn gath i Frenhinol gan Frydfa Fronarth. Felly mae'r gaseg sy'n fam i'r un sy'n drydydd wedi bod allan i Canada am gyfnod, a wedyn ôl. Dwi'n meddwl hi yw'r unig gaseg sydd wedi gwneud hynny yn yr adran y cobiau Cymreig. Yn aml iawn ti'n gweld y cyffel am yn mynd dros y dŵr, ond yn aml iawn ti'n gweld yn mynd mor bell a dod nôl. A dod nôl, ie, wir. Beth oedd y stori yna, de? Peth da, neu dim trafod e? Digon da. Cafodd ei gwerthu o Gwenllan yng Ngheredigion, a wedyn mi nath i ennill allan yn y Toronto Winter Fair, a wedyn dwi'n meddwl iddyn nhw gweld hi yno a meddwl, wel, mae angen i gael hon y gwad hyn nôl yng Nghymru. A mae Gwenllan Welsh Beauty, dwi'n meddwl, yn chwar i Gwenllan Deo a Gwenllan Brymor sydd wedi bod yn bencampwyr yma yn y gorffennol. Bencampwyr gwrywaidd, dim cweit y prif bencampwriaeth, ond stori ddiddorol am Fronodd Pele. Tipyn o daith. Ydy mae byd yr adrannau Cymraeg yn fach diwrnodau hyn, yn dyn nhw. Mae yna digon o allforio a dod a mynd a gwerthu. Ni wedi gweld sawl geffil bach yn yr adran B heddi yn dod o dramor o'r Iseldirodd a curo'r Cymraeg fyd. Ag
yr wythnos hon yn gyffredinol yn gallu bod yn siop ffenest da I hyrwyddo bryd ac I ddangos hwnna ar ei gore. Odi, a fe'n bopeth yn diwedd. Mae'r sioe Frenhinol yn bwysig ar rhan y bobl sy'n dod ma, a faint o'n nhw sy'n dod ma. Cyn y sioe, wrth gwrs, mae bobl tramor, maen nhw'n dod am wythnos cyn ni I drafeilu, I weld bobl, falle gweld beth sy'n ar werth, yn ti wa. Ie, mae bobl o'r iselderoedd yn gysadlu ma. Ni wedi gweld, mae yna bobl o Ffrainc, mae yna bobl o Australia, mae'n oed. Ond I weld y merlo o'r cobiau Cymreig. Un nhw ddim yn dod I weld y defen ar da, weld y cyffyle maen nhw'n gyd yn neud. Odych chi dal I weld y bryd Cymraeg mor boblogedd? Ie, dwi'n meddwl... Yn gyffredinol? Ie, dwi'n meddwl bod yr apel mor fawr ag erioed. Mae yna gyffyle yn cael ei gwerthu dramor o hyd. Mi oedd peth ansicrwydd gyda Brexit yn amlwg. Mae'r costau wedi mynd I fyny, ond gyda rhai o'r pobl yma, os ydyn nhw am brynu, maen nhw am brynu'r gore, a mae rhaid I nhw dal i'r pris. Sef, mae yna costau dipyn yn fwy nawr oherwydd Brexit hyd yn oed. Mae rhaid i'r cyffyle cael ei cadw yn y wlad yma am ryw gyfnod mewn quarantine yn ogystal ar ochr arall. Mae yna lot fwy o waith papur, ond eto, os yw pobl am brynu'r ansawdd, mae rhaid I nhw dal i'r pris. Felly mae Ernest Gant yn cael cipolwg nawr, a hynny ar eglwys fach Royal Flyer o'r march Geler Glyndwr a'r gaseg eglwys fach Charisma o brydfa eglwys fach. Geraint Lewis yn arddangos. A'r ceffyl yma yn bencampwr yn Llambed eleni, dwi'n meddwl. A mae wedi ennill yn y sioe Frenhinol yn y gorffennol yn y dosbarthiadau ifanc hefyd. Eiddo Elgan Evans a Iris o Harford ger 500. Ond fel ysdi sôn, Geraint Lewis sy'n arddangos heddi. Byddech chi'n gwesti mi'n sedd wag yn yr eisteddle, a byddech chi yn lwcus iawn I gael unrhyw fwlch o gwmpas y prif gylch, fel y gwelwch chi gymaint o bobl yma wedi dod ar brynhawn I Mercher I weld y cobiau a'r meirch. Ond olygfa sy'n sicr yn codi'r galon. Gan gofio, mae 2019 o'n I yma tro diwetha. Ie. A wy'n siŵr mae'r un peth yn y tu fas ystondyn I ni ar hyn o bryd oedd rhyw giw mawr cyn cuno bobl yn aros iddo mewn a fydd nhw still yn aros nawr wy'n credu rhag ofan bydd un dyn bach yn moyn gadael I syd. Ac Ernest Gant? Ie, Alun Hughes a Fronarth Pele. Alun yn arddangos. Ceffyl yma wedi fagu yng Ngheredigion, brydfa Fronarth, Gwyn a Nicola Jones. Y tad Fronarth Welsh Magic ar fam fel peth o sôn yn gynharach Gwenllan Welsh Beauty a allan I Canada. Gath I allforio ac wedyn gath I mewnwario nôl I Gymru rhai blynyddoedd yn ddiweddarach. Felly Fronarth Pele wedi cael y cyfle I rhoi sioe o flan y beirniad Ernest Gant, sydd yn beirniadu'r adran dy drwy gydol yr wythnos, a mwy o feirniadu o'i flan. Dyma ni. Ernest Grant. Wel, os ydych chi'n newid ymuno... Dwi'n y dair. A ni fel mewn i'r dosbarth y meirch dros 8 o oed. Ni wedi gweld
Golwg mwyaf pleserus wedyn ni wrth gweld y dosbarth hyn yn dod i'r cylch a'r garlam am bellwaith nôl i'r drot. Maen nhw yn enwog am ac wedyn tynnu mewn ac cael ei gweld yn unig un ar ôl llall. Bryn Meillion the Senator o'n blaen ni fan hyn. Arwel Davies, y perchenog. Tad wedyn Llechfryn Iarll ar fam Bryn Meillion Lively Maid. Jake Thomas yw'r gŵr yma gyda'r siaced coch ar y cefn. March Thorny Side yw hwn. Mae'r rhif ar Jake. Felly, Thorny Side the High Flyer. Oedd y ceffil yma i werthu am ryw 10,000 cwpl o flynyddoedd yn ôl. Mae di ennill yn y sioe Frenhinol yn cael dwywaith yn y gorffennol o leia. Wedi bod yn enillydd credu dosbarth blwydd a 2, bosib 3. Ond Jake yn arddangos ar ran Mickey Morris, y tad wedyn Thorny Side Flyer. Wel, Thorny Side Flyer wedi ennill yma nôl yn y 90au, a'r fam wedyn Thorny Side Milk Maid. Ond fel sy'n sôn, Jake Thomas sy'n arddangos. A pwysigrwydd y berthynas sydd rhwng yr un sydd yn dangos ar ceffil. A rhaid bod yna lot o waith paratoi a cydnabod o flaen llaw. Mewn gwahanol sefyllfeydd wedyn, Rob? Wel, gedre, bore, nos, unrhyw amser, carthu mas, bwydo, so dwi'n dost. Wyt ti'n dod i nabod yr anifeiliaid digon da. A maen nhw i ti fyd? Nabod ti digon da. Ac yn gwybod siwt i dolach nhw. Mae'r sefyllfa, wrth gwrs, yn wahanol fan hyn, ond ti'n fi gweld yn yr anifel hyn, Thorny Side the High Flyer, bod na bartner yn dod mae na rhywbeth rhwng y ddoi o'n nhw. A'r bartneriaeth hefyd rhwng y rai sydd yn dangos ar perchnogion? Ti'n bach yn fwy anodd hwnna, wedyn ni. Le mae arian yn dod mewn i'r cwestiwn, ond Ond dwi'n ddealltwriaeth hefyd? Sbawn o fod, Wyt ti'n goffod dewis yn dda i roed y geffil i rywun. Wyt ti'n gofyn bod ti yn meddwl rhywbeth amdano nhw a bod nhw'n gallu wneud y gwaith yn dda. Owen di cael y cyfle i wneud y sawl tro? Y dangos, ti'n meddwl? Nid y cofio Cymreig. Na. Wedi dangos adron am yn y gorffennol. Ond erbyn hyn yn disgwyl i rhywun arall wneud ar yn rannu. Sy'n dipyn haws, mae rai gweud. Ti'n mor hyn, wyt ti? Hela dda fi'n eistedd yn hyn yn edrych, wyt ti? Gwenside Reggie, Adam Smart. O Ddeffryn Aman, Gwenside Reggie, nid yw'n sôn, Gwenllan Samson y tad, ar fam Cyndale Charisma. Keith Robson wedyn sydd wedi magu'r ceffil yma. Felly rydym ychydig bach ar y dechrau? Trafeili nawr ddo. Symud yn rhwydd yn dywe. Edrych ar y balans sydd ar y ceffil na. Does dim torri. Mae fe'n sgwar ar bob gos yn dywe. Sa'n ni dwlu cyfrwy ar hwnna, mae'r rhaid gweud. Ys ti? Bradley Merrick yw'r gŵr yma. Brynithon Kensington. Thorny Side the Terminator tad a Brynithon Tiana y fam. Ceffil yma'n bedwerydd yn sioe haf, y sioe Frenhinol y llynedd. O wrando fel wyt ti'n disgrifio lot o'r merch i ni wedi gweld hyd yn hyn nhw, mae yna lot o lwyddiannau tu cefen i nifer ohonyn nhw. Sy'n neud y cystadleuaeth, allan ni ddychmygu yn agosach? Mae hynny'n wir. I ni gyda'r dosbarthiadau hun ar, felly mae'r ceffil yma wedi bod ar y cylch gysadlu y sawl blwyddyn. Weithiau mae'n ddiwrnod un ceffil, a wedyn y diwrnod wedyn mae'n ddiwrnod i'r ceffil arall. Felly mae llawer ceffil yma wedi bod i amryw o wahanol sioe yn ystod i hoes. Felly yn sicr mae rhai nhw wedyn wedi hawlio'r gobrau cyntaf hynny yn y gorffennol, ond yn parhau yn ôl mwyn triol cadw'r y statws na. Mae nhw'r ceffil gorau ac i ddangos y ceffil hefyd i'r byd mewn ffordd. Yn lwyfan arbennig yn dweud. A mwy o brofiad
yn hwyluso'r profiad wedyn ni o fod mewn cystadleuaeth mor fawr? Ydy, mae hynny'n yn wir hefyd. Gyda profiad mae perfformiad nhw yn newid ac yn gwella hefyd. Mae fel, os wyt ti'n meddwl am Steddfod heledd, wyt ti'n dechrau bant gyda'r Steddfodau bach, nhw ti jyst i ddechrau bant, wyt ti'n magu hyder, a wedyn ti'n mynd o bosib yn gorffen fyny gyda'r genedlaethol. Felly, hwn yw'r genedlaethol, gallai ti dweud. Mae'r ceffylau yma wedi bod i'r sioe bach neu'r Steddfodau bach, lle di, fel maen nhw'n gweud. A gyda'r holl brofiad na tîol iddyn nhw, dyle'r bod y perfformiad heddi wedyn y gorau. Sioe Price yn dangos. Tir Afon Myrddin i Daniel Richardson. Wedi cael ei magu gyda Mr M.A. Gold ag wrth y march dan y wei Desert Storm ag allan o 7 Magical Sapphire. Mae yna 8 ceffyl wedi cael tro bach. Mae yna 5 ar ôl yn credu. Ni'n dod yn agosach i'r benderfyniad sy'n holl bwysig i'r cylch i gyd, fi'n credu. Does o ddim rhyw lawer o newidiadau wedi bod gyda'r beirniad yma. Ie. Felly, dwi ddim yn meddwl fydd e'n newid gormod, ond gewn ni weld. Ceffyl yma yw Trefalion Travis, Gwenllan Brymor, y tad, a Trefalion Ronda y fam, Kirsty Tucky yw'r perchenog. Luke Gardner yn dangos. Mae rhaid gweud, wedi gweud e unwaith, wi wedi gweud y to. Yn bendant, amser ni'n edrych ar y cobiau Cymreig a'r meirch, oedd y pwysau oedd rhai o'r cobs yn cario yn y blynyddau cynt yn becso fi, ond ni wedi trafod unwaith yn ei ddwywaith o blaen. Oedd y Gymdeithas Cymraeg wedi dod â ambell i reol i weid dim gormod o bwysau, dyw e ddim yn iach, a edrych ar gran y cyffylau hyn. Wyt ti ddim yn gweld, wyt ti'n cytuno, wyt ti ddim yn gweld y pwysau fel o'n i'n arfer gweld ambell waith? No. Mae farch o'r oedran hyn, 8 a dros ben 8, yn gallu cadw pwysau. Fi'n gwybod y broblem ni. Mae dyw e ddim yn rhwydd i dynnu off. Mae fe'n naturiol mewn ffordd, a'i ffordd o fywyd nhw. Ond fi'n gweld bod pob parch i bob un sy'n y cylch yn y meirch. Mae'r anifeiliaid wedi clywed y neges na, a maen nhw'n disgwyl yn dda, bydden nhw lot yn iachach amdano hefyd. Yn yr trefen sydd wedi bod yn ystod yr wythnos o beth wyt ti wedi gweud hefyd, bod hwnnw wedi bod yn gyffredinol. Ie, dim gormod o bwysau. Wyt ti'n cytuno, Owen? Wyt ti'n tywod yn bob adran i wedi gwir? Ie, hynny'n bod yn wir. Ni ddim wedi gweld rhyw lawer yn ordew. Posib bod yna 1 neu 2, ond ar y cyfan maen nhw wedi bod... Y ceffyl yma, ti'n gweld, dwi'n gweud y ceiniogau ar y ceffyl yma. Ti'n gweld y cylchoedd na ar y ceffyl, ni'n galw nhw'n ceiniogau. Mae hwnna'n yn arwydd bod y ceffyl mewn cyflwr da. Ond y ceffyl yma wedyn, y lliw llath y cwrw, ynddo fe? Y dyn neu'r bysgyn, fel maen nhw'n gweud yn yr Amerig. Felly, gyda'r lliw llath y cwrw, os ydych chi'n cymysgu'r ddau gyda'i gilydd, wyt ti'n cael y lliw yma. Felly, weithiau wyt ti'n cael rhai gyda bach fwy o gwrw a rhai a bach fwy o lath. Felly, y lliw llath y cwrw oedd hwnna, sy'n liw eitha unigryw, really. Ond mae wedi bod yn reit boblogaidd yn hanes y cobiau Cymreig, Caradog Llwyd, ceffylau tebyg i hynny. A mae'r llinach hynny, a'r lliw hynny wedi cario ymlaen dros y canrifoedd. Felly mae rhaid bod y ceffyl yna mynd nôl i Caradog Llwyd yn rhywle. Rhyd y Pandi Meredydd. O'r march Janton Meredydd. Nawr, i ni'n gweld Cwm Tawe Neifion. Allan o'r march Abergavenny Armani. Ar gasau Cwm Tawe Nest. Neifion yn cael dyma bach o sport cyn dechrau i drot. Dyma fi wedi setlo. Ti hyn Brenin, hyn Brydfa.
Dyma ni Ernest Gant a'i liged yn ofalus iawn yn tafolu y meirch sydd o'i flaen ar hyn o bryd. Dosbarth hynod o boblogedd yn hanesyddol, y meirch 8 blwydd oed yr cobia Cymreig, a tu hyn brenin fan hyn, wrth y march Horeb Tomboy, allan o'r gaseg tu hyn Diana. Rhan fwyaf dosbarth wedi bod. A cwbl bach o'r meirch ar ôl i gael tro o flaen y beirniad. Dim ond un bach wy'n deall, ni'n dod i ben ma. Peter Gerard. Ceffyl yma Soden Brenin Arthur. Sian Iwan o Ger Ceinewydd sydd wedi magu y tad Cors Caron Cymru Llwyd a'r fam wedyn Soden Blodeuwedd. Felly'r tad yma, y lliw dyn yw Cors Caron Cymru Llwyd. Bosib mae Palomino wedyn yw Soden Blodeuwedd. A dyna fel mae'r lliw Crymelo wedi dod allan. A llyged glas hefyd. Ie, sy'n unigryw iawn i'r lliw Crymelo. Ac yn liw anghyffredin. Odi, ma fe, yn y copyn Gymreig, odi wir. Fi'n credu mae'n wir i weid mae'r Palomino a'r Crymelos, maen nhw'n wedi bod yn boblogedd iawn yn yr adran B, marchogaeth. Ond, a mae'n ambell i ffasiwn wedi bod yn yr A, am dos dros y blynydde diwetha, ond na, copyn Cymreig, dim gormod o'r lliw hyn, pleser gweld y gwahaniaeth. Ac yn dod ag elfen ychwanegol i'r gystadleuaeth. Wel, dyna fe, ni'n siarad am ei diwedd, ni. Mae rhaid edrych ar y ceffil, mae fe'n geffil da. Ond y peth mwyaf diddorol yw, y ffaith bod yn liw mor unigryw, mae'n bosib iawn, mae fe sy'n werth fwyaf yn y cylch yma, oherwydd bod y mor unigryw. I byddai fe'n cael ei werthu, mae'n rhaid bydd e werth lot fawr arian. Oherwydd bod y mor unigryw, ynddo fe? Ynddo fe. Pob un o'r meirch wedi cael tro o flaen y beirniad. Tair ar ddeg ohonyn nhw yma. Ie, oedd Owen o ti'n gweud, dyw y beirniad ddim wedi newid gormod dros y diwrnodau o'i ddewis o'r dachrau. Oeddech chi'n credu ni ffyn newid neu oeddech chi'n credu mai? Dwi ddim yn meddwl wneud y newid cyntaf ar ail. Dwi'n meddwl bod yn bendant gyda'r cyntaf ar ail. A'r trydydd. Ond mae i weld yn edrych ar rhywbeth. Dwi'n yn siŵr iawn beth yn hollol. Eiliadau tyngedfennol me ar ddiwedd dosbarth sy'n mor boblogedd, y llyged pawb arni ddi. Mae'n ychwanegu at attention rhywsut. Wel, mae e. As o'r un dymlo fe. Mae ddyla bod ar y brig ar hyn o bryd, yn gobeithio. Tipyn o lwyfan. A pob un wedi perfformio yn ogystal â'r rheini sydd yn ei dangos. O parch i'r beirniad, mae fe'n cadw'r sylwna. Ni wedi sôn am siwd gymaint o weithiau. Dyma ni'n gweld yn mynd i diwedd y llinell, just i wneud yn siŵr bod dim byd eisiau newydd. A mae yna dywelwch. Os mae, ynddo fe. Ie, dim ond ni sy'n glebran. Ie. Nawr te. Fi yn mynd at my het. A fydd y het yn cael ei diosg. Ie, fi'n credu bydd Owen yn iawn. Bydd ddim lot o newid gobeithio. Ond pwy sy'n gwybod? Dod tuag at ochr ucha'r cylch.
A'r llinell. Yn cadarnhau iddo fe'i hunan bod yn neud. Wy'n credu fan hyn. Mwynhau tyma bach o drama nawr. Yn diwedd bydden ni yn. Sgo fe mas tyma bach yn dweud. Yndi fe. Bam lai. Wel, un peth sy'n rhaid cofio hefyd, mae rhaid cadw at yr amserlen, a weithiau maen nhw'n rhedeg drosto, a weithiau maen nhw'n rhedeg dano, felly o bosib bod nhw'n rhedeg o... Mae gyda ni 13 o geffylau yn y cylch. Yn y gorffennol, ni'n wedi gweld dros 20 yn dyn ni. Bosib bod nhw wedi mynd trwy'r cylch yma braidd yn gyflym, felly bosib bod yn ceisio dal hyn ôl yn bach. I ni yn gweld hynny'n digwydd weithiau. Dyna yw swydd y siwariad. Beth da'r beirniad yn dweud, wedi gael golwg to, ti'n gwybod, dim byd yn wath na cael y presiwr nawr o amser. A mae'n dipyn o beth iddo fe, chwarae teg, pob clod fel ych chi'n gweud i Ernest Gant, dyma'r gystadleuaeth lle mae y llyged i gyd arno ti. Ac i ti bron y bod i ddiastyru hwnna'n llwyr yn dy fe, i ganolbwyntio. Proffesiynoldeb. Yn y cylch hyn, mae dyn mwyaf pwysig am yr awr hyn. O, dire, yn ffefryn ni. Go on, please. Ie? Nid y ffefryn di? Ie, fi'n dwlu arno fe, ond mae Owen ar reit. Falle bod o ddim cweit y patrwn, ond gen i weld. Mae rhyw newidiad. Odi, mae fe. Oes na newidiadau? Disgwyl fel i. O, fi ffili gofe. Fi'n gweld. O. Sicrhau. Newid munud ola. Neu gofid i'n ail ar trydydd. Felly Pele yn cymryd lan. Rob, felly bydd hi'n hapus gyda'r symudiad na ac yn mynd lawr i'r trydydd wedyn mae eglwys fach. Dyna ni mae'r het-off. Wel, ffair. A mae'n beirniad gyda wedi dod i'w benderfyniad. The judge, Mr. Gant, has come to his conclusion. And the winner, so the unconfirmed result of the moment, we confirm them within the August time. In first place is number 1097. P&J Dennis, Powys Valley, Maxet. In second is 1114, G. Thomas, of the Devonston, with Rana Pelle. Ar ôl hir ymaros. In third is 110. Ac ar yr eiliad ola newid yr ail ar trydydd. Dyna beth yw'r etos. Beth nath i Ernest Gant i wneud y newidiaeth yna reit ar y funud ola? Wy'n gallu cytuno, wy'n gallu credu bod fi'n gallu gweld ond yma'n farn i we. Mae'r ceffil allan yn ail, mae fe'n ceffil da, ond mae fe tipyn o bonni bach. A'r beirniad hyn falle yn bersonol yn edrych am rhywbeth mwy a mae wedi bod digon teg yn farn i. Mae'r ail just wedi dim ond just wedi curo wedyn ni, dim ond just wedi curo ar y diwrnod wrth gwrs yn dyfe. Ac yn driw iawn yn gyffredinol Owen. Yn driw iawn i'w deip yn dywe, wedi cadw i'r teip. Odi. Diddorol gweld le fydd yn mynd â hi o fan hyn. Ond Gareth Lapping sy'n arddangos. Peter a Jackie Denning. Dwi'n meddwl maen nhw wedi byw yn Hwlchol, Peter a Jackie Denning. Dwi'n mynd os nhw dal yn byw yno, ond Powys Valley Maxen sydd yn mynd â hi. Wedi fagu gan Jackie Pugh. Tad wedyn Danwy Tango sydd wedi ennill, lle mae'n gorffennol. A'r fam wedyn Powys Valley Miss Molly. Danwy Tango yn perthyn i deulu enwog. I deulu'r Ratrels, yn wir. Sydd yn enw cyfarwydd iawn i'r sioe Frenhinol. Un o'r teuluoedd sydd wedi mynd na tlws Tywysog Cymru, gros o bont i Lloegr. Rhyw deir gwaith, dwi'n meddwl. Dyn, maen nhw'n ysu i fynd. Falle bod am i rywun arall i rannu yr eiliad. Kerry i partner yn hapus iawn yn amlwg. Gareth y bosib mas o wynt. Ond Kerry yn cymryd yr owennau. Kerry Powell.
Mae'r ceffil yn cael ffas cyn iddo fe gael cwtch. Mae hwnna'n dangos pwy sy'n bwyd. Dyna fe, cysa bach iddo fe. Ie, ceffil sy'n mwy pwysig. Da iawn ti, Ceri. Eiliad hyfryd i'r ddoi ohonyn nhw. Maen nhw'n bar ffein iawn. Treuliodd Gareth cyfnod yn ei Africa, yn bwrw Prentice hefyd, gyda brydfa allan yno. Felly Gareth erbyn hyn yn arddangos cyffyled yna i waith a Ceri yn ogystal. Ware teg i Gareth Lapping. Rhoi'r awennau i Ceri i gariad. Y moment fawr. A mae'n dangos beth mae'n feddwl i bawb sydd wedi bod yn rhan o daith y meirch. Chi'n meddwl am yr holl gefndir. Achos fel ych chi'n gweud, lot fawr o flynydde, lot fawr o brofiad y tu cefen i'r meirch me o'n blaen i yn y Prif Gylch. Ti'n ti gweud, mae'r ddoi hyn yn dwlu ar ei gilydd, mae'r march yn dwlu arno fi. Ar ôl 2 blynedd hir o aros, fe ddath pawb yma i'r Prif Gylch ar Brynhawn dydd Mercher ar gyfer y foment hanesyddol. Mae'n hanesyddol boblogaidd iawn. Diwrnod y meirch hun gyda'r cobiau Cymreig. Ac enillydd yr adran yma yn 2022 yw Powys Valley Maxen a llongyfarchiadau gwresog i Peter a Jackie Dean y perchnogion a Ceri Powell wrth i bodd yn rhedeg wrth ochr y march. There we are, good going again. How much in the Hollywood Valley die out? All appreciation each and every one of them as they go down on final time. Cymeradwyau mae'n fawr i bob un ohonyn nhw wrth iddyn nhw fynd rownd am y tro olaf. Nawr, i ni'n croesawu y meirch yn ôl mewn i'r Prif Gylch, yr rheini ddath yn fuddigol yn eu dosbarthiadau nhw ar gyfer pencampwriaeth y cobiau Cymreig yng nghategoriau y meirch. A fan hyn, i ni'n gweld Bryneglir Prince Rambo. A hynny yn eiddo i Simon Pring a Jodie Halliwell.
Ian wir, felly dyma enillydd march ifanc yn gynharach. Felly dwi'n meddwl rhai o'r merch eraill heb adael eto, rhai o'r merch hun. Felly'r march yma ddôn i said a high flyer i hwn. Ond fydd y ceffyl yma ddim yn cysadlu am bencampwriaeth y merch. Ond yn parhau. Yn parhau roi sioe. Ie. Yn godroi, Heledd, byddwn ni'n gweud. Yn godroi. Godroi. I ni nawr yn troi'n golygon at bencampwriaeth y meirch gyda'r adran dy, lle fyddwn ni yn croesawu nôl. Pryneglur Prins Rambo, a hynny yn eiddo i Simon Pring a Jody Halliwell. Felly dyma Pryneglur Prins Rambo, Simon Pring yw'r perchenog ac sy'n arddangos. Dwi'n meddwl mae ond dau sydd yn y cylch. Mae modd i'r cyntaf a'r ail i ddod yn ôl, ond dwi'n meddwl mae ond y cyntaf sydd wedi dod yn ôl heddiw. Ond Pryneglur Prins Rambo wedi fagu gan Margaret James o Ddadfarian ger Aberystwyth. Y tad Gylch Sparc ar fam Brynithon Reward. A Powys Valley Maxen. Hefyd. A hynny wrth y march dan nhw i tango ar gasau Powys Valley Miss Molly. Yn wir, a dyma yn eiddo i Peter a Jackie Denning. Felly Gareth Knappin yn arddangos, mi welson ni bartnerau Kerry Powell yn rhoi cylchdaith i'r ceffyl yma'n gynharach. Ceffyl yma wedi cynnal i nerth yn diwen dda iawn, byddwn ni'n dweud, yn ffres iawn, heb gwywo, byddwn ni'n gweud. Ie. Ac yn teithio yn hardd. Yn hawdd iawn ac yn hardd, ie, wir. Felly, tipyn o gystadleuaeth. Dwi'n meddwl am y cesig, dwi'n meddwl am Geler Loti, a dwi hefyd yn meddwl am Riverbank Rose Queen. Wrth i ni edrych ymlaen, ie? Yn wir, ie. Felly, yn gyntaf edrych yn ôl, pwy nath ennill bencampwriaeth benywedd. Felly, pa un o'r ddau yma fydd yn gwneud priodas orau gyda'r cesig, a dwi'n meddwl o bosib mai y march Pryneglur, oherwydd bod eto llinach yn debyg iawn gyda sparc y tad fan hyn i Pryneglur Prins Rambo, a wedyn Geler Loti wedyn eto'r gwad Geler. Ond gewn ni weld. Na, dwi'n hollol anghywir, rhywbeth hefyd. Yn rhaid am y byd. Ond yn disgrifiad arbennig o fel pam o ti'n meddwl hefyd mae dyna beth fydde'r partneriaeth orau. Resymeg yn dod. Ond y march un wrth gwrs, mae yna fwy o ddedrwydd, mae'r ceffyl nawr wedi symud yn tu hwnt o dda, bod ni'n trio gweithio fe allan yn rhiannodd, dwi'n meddwl, edrych mewn i'r ffeithiau'n ormodol, ond bosibl gwell jyst edrych ar y ceffyl ei hunan, a Powys Valley Maxen yn geffyl hardd iawn, wedi symud yn arbennig, Gareth Knappin wedi gwneud jobyn reit dda yn ogystal â Kerry Powell.
ydy Powys Valley Maxen yn dod â ffipyn o lwc i Peter a Jackie Denning. Gareth Lapping wedi wneud gwaith arwrol yn dangos y march ar ei orau heddi. Well, very pleased to see that our current president, Mr. Harry Hempstead Hall, has just been to present Powys Valley Maxen with his main championship, so he is taking home the Welsh Pony and Pop Society gold medal. Mae rhyw natur da am y march hyn. Mae rhywbeth am bwyty fe sy'n Mae'n safiad da, dwi'n sef. Mae'n sefyll yn da. Ydy, a mae fe'n... Wel, fe enillodd i dosbarth y Meirch Hun, a mae nawr wedi ennill y bencampwriaeth. Llon gyfarchedig gresog i Powys Valley Maxen. Yn dod â charden goch a phencampwriaeth adre i Peter a Jackie Denning a Gareth Lapping wrth i fodd yn dangos y march ar ei orau o flaen yr eistedle sydd dan ei sang y flwyddyn yma unwaith eto. Congratulations to all of them. So we have the baby champion and we have the female champion. So there's only one thing left to do. To decide who will take home the coveted George Prince of Wales Professional Cup and the Royal Welsh Championship event. The dream of every Welsh club leader is to take this coveted trophy home with them. And he breuddwyd gan fudwyr y Cogledd Cymreig i fynd â'r cwpan siôn trwsog Cymru adre efo nhw. A mae hi'n rhaid o'r mwyaf yn mynd y Cogledd Cymreig. Felly fe fi, female champion, reserve female champion, male champion, and reserve male champion will go against each other and compete for the George Prince of Wales Cup.
Following the Welsh Golf Championships, we will have the conference for Cymru. Then, of course, we have the preliminary right in the stop of the peak of the ranging hounds and the Prime Minister of the Master, the intimate Tuesday, the mixture, the harness captain, the all manner that shows you plenty of things to do this afternoon. So, plenty of entertainment. I ni dal yma yn y Prif Gylch yn aros yn eiddgar am y bencampwriaeth nesa, sef Cwpan Siŵr Tywysog Cymru. I ni wedi cael tipyn o gyffro'n barod. Mae yna ambell i beth yn cael ei drafod gyda'r stiwardiad ar hyn o bryd, cyn bod ni yn croesawu pawb yn ôl. I ni gael gweld pwy yw'r gorau o'r gorau mewn gwirionedd. Ie, yn sicr. Felly'r Cwpan Siŵr Tywysog Cymru yw'r rhiban glas. Felly dyma ni'r brif bencampwriaeth pinnacle y cobiau Cymreig. Felly mae gyda ni dwy gaseg yn y cylch a mae gyda ni ddau farch yn y gystal. Felly mi fydd y cesig a'r merch yn cysadlu yn erbyn ei gilydd i hawlio'r cwpan hynny, sef Cwpan Siŵr Tywysog Cymru. Cwpan a chafodd ei roi am y tro cyntaf yn 1918. Mae'r cwpan wedi gadael Cymru yn y gorffennol, ond bydd hi ddim yn gadael Cymru i lenni, oherwydd mae'r pencampwr gwrwaidd a'r benywaidd o Gymru. Felly mae un peth yn sicr fydd y cwpan yn aros yng Nghymru. Mae'n ychydig o oedi i weld os oes na rhagor yn mynd i ddod mewn ar gyfer yr bencampwriaeth sydd o flaen hon mewn gwirionedd. Felly, be welon ni'n gynharach oedd pencampwriaeth y merch. Wedyn, oedd modd symud ymlaen i pencampwriaeth gwrwedd. Ond bosib fod na ddim ebol gwryw yn dod nôl i gysadlu, felly yr un oedd yn ennill y pencampwriaeth y merch sydd hefyd yn ennill pencampwriaeth gwrwaidd. Mae yna rhyw oedi, bosib bod nhw'n aros i weld a os na ebol am ddod lawr i gysadlu yn erbyn y merch, ond anebygol iawn yw hynny. Ac mae yn wledd yn ogystal â chystadleuaeth pan ych chi yn gweld y camau yma yn mynd o'r merch ac yna y bencampwriaeth ac yna y prif bencampwriaeth, sef y Cwpan Siŵr Tywysog Cymru. Ych chi'n gweld y gorau'r gorau, mae'n bleser i weld e. Efo stori fach yn dwi. Ydy mae. Stori fach trwy dydd. Ydy. Ond dyma beth yw'r chapter ola i'r cobiau Cymreig heddi. A ni'n gweld symudiad, ni'n gweld bobl yn dechrau dod tuag ato ni. Felly, dyma ni wedi cyrraedd pen llanw y cystadlu gyda'r cobiau heddi. Dyma ni y bencampwriaeth Cwpan Siŵr Tywysog Cymru. Following this step, we will of course be moving on to the George situation. There we are then, the Royal Welsh 2022 Welsh Mountain Champion goes to the 1097 Rose Valley Access, the property of PEJ.
Harry Ferguson down to present the champion with his rosette. So reserve and course, the ring here in the start line. Moving on to everyone's confidence team, the George Prince of Wales. And symud ymlaen at greidwyr bob un Gylch, is y copiau Cymreig, sef Cwpan Sioe, Sylwebaeth Cymru, a hefyd pen campwriaeth y copiau Cymreig yma ar Dydd Sylwebaeth y Sioe Fawr. Croeso ato ni lle ni mwynhau pinnacle a phen llanw y cystadlu yma gyda'r cobiau Cymreig. Y brif bencampwriaeth a pawb a'i llyged ar gwpan siôr tywysog Cymru. Dyma ni y gwrywod a'r benywod yn dod nôl i gystadlu benben yn erbyn ei gilydd. I'ch atgoffa chi, Breneglur Prince Rambo. Ie, yn y lle y march ifanc. Powys Fali Maxen wedyn yn y lle y march hun a'r pencampwr Gwrwedd. Wedyn ni pencampwr Benywedd, Gylch Loti. Ac wedyn yn gil bencampwr Benywedd, Riverbank Rose Queen. Felly, byddwn ni'n dweud mae rhwng y gaseg a'r march hun, Gylch Loti a Powys Fali Maxen yw hi. Os mai Powys Fali Maxen eitha hi, wel, fe fydd hi'n ddornod gwbl ardderchog yn bydd. I'r teulu Denning, wrth gwrs. Ond Gylch Loti sydd o flaen y beirniad ar hyn o bryd. Gylch Loti yn gaseg 13 oed. Gylch yn ddiddorol iawn, erioed wedi mynd ar brif bencampwriaeth yma. Nôl yn 1964, mi athon nhw ar bencampwriaeth Benywedd, Gylch Daisy. Yr un peth yn 1977 a'r un peth yn 2010. Erioed wedi mynd ar brif bencampwriaeth, Heledd. Felly bydde hynny yn fendigedig heddi iddyn nhw fel teulu. Bydde'n ddiwrnod arbennig iawn iddyn nhw ar ôl blynydde maith o fagu cobiau Cymreig. Y gaseg yma wedi bod yn gil bencampwr Benywedd nôl yn 2015. Sgwn ni a Lenny yw i blwyddyn hi. Sy'n stori a diweddglo hyfryd iawn. Riverbank Rose Queen, Martin Grist yw'r perchenog a'r brydiwr. Caseg 15 oed. Ac Ernest Gant yn dod i ddiwedd i daith fel beirniad. Nes i weid 16 oed yw i, mae'n drwyd fi, felly mae hi ar ddiwedd i thaith o gysadlu byddwn ni'n dweud. Mae'r tensiwn yn codi. Oes na ben llan o oedran, bydde ti'n gweud? Mae pob ceffyl yn unigryw yn diwedd, mae pob ceffyl yn wahanol. Anodd iawn i'w gweud bod na ddiwedd ar gyfnod dangos i geffyl. Mae rhaid ti selio fe ar y ceffyl yn unigol yn amlwg. Felly mae'n cymaru'r march hun, pencampwr Gwrwedd, Powys Fali Maxen yn ogystal ar y gaseg Gylch Loti, sef y bencampwr Benywedd, neu'r bencampwraig Benywedd. Mae yna benderfyniad wedi gwneud. Sgwn i dwi'n meddwl bod yna hanes yn cael ei greu heddi, Heledd. Gylch Loti? Gylch Loti. Na! Gerallt Lloyd. Ar ôl hir ymaros. Hir ymaros, blynydde maith o fagu cobiau Cymreig. Y gaseg yma nôl i Gylch Daisy oedd yn bencampwr Benywedd nôl yn 1964, cofio Heledd. Gylch Nelly arall yn gaseg arall yn y llinach.
Dwi'n meddwl bod Will bosib yn emosiynol. Ma be fi'n gallu gweld yn y cornel. Ddim yn gyfarwydd iawn ar foment yma, ond yn hyddiannol tu hwnt yn sicr. Dyn sydd wedi magu ers blynydde maith wedi bod emosiynol tu hwnt arbennig. Pan wyt ti'n gweld y degawdau o waith yn dy fe, ac yn olrhain y llinach yn ôl ddegawdau, mae'n meddwl cyment. A dyna ni. Ie, Gerall Lloyd yn mynd ar cwpan yn fam i Will Lloyd. Wendy, dwi'n siŵr, ddim yn mell chwaith, sef mam a gwraig i Will. Ond Will yn tu hwnt o hapus, yn amlwg. Yn eiliad i'w ffysori. Hanes wedi greu heddi, y cyntaf i Frydfa Geler hawlio'r cwpan siwr tywysog Cymru. Y gwad wedi bod yn amlwg yn ystod y 2 ddiwrnod diwetha, Heledd. Geler wedi dod i'r brig fel hifen. A'r hifen mwyaf yw Geler Loti yn amlwg, sef y gaseg a ddath o'r stabal Geler ei hunan. Wel, mae yna hanes yn perthyn i'r cwpan yma, Heledd. Cwpan a cafodd ei roi am y tro gyntaf 1918, ond Geler yn ymuno enwog hynny, Derwen Princess, Derwen Dameg, Cytur Tylynor, Nebo Daniel ac yn y blaen. Ond Lenny am y tro cyntaf erioed, mae Geler yn ymuno'r enw yn cael ei ysgrythu ar y cwpan yma am y tro cyntaf erioed. Ac yn gywaith deuluol rhwng y mab, Gerallt, a Will a Wendy Lloyd. Yn wir, ie. Felly Will yn y cylch dar ebol yn rhywle, a wedyn Gerallt ar gaseg, Geler Loti, caseg 13 oed. Fi wedon i'n gynharach, rhif anlwcus i rai, ond yn amlwg rhif 13 lwcus iawn i'r deulu Lloyd, i deulu Lloyd Geler eleni. Tipyn o pictiwr yn dwi y gaseg yma, wedi bod yma yn y gorffennol, wedi cael llwyddiant yn barod yn y gorffennol, ond yn hawlio'r cwpan eleni. Gaseg yn gytuno, gweld i ffennu mynd lan y lawr. Ydy? Ie, wedi ennill y bencampwriaeth benywedd. Ydy, a nawr. Mae'n cytuno fi, yndi? Ac yn nawr yn hawlio cwpan siwr tywysog Cymru. Yn ysgwyll llaw ar cil bencampwr hefyd. Y Riverbank Rose Queen. Martin Grist, y perchennog, caseg 16 oed. Felly'r diwrnod y benywod oedd ei heddi. Yn mynd ar bencampwriaeth a'r brif bencampwriaeth a'r hefyd yr is-bencampwriaeth yn adran y copia. A Rob, mae wedi bod yn dipyn o ddiwrnod, mae wedi bod yn wledd o brynhawn. Ydy. A ni'n heb yn siomi. Na, mi'n bles iawn i weld Brydfa Geler, fel mae Owen wedi gweud, yn cael tro ar y tlws. Pleser gweld Will Lloyd yn y cylch yn drafod yr ebol fyd. Real gwaith teulu yn dwi. Ie. Gwaith teulu. A mae yna rhywbeth braf iawn am weld teulu yn cydweithio a pharhau llinach. Ie. Ac yn cael ei gwobrwyo. Ie. A'r mab a digon o diddordeb yn glir, Owen, ydi we? Ydy, yn amlwg. Ie. Tipyn o ddiddordeb. Wel, dim byd yn wath fel teulu o magu a wneud yn dda a meddwl bod dim neb i gymeryd y drosto, ond mae hwnna'n beth anodd i feddwl. Ond falle welwn ni, a ni fel Geler arall yn y dyfodol. Digon bosib. A'r gwad Geler yn amlwg iawn yn ystod y gystadleuaeth a'r adran dy yn gyffredinol i ni. Ie, fel y hifen, o'n i licor. Ie, y Geler, y hifen yn codi i'r brig, ond y hifen mwyaf yn amlwg fel wnaethon ni sôn oedd Geler Loti yn dod o'r stabal hynny, sef Facwn yn Llangwirfon. Teulu Lloyd wedi bod yn curo ar y drws hynny
am y cwpan yma. Ysbrynedd y maith, cofio Heledd, a Rob, ond Lenny, 2022 yn cipio'r wobr, y brif wobr ar cwpan siwr am y tro cyntaf erioed. A sydd yn neud yr ennill yn felysach eto. Ydy mae hynny'n hollol wir. Cyfle i bawb i werthfawrogi enillydd y bencampwriaeth. Wel, fe gath hanes i greu heddi. Cwpan Siôn Tywysol Cymru yn cyrraedd brydfa geler am y tro cynta eriod. A Gerall Lloyd yn dangos ar ran i rieni. A dyma ni hanes wedi greu. Cwpan Siŵr Tywysol Cymru yn cyrraedd brydfa geler am y tro cynta eriod. Gerall Lloyd yn dangos ar ran i rieni Will a Wendy Lloyd. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Geler Loti. Felly mae'r gaseg yn gwneud cylchdaeth arall. Jack Boom yw'r gŵr yma. Geler Loti wedi ennill y bencampwriaeth benywedd, dod nôl i'r cylch i fynd yn erbyn y gyrywod, ac yna dod i'r brif, ac ennill y brif bencampwriaeth, a hawlio Cwpan Siŵr Tywysol Cymru yn ôl i frydfa geler. Gerall Lloyd yn cymryd yr holl beth yn ddigon hamddenol. Mae fi amlwg heddi. Odi, disgwyl digon cool yn diwe. A mi oedd Will yn sicr dan dimlad. Oedd e'n dagre, dim ware, ie. A dwi'n meddwl mae mab Gerall sydd yn arwain yr ebol erbyn hyn. Yn y llun. Meddwl. Beth yw... Tair cenhedlaeth. Ie wir, ie. Ann Lloyd, gwraig, Gerallt. Mae Gerallt Lloyd, bacwn, yn gynta. Llonwch ar enfawr i ti a'r teulu. Elli di ddisgrifio be mae y foment yma yn ei olygu i ti a dy dad a'r teulu? Wel, mae'r amser hir yn dod. Dros 70 mlynedd yn magu yn y geler cobs ers cychwyn. Mae'n deimlad ofnadw. Wyto'n hir, a mae'n popeth o'n i ddysgu bydde fe. Mae'r hael yn gwenu, ti wedi cael lot o gardiau coch, chi wedi cael lot o eiliadau arbennig yma, ond hon oedd yr un o ti eisiau. O ie, ers sawl blwyddyn. Mae'r gaseg mae wedi bod yn y sioe yma 5 neu 6 o weithiau. Cil o wobr unwaith, ail bwn agos iawn iddi, ond amser wedi dod. Yn 2 wedi dod i oed mewn ffordd ac yn magu swclyn bach werth i weld. Faint o job wedi bod i gael hon i edrych fel mae hi heddi ac i gael i'n barod ar gyfer y sioe fawr? Wel, gwaith mawr, ers misoedd, ie. A pwy o'r tîm sydd da ti yma? Yn had tu ôl i chi fan hyn. Will, mae rhaid i fi dynnu chi fe. Dwch mewn, Will. Dwch mewn fan hyn. Ie, faint o job wedi bod ar mab? Harry, llangorchiadau tithau. Ann, dyr y mewn am fach. Dwch mewn, mae hwn yn ddiwrnod hanesyddol i chi, Will. Dwi'n mynd i synco mewn to. I fo'n cystadlu fan hyn, o'n i'n gweud nawr, o'n i'n dangos ar y maes, mae'r sioe gyntaf yn y Llanelwedd amser o'n i'n sefydlu yma. Yn 1963, yn bach, oedd yn Harry amser ni. So mae heddi nawr yn bach yn anodd i gymerid, ond mae'n synco mewn ar y bach. Emosiynol, Will? Odi, a chi'n cofio am yr bobl sydd wedi rhoi y sail i chi'n dweud. I'r bridio a wedi stico trwy'r cyffiliau'r amser. Dim cystal as i nawr, ac wrth gwrs mae wedi blodeuo yn y blynydde sydd wedi paso ac yn 19 a mae'r sioe yma wrth gwrs yn rhoi platfform anferthol i'r cofiau a'r bridiau Cymraeg i gyd. Mae yna rhywbeth trawiadol iawn am y gaseg ma'n does?
Wel, fi'n meddwl am beth rhaid bod ffliwcen yw'r erau gorau, ond ni'n hapus iawn efo meibion gyda'n dachrau twli stoc nawr, so falle bydd e'n help i cadw'r gwad sy'n gen di mlaen, ynddo fe? I chi'n dîm a hanner, Ann, wyt ti'n asgwrn Cefen ma hefyd? Wel, trial helpu efo'r achos dwi. Support team dwi'n credu. Harry, fyddi di'n cofio'r foment yma am byth, boi? O, siwr, ei. Fe teimlad dwi? O, arbennig o'na. Ond ti'n gwybod bod rhywbeth special da chi cyn dod? Wel, fydda ni'n gobeithio am y gorau, a mae'n gorau wedi dod. Wel, llongyfarchiadau mor iawn i ti. Ie, Will, ie. Mae Wendy Wraig, a Myngi, Harry, a mam Gerallt, mam Gyfraith Han, a Wraig. Mae hi wedi bod yn allweddol iawn yn y busnes, yn cefnogi'n dechrau'n sir o'r tu ôl, ynddo fe. Yw i yma heddi? Mae yn y stand. Bydd hi'n agren rhywle, dwi'n siŵr. Gyda'i war Winnie yn y stand a Kate war Harry. Wel, fel un cardi balch, wi wrth y modd bod chi wedi dod i'r brig. Llongyfarchiadau enfawr i chi, a Gerallt un gair sydi, fi ysdi ware pil droed i Llanilar, a tywa be, mae'r cobs yn cadw ti mor ffit ag eriod. A dyn manw, pil droed bod lot o help yn hyn. Llongyfarchiadau enfawr i chi, boi. Tipyn o gamp, a chi wedi neud i o'r diwedd. Llongyfarchiadau. Thank you. Always been managed by checkers and farmers for working dogs. And during COVID, there was no sheep dog sales, but they started online auctions. And the current world record price paid for sheep dog on online sales is $29,600. People ask me what's the value of your dog. It's priceless because you get protection to your dog. It's teamwork. You want to sell that dog? What do we do? So we put the sheep back in the trailer yesterday, and then we will invite the children into the ring when we go try to clean the sheep out of the sugar. Now, I'm going to
Digon yn digwydd yma yn y Prif Gylch ar brynhawn ddydd Mercher. Y plant a'r bobl ifanc wedi cael gwahoddiad i ymuno gyda Meirion Owen a'r cwn defed. Ond stori fawr heddi wrth gwrs, gyda'r eisteddle ac o gwmpas y Prif Gylch dan i sang yw bod Geler Loti wedi cipio cwpan siŵr tywysog Cymru a'r cwpan a'r brif bencampwriaeth yn mynd i Brydfa Geler am y tro cynta ac yn ddiwrnod hanesyddol yn sicr iddyn nhw. Un ni'n eich gadael chi am heddi, ond fyddwn ni nôl gyda chi fel arfer am 8 o'r gloch y bore am ddarlledu byw yma o'r sioe fawr ac ar ddornod ola y cystadlu yn y Prif Gylch. Felly cofiwch ymuno gyda ni ar y we, ar Facebook, ar YouTube, a welwn i chi am 8 bore fori. Diolch i chi am eich cwmni, hwyl fawr. This is the way you